O lea ua ufitia i vai maru le ulima na aluanu mamao. Ua mapfo i tuinga olo le toa na langi taua. Awa o lele ua mawai sa uila. O te pafo i langi le mua ma le whaasangi le atua. E pei o na whianga iei le au whainga luenga te tofia le atua. Ma le mamado le atunu ma le whesanga inga le atua. Ile ne ia sopa ia. Wha maalo le tapuai. Maalo le ono sai. Wa wha maalo fo i le tauatai. Wha maalo le folau manuia Samoa. Ua te e itua a polima. Ma ua mapu atu i whanga lele i lao lao le lei. Le folau ngā le toa telo le mamalo le atunuu. E ui fo i ina. Whai ilangi le folau ngā nisi o le mamalo le atunuu. Ai meise au ona te tofia le atua. Ai whaafitai le atua o lo whaatatoi i tātou e toa tele. E whai alo na whina ngalo vi ia le atua. Le asa Samoa mua i ulai aso lua. Lua afe, lua tolu. Talofa lava. Le Maota Samoa vi ingo le atua maa unanga masani. Tu sa o atu peidue le sini au se talia. Ma lua male kofa mo, valu te si male o. Iwa fa te si male tolu. Le ata noa le tele sa Crichton male au unanga. O lo o tautua i nai so tatou tofio Samoa. Te mai moa mai ei talo meo tupu le atupu tautupu mai Samoa. Se saunoanga mai le afionga le taitai sili. Taitai le vaenga wha au whai e puipuia i a tau tangata Samoa. Sunga i atu la epa whatia lofa au e lua na ioti ai ono. Dr. sa ilele madia le ngaoi. Talainga i a molio o se umanu Andrew ma le tautua wha apisi nisi tau tāwale. Mo le manuhi o tangata lautele au se tālia wha apea fo i Samoa. Le fitalainga i a munitalo ma le wha alawiloa le kampani telefonia le didisa. I au aunanga mwha amanuianga mo le mamalo le atunuu. Si mea tunu ma si mea ota e mawai le ata mai le hero le prokalame. Fitalainga i le ali whaipulo le tu malo fa le ata numera tolu. Tō whale ala le pule rimoni ai afi. Tawalunga loa i telefon moni ma le wha maoni ma le ata noa le telesa. Aso soifua ma so whailunga ino le mamalo le atunuu i whai ungo ma sina taitas. A ovi ingo le atua soifua i pe ona langi ina le telo o whaipese. Mai Samoa New Zealand ma au se tāria. Whatalo whatuai au na tofia le atua i so se whatatapua. La wafionga pātele Marcus Hazelman. Pātele ma pātele le pa io i tu ai ngā sā umalava. Whatalo whatu i la wafionga le tamaitai sā. Sista akene se whaleono. Ai meise le mawalungo le ekalesia kātoriko. Whawhia ngai ngole Maota Samoa vi ingo le atua la usunga i Reverend Esau viena le anama le whaletua i au pulasi. Malo whaatai fo i le upu fola le ni aso. Ia ua, longo whaatutuila fo i le whaafonga anga le atunuu. Ia ai meise fo i o se tātou. Poro kalami le Maota Samoa vi ingo le atua. Ia i upu fola le ni aso. Ia mawha whaalea nganga. E pei o na fola ina e lau sunga le whaafea ngai ngā whaamanuia le atua. Le fionga i le sea o le ma le presidente o le ausa o sinoti sini au se tāria le kalesia me tisi. Sunga i tau simtanga luenga ma le mawalunga le kalesia me tisi. Manuia fo i usu ngā fono e pe o le whianga iai. Fionga i sea presidente o le ausa o ia meisele pa ia mawalunga le kalesia. Le sunga le toe ina le taitai o le kalesia me tisi Samoa so whaatasi. Reverend Sione tau leota ma le mawalunga le kalesia me tisi Samoa so whaatasi. Reverend Whaamomo Poleka ma le whaletua ia nā tia vai oa Poleka. Whaatalo whale whawhia ngai ngā le kalesia e whakasa ma whaletua mai se le mawalunga le kalesia. Susunga le toe ino le kalesia la mo sato e fuata ina Reverend Tele tausanga ma le whaletua ia mātau aina pino no tausanga. Ma lor so i fua manuia i au nam whaletua le kalesia AOG i le itu pālangi ma le itu Samoa. Mai se le mawalunga e kalesia. Whaatalo whātu i lau sunga. Pasta visita whelava i a mosa ma le whaletua i a vai tamatoali i. Whaatalo whafo i le toi ino le kalesia Samaria anga lelei. Pasta matai amika matai ama Victoria. Pasta tauloli ma Arieta. Pasta sanga le tila epa ma whai upu. Pasta whaatili matunino si a moa ma le whaletua. Pasta i a feta se kari ma Susana. Reverend Awatama Tofai ono ma Katanari. Whaatalo whafo i le kalesia so fitu le tu pālangi ma Samoa. Pasta soringa solofa ma le whaletua i a whaavae. Pasta ainu umuri anga avi isawa inaya masai pete o le kalesia Emanuelu. Kalesia o le aupa ia waso ngatai mo le maua iova.
kalesia so whaatasi kanana fau, wa uma e kalesia o ala atua i le tapua inga Samoa i le atua, malo lava le tautua i le nei a supa i o le lii. Whaatalo whare sau whainga tamama tina malolo, malo. Raven Tavita Roma ma le whaletua ia tailua Roma. Raven sa vailota ma le whaletua ia peri se loto. Pe vitao tua ma ua se aso whaumui longo tae au muli pola whale o manu sa vainaya. Tiuria moli, malo lava le soifua maua. Whaatalo whale au sina sino le atunu. Malo whaafitai le tapua inga mamadu. I umanui ai whaiva matiute o Samoa whaafitai fo i tatalo. Whaatalo whai o mawhatia pia inga se ngā solitino. Tau mia pia le whala efu ma le apurpur si o tō whanga. Ia whanau mana mu pia i le atua e fesosoani. Ita o tō ngati ngā pei o na whianga ia i le mamadua le atunuu. Tōnua Maota ngase, tōnua lawa ma Maota. Ia e mei se lava fo i le whaletua. I le fionga i awhai ei no pope. Whaatalo whai se tātou watunu upele o Samoa o lo iai a inga wō mai e masani. Lawa fionga le au mamaro so tātou malo. Fionga ia tui malea li whāno vale toa soala wile lua malo masiofo. Tā lofa le pa io a inga matama. Le uso ngā pule mtu mua i tu au ma la taua a inga li tai ma le va awhanoti. Le tapua inga ni motu mai sa i asua ma le vai whanua fofoma ai tūlangi sa o le masale au mua ma le lau niu na sai lua. Le la au nā motasi ma upu ia te oe le motu sa to o fale ula. O oe ma le tūla fono, whaata lofa i le anganga whaaloalo le fionga le tai sili. Tai i le vaenga whaupwhai e puipuia i a taua tangata Samoa. Lau sunga tui la epa Dr. sa ilele ma liele ngoi ma le whaletua. Ma le mamadua tupu mai e le vaenga whaupwhai le e puipuia i a taua tangata Samoa. Malo fo i mo le aso ananafi. Ia malo le sa ili malo. Malo fo i le au mafola. Whaftai fo i le HRPP supporters. Lango malo si le vaenga le tatou le tio nei. Le vaenga whaupwhai le tautua Samoa e la wafionga profesa. Dr. Afualo luanga laufa le tauroa manuvu tsa lele ma le whaletua e meise o tupu mai o le tautua Samoa. Fionga le uso ali. Lau susunga tula e pa whai ai ma le whaletua ia maunga mu. Se umanu matamua whaali a ma le tausi ia sinta manuia usu ngā fono. Pea fo ia lofi pa o le patu uma Viena. Vui Nikola wofo ma le whaletua ia moli. Na nai whaumui nā ma le whaletua. Le ana le tupu fia ma le whaletua ia moananu. Te tina matua ia telesia se kolasi tika to o tā lofa telesia. Ailini tipa ropeti Miti Edwards se umalo fereti funga. Asa vale whaalama au ma le no fualo. Lele matapula tio inu ese Paula Pangs. Pea fo ise elina aling na hir esa peta masling. Le tina matua le fionga ia tuala Maria Blakelo. Pepe si itia epa e se tata mala. Maluloto matangi. Te talenga ia ngafopula sa adua telemos. Ma Susana. Le manu ma le fionga ia fafangu le aramisa. Tupai tapua i le fau ma le tausi ia pepa talo fa pepa. Momoi malo tani elu tito ma lua timo. Pea fo ito alima pope ma le fionga ia fai ei noa pope. Fa tai tele fo i le tausi ia lua timo. Pole usa fo ia timo ia po le faletua fo ia lua timo. Faletua le susunga i le ia le ti a kono ia mo le te wina matango fie ia o tai mo teu. O matango fie i fo i ne ia sa. I le sila mai ma le mai mua mai le mamalo le atunu. Ia e ala ia tātou whungala au. Whamanuia te lele atua uso. Toi whaatutu mu meo whangao ngā ona o leanga lelei. Felisa seni o tautolo ma le whaletua. Pea fo ia fionga ia arona whaingafa ma le whaletua. Whaletangoa i Wharani Swan ma whiao taito. Ta mamatua ia pali i tele mo anguti a punaolo tango ma le whaletua. Whanaya upo le wawai i ma whaamalu. Papaoli i Paulo Ioane ma le tausi a Akenese. Pupu i whatu e lia tau ili ma Filipina. Lilo fotua manu ma Peipi Fretten, talofa Peipi. Le musu ngā uta Brown Martina. Mati malanga o ma Stevie Upati, Kin Solomona. Pea fo i fono i moana langa aia pele sau ma Vete Smith. Se Yulia li ilango Ross tu i le tufunga. Pea fo i le tau whaia whatia lofa povi, ma le whaletua ia se Yuli whale ula whatia lofa. Lolo matauama pa uli ului.
ma le faletua ia ngā fosefuru tau wetia ta fua sua ma roini, tai tele lava roini, tupa i o le vaililingi mau, mo nanu ma le tausi a marina, tangaloa ta se sa matai ma le faletua, falana i pupu faapoi panipasa ma le faletua, tau finga fui maono ma Diane, tau pea fo ia le sisunga ia peni ma le faletua ia neta motunuu, lusi pa utalo se walunga mama liu mai, tawa amitua na ifesili malisi, mulipola Mose ma Maria Ulai, Venikuva ma Anita Siliva, le wii ma le faletua ia peta salue, ma tautia sa ngala a Peru Seasom Celestina, tu au pepe Josefa Setema ma Koleti, Sione Haitang ma Eloisa Samoa, ta lofa Eloisa, ia e meisel maftanga tinatu mama komiti. Penga o ngi loku ngeki ngā, tio sa whaatonu ni umata, pia fwile uso ia mau salafa, ono sa itu whanatu, to a mātaio, heni au tanga vaya, eti maulalo, mau ki ngoa ele i loku eti. Praise silangi, whapea ngā fo i malea. Praise silangi a yang, whapea fo i kurite almatangi, Jacinta Vitalione, to e tusi mati, ia meisele fionga ia to e sulu ngā tau mati erive, ma whaaumu, me se fo ia le fitalenga ia namulau uru e sera li fauma. Tiu malu malaya, fina umoni, Petronia Salele, Perotiso Moevao, a matafafai a Vito Yosefo ma le faletua, whanaea tia Savalinga ma le faletua, moto sangele toi tu ma Anastasia, pea fo i fale ali o tu mua vili ma vili anau, tupuola anau ma Berenice, Vaya and Janet Langsui, pea fo ia le tuangane ia taufa iula me kingi, le au pepe tai lofa taufa iula Maria Akiau, ma tafeora Mota Hilton, laina le atatipi, sai pele kome ma ano fale, tui fasisina la uru na le vau tele wepi, ta lofa pitone, ia e meise fo ile falitua ia sita, manuali ia sofa, vai faiva sete fano, tau vau rivo, tau vau esekia, ta titimo kisiota, faiva ainga le ana, ia meise le fionga ia tui fasisina Birkin tau vau hido, talenga ia faatili ta mausu patolo matalena, fai ngā whamiske i ene liko ma ana vau saa. Talenga ia lofi posi a moa pe i lua ma Rosita, Rostu i le tufunga, uli tawai ma le a inga pe fo i ulungia vai luanga se upule, le tapua inga le ekalesia katoliko Samoa i Ruti Hill, talenga le fale fitu, li o vori tufunga ma le tausi ia nātia ma le nofoalo, liunga tale tau fale taulangi Robert Stewart tole a fua ma le tausi ia lo minga, talenga ia ono fia mana ia na uma ma le fionga ia sula Daisy, ma le nofoalo ma lo lava fai o le faiva ile nei fo iaso, ma lo le soifua manuia ma lo fo i tapua i la wafionga le sao, tau manu pepe sopo ta fia mali i tonga tuki, ma le faletua ia peka paka tonga tuki, tatou whaatalo whawhaptoa i le whetalainga ia le atinga ngai ono, sori ta mali i timani sa mau, le tausi ma le a ingali i iavi ia le atua, tai tele lava i lau whetalainga a sa mau, tilo atu lo e le tau whafuluina lava ia. Tanti tilo le mana ia mai o lau saanga i le asoa nafi, ia ma lo lava le wha mau popo, talainga sa mau, ia mai se fo le tausi ma le a ingali, ia mai se le tātou vaenga whaia le HRPP le asoa nafi, ia wha manuia le atua i mea umalava, le mafuta mai o mamadua le atunu i lungo apio fōlinga, ia me se lungo le tātou YouTube, ia me se lungo upenga te whailangi wha malo wha aftai, fia fo i vea nei ala leo mātou ata wha solo, ia le atua wha aftai tau tapua inga, ia le ale la wina tātou komeni te sila fia fo i umin nei ato, au le a wha mawina i lunga lau wha aftalo wha mai, ia le nganga wha aloalo i wha awhiloa i fo i le fionga i tapa au wha sina, fionga ine tuia ana ave au malanga, tama wha sausaua le tu malo, le na tu ina tu ia iao le tonu mai pea, wha ululungo le ainga malosi, whetalainga i le la uro le taulau niu, ia le presteno le ekalesia katoliko Samoa i Ruti Hill, le autostusio le pule anga wha katoliko Samoa i Parramatta, ma lo lava le soifua manuia tole a foa, ma lo fo i le fo lawi langi maa, ma lo on sa,
Ia, o le ngangan rabana e tasi, ne fo ia I tūlao le fiafi, le nei aso fo le aso whai e tapua inga, o le mamalu o le tunuu, whapenano la tu tapua I tonu Maota, ia whapea fo I o na asia fo I le te leo tūlanga, le nei aso whapitoa mo nei ainga, ngata umaloa fo ia saunina whale lotu. Ina mai fo lea mafuta ma whaile la tu tōnai, ia peo asoa nei e loe pālangi, e le se senga o tātou malatou, o Samoa, e o le aso sa, le anga le amio, le fo fata mala le bai aso, e o le aso sa. Ngelu umano, Io e. La le taua le tunanga o angeru, la ngā le whapenano fifiloi angeru uri magiru. E tatu o pina nganga le nei aso, ma ro fai vai sunga I whawhenga inga taulangi, ma ro lava e le whaingo fie ngā venga o le longo inga, o le pina le maru le tunu I upu mai le whionga pai e le atua, e mo tau lia whira whionga te mai tai Maota. Pai te minei wa I le upu whina le ua whiu taringa o tangata. E whiu nei whai au e la unga. Ua whiu ia taringa o tangata. Ai pei tai. E lava le au na le atua e mataala. E tu e atu ele mai la e tase e alu e mai la e afe. Pa pena le tato soi whanga nei. Aua lava. Tato tu, taunu unga lava mea tato te ngā lua e leo mai mau sau teimi. Na e si da fia le tua ro tau mawhai. Ia aua ni whapea ni le tilo mai whai au I lo tau tua pe le tilo atu fo ia le whina le sao la inga lo tau tua. Le e te tau tua le misteri o lilo. Po a I lo tau tua I le li e ala I me lava. E le pia me le whasau noi fo le whionga le professor Fuaro. Ni whapea ki aru ki ngā inga e iri le pū e tau te tangata o oile mama le ai o aso nei te tō tuli luma le whatawhai taulanga e ta talo I le tua e whapenana lofa le tua moa pele ola e te whamanuia hai siau whanau ia me se fui tātou mafuta e pēr te mi lawe o malipala au o le tua e lo whionga te mai tai Maota te mina te langona I upui e tau tala tua I le Maota sa movi inga le tua na umalea le ruti a polo aka mai ia koe pi lima whapea karo sia e kakalo mai ngisi mo taita. Ia rana mafofauna tau upuna. Langa I le to anga te talo. Mto lio tangata te talo. Ia me te whaia lesi. Toi whaia te whaia lesi toi. A whaia le te talo mo to tele tangata. Whapena whaia ole te misa ole wala au. Te haru mawhanga. Aisia le si oi kakalo sanga o mōria I mo le tua. Ia tu langa na ia. Le stau whawhewhe. Mano, ia. Tau whai wha malo I le lofo le tua. Whawhiloa I whaaloalo fōi I le whetalainga I a le vave. Ia whapea fōi le tausi I a Veronica Bismuth pe umalawa o le sa ngalo I lau whatalofa whamalulu atu. Ai ai fōi ni suafa wa le o tā ua atu. Ia iri whapea fōi o le a computer fōi ni mawhau ai nuu o le ai luo ia ai ke koe kilo kulo ale fata lofa mai Bismuth pe ia le misi le babe ia te ele kaanga misi ka meke mang fa ia so nga misi e fi ma fe au ka meke mang fa mo le ro fe mo tamai tai Maota o le nga e ma sai ka la fa I mo ia uilea ia o le Viiga le o le atua tatou felo ai foi fa solo tatou pokalame al tatou felo inga fia ma oli ia lea wa tātou iai a iulai ia o le taimi fo I nei sele ai fo I lātou o I sa whaingaruenga lei ia whai e fo I a lātou tupe fo I e toi wha fo I mai ia o I lawa mawain mea fo I lea tangata le whaingaruenga a mausau mea maska mea mai ia mai se Viiga o le atua tātou te whelosipi whaatasi ai ma le mamalu o le tātou au ainga.
Tolu minute ua te ai nei le tu lai fai sini au se talia. Viiga na o le atua saunia i le au faipese o la toi fuataina mai Samoa. Ia ia le atua ona o leo ana au auna ia e sanga faa. Mawalunga ai le atua e ala ia na Viiga. Ia a o nei taimi a o talia se wala au mai a le ata noa te sa tato pokalame masani ma le afionga le tai sili. Ia ai mua lava o na fia asi atu. Mo i lātou uma lava o e olo o mawhati a pēa i ngase o le tino. I te tono o Maota ngase, i te tono o lawa ma Maota. I ta matina o uso matuangane. Ia e meise fo i o nai whanau pele. O e olo o fea ngai pēa ma ti ngā mawhati a le tino. Whamanuia pēa le atua. Ia i le fea ngai ai ma ngase o le tino meise lava. Le fionga ia whai ai noa pope. Ia ele o tu la fo ina lava o i tarsanga le Maota Samoa o Viiga o le atua. Pese lea saunia le tato insinia mo o tau uma o e olo o mawhati a pēa ngase o le tino.
Se fulu minute ua te ai nei le tu lai fai sini au se talia le Viiga o le atua soifua na langina i le au fai pese e ka le sia me to tisi Samoa so fa tasi sini au se talia mo mori atua ia lo faanga mo i latou uma o e o lo mafatia pea i ngase o le tino tauia ina ia o mai le faolatanga i le nei aso ia te o tou uma e ala i Viiga o le atua taduai le ua mafuta mai ta iseli le alo le mali e toa le sunga ia tuila epa lupe soli ai fatia lofa awelua na yoti ai ono Dr. Sailele mali le ngoi ia a o le tai fo i le vaenga fa au fai e pui ai ata o tangata i le tatou wala ata i le nei tula le fiafi ma lo le soifua manuia ma lo le folawi langi ma lo le tautua tunu i lau fionga tai sili ia e mai se fo i le tautua e kalesia fa malo tfoile nei tu la fiafi lo to officer fa salonga Taida. ia me se foi fa ko mai le malu maulunga o le tatou tunu o mawhai o no o tuiai le tau whasalonga. Taida. Ale ato mua tuia upo i le mori atu o le mātou whawhitai. Taida. Mea ia o mastui o le tatou whawhalitui o whaipule whapewhoi le committee o le council o supporters o e lango po le politua e la sonlafi ma loto au foa e le o whaingofia nei asu ia ai mai se le o so maulunga o le tau soifuanga le ngata i Samoa nei ia whapea foi atunu uma la langi le teimi le nei o lo tau whai uma lava i le whale tonu mai le amatanga o le tolu tau sanga po lua tau sanga taruai. I le COVID ia ele i recover le tele. Toi whapopo atu ia i ma le vevesi o tulai mai le teimine nei le Varusia ma Ukraine. Wafia o mai lava le lalangi. Ia o le voi matu ke matau le tele ana i tamama tina o soso ni mai ia lo whalangolango fo i pensione New Zealand ma malo Australia ia ule una lava le manatu mai e tamu whainga fo ina ia tato maua pea se malo e pe on la nau ia o tato to a o whailangi le folonga o se tunu ia to file mu ai lo nai pe luma lo natina ia le ngate lea o le maulunga fo i o le soifuanga tapuai o le tatua tunu ia ma tau siapea tatua tu ma tatua wanga whanua o le matu whawhitaile na o le matu ina lava le au foai urufia o tau au ia ia whaia e le tua lo tau wanga le lei e leo ia e matu fo se manuia o le talo ia whatu tumo le tua mea u whangau ina ia on tau tua tunu ma manatu mai foi tau mwhainga lo tau mwhai ai ia le ne foi vaenga whau whai o le matou whawhitai lea e nei tu la fiafi ia salola o amata atuia ia e le tulanga whainga tā wo ia e le tātua tunu le nei vai taimi e le valawa lea o le malo ia ai mai se foi ia le tautua fo mai fa pe foi tau soifua ia la faiasi malo losi upu foi e le fontanga ale palmene ma lo favo pea le o pasia le paketi ai o le mta upu e le fatala noanga pe ina le na
tulai mai ai ia nilangona le mwhai ona alofia ia tulanga e le tam whai mai o fo mai la to foi pito la au fa pera te mai ta e tau si mai ia le ua fa fonga e le finangalo o le malo le ngata i le palemia ia fa pena fo e le minsta lo fa ia e ni tu nganga ngana e le tal fiangai Mali e lava. ele i tu lava ia o le vafenga iai o le mta au pupito taua ie o lo umia le pule ia mana tua i teimi uma e o lava i le tangata whainga luenga pito le tawaloa le ngā luenga o lo fatino e tai peo i lato o lo o salu la pisi o le onga taua ia i lato ia i le pule awalava ne iai se tulanga e ngalo ia i tato o e umia le pule e o lava i tangata pito maulalo ia le ngā luenga lo fatino ia tato manatua o lato fo i langona fa al tangata soitua le ngata i lea a lato fo i tamali i anga Mali e lava. ia manatua i teni o lea fo i se talo sanga lato te au maia e le lei ona tilo toa iai a waile tupufua ia winga whapea o le te talo mai o lato taui ona lei ele taltununga i leo tala whiangai o mene o tulanga o te tongi e iai ta iala e mulmulita iai malo e na ia tau whaalaunga ta sia te tongi relativity of scales o le tulanga na amtua afia i tele tato whainga malo mai ai le amtanga e le iai se whaatulangana le lei na whaatulanga mai ai Mali e lava. e se ale awala e whaatulanga ai te tongi o le whainga luenga al malo e se awala e whaatulanga ai te tongi o le palemene e se foi le awala e whaatulanga ai ia te tongi o whamasino o le whainga lana sa wai mai ai le tuto tasi o mai lava e le awhiva se lau valutasi le ana tula i mail te na o le pisa sia sa lato ngafa male whaatinonga ngā luenga lea sa le leila ma le a whaina le whainga lana ile amatanga whatato tuto tasi ai leo to tele ni tangata whainga luenga le lau tula i mai ua to tele e le ngata o tangata whainga luenga ai o to tele i tangata atu mai e tulanga ese ua leva on te tau on sui le whainga pe te iane sa muli pea i le whainga tuai i le teimina atula mai ta mata i lea o Dr. Alofi lea fo e whai mawhautua al malo le teimina nei sa tulai mai pe whawhitaulia e o lava i le teimi fo ina tupua i le te vatele al malo ala whainga luenga la whiw salau valtas ona wanga ina whaalua ia si tanga fo mai i le nā teimi a le whatali si tanga luenga e le ioa ia i le si tanga wa uma on whatulanga ona ua lave tele mta au puelenga whatia e le au whainga luenga ale pisa si sa ia i le nama i tau ina watula i mai le HRPP sa mato tau mwhai pēr e whafōle mta au pulu nei peta e lea ia se swinga e ofo i le pisa si i lalo o le tamaita i lava lea e lea ia se whainga e sui ai le tūlanga le whaatūlanganga le leo
o tongi o le malo. E na ua o tulai mai loa wa vea o mapale mbia. O usuia loa le ta upu le whainga lea. Ma whatulai mai loa le luafi ma le tolu. Ia le Salaries Tribunal. Tolua e la tona tofia. E tai whono ai ia le fionga ia multalo. O ia lea sa avea a tai whono o le komisi e pulea ngā ngal malo. E le tausanga ea whiu salau waltasi la tupu ai le teva. Ta vea foi ma mulmulare. O le whaia onga whapitoa i mea tau mathematics. O na mulmulane lea vea ma whaururunga o le universite o le Pasifika i saute. Mulmulane la ina ua foi mai. Ia le lana tofia e loe te fono. E le komiti e tototo. E au fiai ia afamasanga whamtala. O le Economist. E au fiai fo e ma le sa. Afa le sa. Po o matatau. O le tia. Lea sa vea ma whaipule. Mai i tanunga manono. O komiti la na tolu sa la to whafoia maia. Whatulanga loa ia te tongi. Ena ia whaalaunga te sia ai ia ia au whainga ruenga o maltato malo. Ma maua e la to sa ili linga. O Samoa le atu no piko maula lo kele kokongi pe a whatulanga. Isi atu motu o le Pasifika. Ua matua maula lo tele. Ai mai se ala fai pule. Wa al matu taimi. O le tau whatua tua e tau filau. Ia se a lewa matu pule al malo. Ia tua e tupua ma te te. Ia ma fai foian saunanga foi lele whatosina le atunu i opu talo fai le atunu. O le ACI. Ia te tongi fai pule. Ia ko ka mai ko pelau ka kauf. A o lea wanga ia i lalo. Ala le fai si i lau whengalu ngal malo. Si i whamasino. Si i lau whengalu ngal malo. Si i whamasino. O le mela ua tula i mai. O whapenga le mawalunga mai runga kongio. O whamasino ma au whengalu ale malo. Ai ko kolo mai ai na lo. Ia matou fai pule. E le taimina o alua tua i te tonu. O te alua tua i te tonu e lo o te tongi o le fituafe i le malo. Alua kukoi pa u i la lo i le faafe i le nama i taimi. O tong i le tausanga. O se mea makavale kele ngai mea. Mariela. Ko kongi kai masina. I le taimila no tula i mai ai lo le ministal tupe. O le mea muamuanga mo suia. O le kongi vo i lea kai rua vai asu. Ia fai pule. Ia mulmuliane a matalo na o a matalia mo me o su e nga whapitoa. I te tongi. Mo toi whatulanga atoa i te tongi. Ina ia tausi isi ia e ilunga. Ua mutua maula lo tele. O le tausanga la le lua afi male tolu. Lea na whaatua lo ia e lo le komiti lea. Ena ia tilo i whaatura ngana ia tau mwhai whaalaunga tasia. Tutongi lau whenga lua ngal malo. Lea la na whaatura ngai lo classification. Ma whaalaunga tasia e loa. Tau ona amata si tio tutongi e le fast fulu 2%. O se mea mawa e na tutonu le tunu unei. Ele i lava le tupe whatino ai an whatino i tutonu o tausanga i tolu. 20% na 20% na whai tausanga e ruafi maleono. Ina o saure la tō ripoti mo male study.
Fatulanga mai loa le lua fe male lima ai amata lua fe male ono. Fase fulu lua pesene. Ai fasu tasi pe fasu lua pesene si tanga. Ona fairola ole si tanga e tausanga mombua. E lua fulu pesene le na luma ma tesimo. Bal sul pasene tausanga lua lena so ai. Iai na fa fita uri tule mai. Alis fa fita uri. O makwa fa joina le private sector. Ia la fa business ma la fa ya tia itua. Wa maulunga nei tongi el malo. Awa maulalo e tongi o company malato o fai fatto anga o fai fa business la to ngaluenga te le al fai tionga na mai atia e tai ane o le mtau puna le sa la fopea il committee le fa tu langa tongi ia fa tam fai fa la motosia ia tong ele ngata tonu lava o le service i vaenga SS. Fa pena fo ila matua le private sector. O le mele fa tulanga lo to. Ele na ele malo ka mo va ai ele afianga o afo yo la fo business. Le la no sa we nei o makwa maka ngofie o le se to fe na. Ai beta e ai na fa fita un tule mai. A fia foi ma nei loa el tau sanga lua fi maleono e feo lolo ana i ma foi wei umai ua awala alo le vai wa mai lo nga lui lalo o le vai nga se fo mai whatever fo mai la o ia na te foi ali poti o le tulanga nga lue nga fo mai fato amata ona velola pisa sim fai ai ona si tanga falta usanga le fa ingoa mo meu increments o le tau sanga si o le tau sanga si o le tau sanga si e ia la increments fa pena mo service Atua e le ni me fa pena mo fai pule o le ala no sa wai le ia se me a fo fale ton vanganala lai fo mai le foi la to lipoti e foi na la to sitanga falta usanga fa fitaula la na fo e na wa to ia le tautua al falma ese ale pulenga lo tele ese fo mai mo tautonga lea sa falupe o le pulenga ai ese ma le health services le la sa pule ai lo le lile o le oka lea wa minsta nei e telefo ina yo na ye fale tonu le te mile la o ele ma o le la ele te mile so o mal tumata ile le mulmuli atu le na tango fia i loa le to ftuna inga yo o tongi fo mai ona yayana i tulanga te tauai mai sal ba ai le atu toa ile i mene fo mai faingo fia tele no ese fo mai ona o maulunga o onga mo mia tele New Zealand ma Australia fa pe fo e ma tutuela o se fafitai fapitoa ave ia elato tingalava ona le fatusolia le maulalo lato tongi la fatusa i America Samoa ma New Zealand ai sa no popea to tuol tato ele ai ala se mea na fale tonu ilo aku o le
o le afo i o fast. Ta kwal fast lai le me uma. Ai me se fo. Sa iai le committee vaia ia conditions o ngā luenga al falma. Sa te whanai se taso tamali i taua. Soa whai atu pola koki mai le whianga whia mere i lotu whanga. O se tasi leo tamali i to mai. Sa langolango uma e whaatura ngana o tutongi nei. Ena ia tāla whiangai ma le tūlanga o le maualunga o le tāua o le tautua fo mai. Ia, ai maise o le tāwhio whinga lava fo mai. Ia, awane i tuala tonga luenga emigrate thafu. O le lai otu le vanga lea, o lai le lei a mea uka. Maria la. O le mea maka ukia, e o ke lei loa pena tupu se si o tunu. O le kipi leo le basic salary. Lona winga e manatua fo. E ese alo tutongi au tu. Ese le tutongi o mea o call allowance. Maria la. E le ua ongi a fo ongi overcame. That's a 30 word. E le ka ua ongi overcame. Ai ka ua o call allowance. Lona winga. A fai. Ua manamal fo mai. A o ia le ua stand by fa vlavi fa fo se. O le ala o mea lai fai, o lai fai ko mea ai. Lai fai ko roku. Ai ka ngua ko ko le mai lea ua mo mia vave. Tu ua ia mea o mai o solo ka vale alu il falmai. Maria la. Ua kola il falmai. Fa kopi. Mela nai ngō le kola allowance. Lea lai ai alau ni fa pikonga. O mo meo o fa ngō kola allowance. Lea ka ua vanga. E lea o overcame. E se le ka unga o le term. O ke le ki o fo ila il komisi fo le e kalavou. Kalavou uma. E li lama le la fo ele poko masangi. Ele pulenga, e me kau pulenga. O ke o ilo fo le ia la vai. E le masesio la kou. Sanga lue kongo el malo. E fai on kilkuro ila velave ia. E o fo ila ele minska. Ai me se le fionga e a fiame. E le minska lea. O langa mka fai yoi fakasi ma le li pule. O le pui o le au fengala. Ala le mere ko. Ange koe ngā upu. Kou le whiaka kua. Ala o mai kaka mai fafo. O upu maku ya kere. Maria la. Wa upu maku ya so ngā lafo. Ai mai se mo koe whapopo ki ai malpalmia. Pe ua oso I uru le pawa. Maria la. O le mea kou whai. O le whakalangoa malakouia. Kalangoa e mala mai. E le la kou fo piko la au. Nei le kai mile le vevesi o COVID. O la kouia sa kui ruma. Maria la. E o i le skamalea o Thompson. E e lunga I maia. Mai kawhi vai kai a e lunga I maia. Ua le mwhainga o so kulanga masang. I le pepisi kele o COVID. Anga pa mai anga. Fa ape fai. Yok. A ongi upu ia fa pe ave. I kako. I ka mali o le atunu o lo tau tuele. Ongi upu ia fai. Mo ene le. Nga ka whango ngoia. I le mo meo upu so nga lafo. Ai le kilo I le taua o le tautua o lo fai e nei ta mali o le tātou o tunu. I lunga o le lato tautonga ua umanu fai. Ok, whaafitai ono le lava le onsa. Mo ene le. Almena tau il palemia ma le minsta. O ngā iai le ono sa. Ma kilo I mafuanga o tausanga ia na mai. O le lafo so nga lafo upu whambayongo se la wafe. Le ale menga le o mai e wha maunginga.
o ke le ka kongui e ko nga la fonga ia fai ka palme ele mo mo so nga ka upu fa penge au mai fa manginga o ke le ka kongui me fa pe ala avange ai o lale e o isi fo ma ere kai kai o ilunga e kulanga ia o ka so ka si ai ia ainga ma avaka vale a minska ala va pe fe on kalangoa i fo ma a o lea o makwa maulunga mawa ai ko kongi o lea la ka si lunga la ko avaka vale a o kelo avaka vale ia mai silanga lue kong office fa ngau a minska o lea ia la ko ngalwe su e inga luenga il fa fa nga luenga la ku fanga aku ia ko kong kele le foi sa fa sa la wakule ska ele mol meo avo a wole o e ka wa on fua al pa wale meo ole mai su e nga luenga e vengo fien ku wa i lunga ele ming skamal venga malo e ngel ko kong ngai lor mai maul kai me ke kau wa ai fa lo ia po fa fo mai ai ke sau le o man ka ko fa unga ele ko avangola ko fa fa ngalwa ole tulanga la tau tele il misale fa ke o fa ya si ke ba me kele ole malo ai le se sa in ilile ia le tal sanga ma fuanga benge awa ala nga si il ka si ile ia tu tongi ile tangi mai o tangata walu lungal ka so fa la la nga wa lunga ia fai mai loilo ia tu tong a fai o ko kongile il kausanga le ngai a sau ua kom so fulu pasenge me wo ia ile sikanga al kau so fo o lo wo me ia ila lo me feng fa kau mai i lo to wo pa u lo ko la nga la ka si ko kong kau fa fitau i mal malosi o le mele wo so i lunga i al kau lo o le mafonga mo ne a se memo ma wa le ngo fo le malo ma kipi mo meo o tu tongi au tu o le nga lue ai le foma ele fainala benga fa pe ekipi fo i makokongi o palemia la o le malo kipi makokongi o minska fong fkalai ma fai pule uma fa pe fo i ma fam musik a ole pesi o foma a ka si lunga kokongi o la ko uma nge ala mo no increments o se mem kwa makuya kele ngamia ole ke ele nga savali ke ele fenga lo ele fei va se la val sutas ole avo sa ya ile avan lo e fatala no ole ungal kapeneto te milen la ila lo te inga tupu ole Samoa e se mai lo ma ko kolo mai e fi ailo se mai lo ma ko kolo mai magama ka ko fa ko ia le e ele kai mi e fi ko lo fi ai lalo ma se mai la ko kurivae mo la ko magava ele am ka ko lo le menga oia wa fi wal malo e fa kali ele ya ai wa nga ave fa msinonga fa ye male unga fa msinonga ia fa fo umakanga nge la ko ngalo ma sele unga malo u fai ia ole tulanga na o mna tutau o bo ye sa upu tau ile malo ona ko kalangol ka upula mo ine de malo ni sa no fa tupu na o fiona te sili o fa fong foi tupu mai e le tunu a mese lo fa no tofi tamam tina matua po kalama moto Samoa Viiga le tua ai de matua mato sili lo fiona te sili ia le upa ui lunga pe fainangi il fa funga tu tamam tina matua i lo sa nuanga de ai oe masui le vai fa fai le tapipi
e tamboli moli mai se nganga whaftai, ia le nganga moli ma le whamaoni lau whionga te siri. Ia whi ele leo to le fua, le nganga mawalunga, e whai loa tu lau whionga te siri, ma malu le mang whai lei tā pipi, o nei ta mama tina mātua, o ngau lava, ia manuia tātua tunu, e ala se vaenga whai, lātou te manuia ele tunu, le ala lea, e le lava se mea lofa, se mea lava e tauna whailo tuai, ia le nganga fia me le nganga whaftai, ona o lea te tūlai mai, a wale manuia o Samoa, au lea e le umawhai aso le li, ia mua pea manoe, o lea lava se mea, ia le upa e whai le toa whioanga, e le fia no whanofa voi misa mai ono, whapenāna manato ta mā, ma tina mātua whalongolongo atu loa, tupa mai se mea mana o mia o wafoi tūlanga sa i lingo o lo ia, ia wale whitau wingo o mtapu nei, ia, e lai titia se mea lofa na fua ia wafoi whamua mo lei tapipi e le aso nafi, ia e whase e mai le tala Napoleone, wa le aingi fika leanga ngau kai leanga, ia mele nei, mato whalongolongo tuo e lewa saunoa, te le alfa le tonu whaftai tele lafa, ia na nganga ia, e se me lana tupu nei me, o le lava tā pena, o le ai o se experience, wa a le lava tā pena na winga le ima whawhawina lato te tutu la i mai tau awe tato mahalo. Nea se sila lo whianga le tūlanga. Malo. I. E le tūlanga lava ia, le alava se pewa na o tala no atua nafi, le alava se tau mwhainga o mwhai on whai. Ia mātou te momoli le Viiga man whaftai le Atua. Taidaf. On mele le wai whatupu manatu ai. Ia ma fua ia tupea le malosi. Ma le sosia. Taidaf. Le te mau ainga. Ia te auto uma na lafo wā ia tau mwhainga fo ia le tātou wāinga whauwhai. Taidaf. O le mtaupula le toi ngai mai. I. Se i toi mai a le fsili mo le whafonfonga le tunu na ia malmala utalia. O le fesili, taru ai o na amata mai a le amatango neve singa. Ia sa mai lava i lunga o tōwhinga o le whamsinonga, e le sori whaavai sori tula whono, pe le whoringa mai o leo tula e mai le vanga whawhai o le whaas. Pe e le i tāpena ina, pe lato te maf, e le o lava se lato sila fia. A wartau awe ina le atunu, i le alawa tupu mai mea nei, e pe la fesi leo whianga te siri. Nea so sila, ala fwoi so whautuanga, wa lawa mai li sio vaenga o lo saunoanga, toi whawhoi tua toi tala noa. Ala sisi mea e, wan mele nei. O le e whengata le tulanga lea, msalo o le tali manino e le fsili lea. Mo se whate ta inga. O le mele sa tuli loa e le mātou sui te tai ma le mātou vaenga whauwhai. Ia se tasi fo i o mataupu. I le tulanga lea o le selentele lea ua whaanganga e whai ai su e ngā whapitoa. Maadira. I lalo la o le whaavai. O lea au mai ai. Mo so o le ofisa lava o le so tusi el malo e whai a mea nā. Maadira. I lalo la whaavai ma tula whono uma tau so tusi al malo. O le pule i le filifilinga o le tangata e mo mia. O loo i le so tusi. Maadira. Le lana au mai le fisili. Po ta pala se yo nga. Ale so tusi nei mea. Tua le minister o tupe pa pe foi ma
ma le pale mia. I. Ma faali la tau fie e le fai ala na mea. I. E ui o lea e tonu le whawai. Ai mutua ai maise ala le pale mia. E pule ale malo mana ia a ngai o ingai whai. I. O tali atoale na. Ona ua malosi le wha mawalunga lea ua iai. I. Po tai mai o le wha mai e a fo e whaile mele ua le koe kea i se wha mai. O le malo. Wa mangingo ale tulanga lea ole so tusi sili al malo. E le se fe au al malo e pule ai. I. Ole so tusi sili e lalo o le pule al palmene. I. Ena ia li poti sa oatu il palmene. E le li poti il palmea. Ena ia sila fia e fai pule al Maota. Ai maise ia fai pule o le tuangai. E le o iai se a fio le malo. E te pena ino lana li poti. E vatuaini mea se o ina le toe fatu tua ina iroa se li poti. Asi su tu seli. O matapuna tau whawai. O iai nga fo ina e tu tonu whawai o malo o tapura. Alela ua whawhongwhonga mai. O saunanga fi me pule an mala to malo ia me fai. Pe kula fongo pele kula fongo solia. Moinele. Ia mala wala na mai e tonu fo il malo o le solia il whawai. Moinele. Ia ale turanga lana o le mafuanga a koanga. Le tula mene. Ma dia napa. E makuale a mga ia se kula fongo. Ala la foi la na, ala ta wai le fai matu a ver el fama sinonga. A po le ato to le tali el fama sinonga a tato. A le nganga ia I wai lo mai palangi fai le unga. Ma dia napa. Mai lo palangi fai le unga. Ona matu tel tonu le ona wa sa o le ia le fai unga. Alea e mau te vepe e tatu whamsino. E te taua ona matou alo ia alo mea. Tu sai tu la fol. Maniera. Yo le tali lana. Whaftai. O le renga malolo o mai nei. E whai ale mea loto lato iai. E fo e whangali I kusate. Pe a kereri po ke kau mai iai. Wa e a whainga le soifua kakakai. E la reanua e le pone. I. Yo tali atu lina. Ma lo, whaftai sa no whatupu lau whionga te sidi, leo whafonga atu. Wala ngā fo ise whesidi whapea ono le mai tau le atunu. Ia lela whaso solo tolu tau sanga ele mai aseli poti e tu sa whimatulanga na ami mai Yesu tu si mai whafu mo se tulanga whapea na. Ia ai le te tau whintato o whapea sila le atunu. Ia le lopo fela sulu ile tunu vanga alto vanga whailo whionga te sidi. Le ala whina e whamarurua tuai pa o papa se whisidi. Ia ale tu langa le na iai. Ele ia le sisi au wala pa lava le mea tato whatalitari. Whapeta ita ia aia i ese pao le ao le tato malo e sosoani mai iai. Ia ele si au wala. Ia. O le whakatkari a se ia o le whenga paloka. I. Ma dia napa. Ale au wala piko sili na ngā o ngā maukingoa. Au se sila au wala. Ia na o le au wala whale atua. I. E le mwhai on kako I loa. Ona o le atua o lo iai le to mai e le o iai o kako marla. Lango minga na whionga te sili e I un kako mbako whaalonga ku foi. Waru ke vo vanu fa ke ka ko so ku sili. Isi ma ko mai ka wa ko fa ma fa pa fa per tu langa na le tati va va ia tu iai. O lewa kilo ku le kali lewa mai. I. Me venga le ngo fa ia kwai. O le whenga tala na le woso yuru. I. O le pale mia malako uma. Le pawa.
me fai au ngala ko fai me ku sa pe soli ku la fong e lo ka o fia foi me malu le ku e mori ai le ai ma ke le fa le la nga e ka un ka ke e tonga ta tele ia me fa pene e me sio fe fe ka ka pe ale sao se ngai e me se foi wa kelia inga le ko se la pesenge o kal ko wingo al fam snong al totel e me ye tupune malo paftai ia o le matou pasili fahai ula i le matau pule le falmai ia o le ana e sau noa foi le fionga lea ia malasi po le fionga lea o mista o falemai ia o leo matou vavaai atua ua mamafa na saunoaga le faaloalo i tausimai e meise foi iā le faafogaʻaga le atunuu ia ana vaapela lai te tuulaʻi mai le tofi lalo mea tauna faituaiga miska faapege faamalōlō pe faagasegase ole le palemia le kaki ia e manatua fo me uma o me pi o kongo ka peleta la le palemia le kaki ai a fai le palemia se kaki ia nga andato fa pelole e fa peia onga le faia alonga winga e so kula fongo ma wa io fo el palemia e so nga kula fongo ia o lo faia pe malo ia no ngominga na tato fataltali le soloki ole o le mamalo le tunu pe fa pe tupus me fa pe na wa le le mautino o ma me ia le wata mai le wa e sa no mai foi e le mautino por ale sao ia e le faina la mato se ese matulanga le lo fio te sil se te no ale mana tuale sa no angal fongo fitalai na fai tono le Maota fa pe le capeneta fa tu ma se lafo e ave fa forde le suita ita ia to van fa fai la e tu langa le name e fai ma capa mai la pe matili fa longa kupus me fa penga ai ma go o me ia ave le mata o me kupu kongo le palme la il fon kalai le wala fo al fa me la ve e fai il fon kalai le wala e ka un fai allora winga ele ese kuko kasi olo ia ile fon kalai ala e fo yo le me fe kwai le malo fai ale tulanga ko wanga mele kupunge asisila fo le ko e olo ese maka o pola fiel malo ka filo el fon kalai ale tulala na e ta wai ta to fatala no ga ye fa en ia ma fai ona matu fa ma mai ngai kuia en ia sila fia ia le tunu le fenga tale fenga mato ai mafua mai sa mafua mai ye nga paloka ya wakali kongo fia mo no pelo sa fai ale matu nga luenga foi la na le fai ne o tom fai ina ia matu taliatu ina ia so loyai el tal tonu ina pea o ge mau pelo sa fai ya la wo mo ka kas ole asovalele ne foi na fata otto ele li potia le committee ole le molta la no ina tonu ole al palmene le lola peta la no al vai fo ole o fata otto tonu al palme molta la noi li poti le ale a foi al committee foi le al malole sa to tilo ai e meia sa mana o malo e fai e ta pela o le paloka mai o ka mai fafo faltua nga al komisi o per mele na ia mai la vale amtanga
o e lava e mana o e palota o mai Samoa nei e palotai. Le ali le melena fata o tu mai tai mi mtafa. E ma matu fa wa wina. O le e ai ma isi mea matautia ia au mai. E tai pe o le tu fatasi o le afo o le i tu malo le nganga i fo maunga numero 3 ma le tu malo nganga i fo maunga numero 2 e me malie ia wa mai ele afo ele lato komisi ai se yo utalo la ngai o le e va tu fatto topere la va stai mi tilo e pot le petala non le wale o fala o tele mai e le tempo il tono il palmena e a se tele fifiel na mo auto o le fa tuama o le atasi le tu malo le pamalo te fanga e ma che pi ai ma fia me ya o me malia na e nei mo fuanga ale fast ya si tu malo fole lo sale ulo fe mo esela ele ase swinga la ku mo sale ulo malo ma le vai nga fole in el tel tati ia se yo se stai mi atauna fa ma alo fa ma kasia e to yo se leo le solulu e o ke wa o lava foi lo foi ka hui no me malia a me malia no ngovinga le fa tari le tu wa me se lava ia sa le aulo la tu no fo ya le wa e wa pa lo ka matangata fa pe a le wa ya sa no malo fion tete si si maliu le la o ko se ai ai pe ai nisi fesili taua e mai te tari atua ia o nga fa mai a voi le wa o il proclamere solulu e a voi le se me fa va via mo ele le ai fa ka proclamere solulu ka vai nisi mea fa o ia nisi tau ina ia o mai lola e a tali pupu atu iai e fa mai e tato po a te langona mo kwa kele nga mea e a voi to te kalier ngai kula fiaf ma ro ade batuan mato fasili ya moni lo fenga te sili ya batu vene lao e mo moni tu foi se e lua mato famatalanga o fa fonga foi ta mamati na mato I wata pena foi nei to ina mo mato nei pokalame ya sina me alu fa ta va alava langa le ai mato I loai de kadi me fam sinonga ya o lu maleala ya le wa vato ila o lima afeta la Samoa e tu na fa ta wa sina o put lole I le maliu le la alu e finale te awai e si la to manatu ya le wa te atu la to so sania wa foi tu nanga fam sinonga le HPP ya le fa papa ue se la tau sili ma fetala pe e to me alo fai lo fionga te sili ia ono lo tali mana o le ma lo si lava tapo inga mo ia tala na ta mama tinai finale tu atu ia e tu atu lo matua so soani o te le foi lo se le ni waru lo wipu ia ao le so soani na ia so soani fa ta wesina pulu lo le lo wa fionga te sili ia na ia atanoa le mato li ma fetala ia ta pena ta mama tinai ale polo kalame mo la wo fionga le tete sit ese man mato me alo fa wa ave to banga fa fai ya al tala tu na al mat fsiri mun buli ya man wi lava do al fai vat foi na fa mo mo ele te yai le mo fa ya so le li na mato pata tali foi mo la so du e va to te le mato fsiri va e umitalio o fsiri le tu e vato ai fa pena mato te tali tonu wala vale ave lo te mi mo si ai na le ona fa la venai fiaf e pa o maineo sa noanga fa manua mo le mado le atunu tato tama vai le mano fianga te sit ia e va malo le la
Makalango mo ko inga le ipo feo ye le mea. Va malo te le atu o le tau o le tatu tala no pea. E mawhai ai o na tō maua pea ia mea fau o lo tala mai le tatu malo. Ia, e pea on sila fia. E ala le mātou tala no i vaenga ia. E whalau tele i tangata le afianga au whai unga whai al tatu malo. Mātou ia ua lewa tono le parliament. Ma kirkilo kula wa maka mai se matau. Ia, ngā maka mai a mako kei lore ti end le taun unga. O ngei mea uma. O le aso ngei fo. Sa avea la ufasa la longa i le ngana Peritania. A whātatau i le tala wha malosi. O le airport le ai. Ale i whangali. A ua au te whamanatu ai. Le tala noanga le pulisili o le Samoa Airways. O le pule na tofi la tō. Tala no mai le pule. O le mkua maoa e o le kaunga kā. O le mele la iai ia le valele. Nala foi le tau ena si. Pasasi. Onga o le upai ngā luenga lai whaleolo. Sa mawhai o ngā ngā luenga umba. O ngā winga la koe hai a koa la uwhi ngā luenga fau mo whangali. E a foi o ngā o valeleange i sa kaungai o a leo whamalosi e lele i. E leo ave sea le la kou natu manatu. E ke lea la pai ngol valele. A mai se le kasui o pau. Foi lele papa. E le mele o le lele mai o le va. Ai mai se aso le angai kau. E le lene le va ai le amakanga. Ai o so o fa o ngā mangapa. O ngā fa kere le va vesau. Lalo pe unga i fo le makangi. Ia i fo lola vila vea i runga po mori ma waia ma uru. Ai le kai lava ona fa taua e fia me. Langa kasi la fia. Li poki a insingia wa kaunkapungi le malai valele. Dangerous kele mo soifua tangata. Wa faya le malos. Wa malos kele le fa mawalunga. Male pawa wa oso yulu. Ole meralea. Ole matoa tu lalo iai. Ole le wa fa malos tangata. E o le mea e ono tupu ai whaalave e lo lato soifua. O le mato whaalpuanga lai le so. Kaung whakulanga mai ai le sunga fua e o le asa. Ia ni valele lele mai pei whale olo. Mo lato whatau lo lato wola. Ma lato samu e mu e o pia la koe lele mai o. Ai o pia ia wo le malo. Wa mafu ai o ngā kakala le ngei koe kakala le ngei ka mai malai valele e la maki ai le ola tangata le foi lau koe whamaongia mai i o le mea mga o malo e whai e le kea i le saunga le mua tangata pe ua maua lo le pawa ua le koe kea ses Mariela o le tūlanga le ala o te whaalau te lea mai i le pepa i le so e le ngangana Peritania ina i whaitawai palangi o lea i Samoa. E le makau ki o le whaungasi o le pao lea i whaungangi. Mai o le tere nisi tātou mta upu. Tātou tala noi le solulu o le mea tāua o lea ua saule li poti ale komisi ale malo. Ka ofi uma tangata ia sa manatu o le palo kamaila ko o le fautu ina awa. Kong kama kiri whale kong wifi unga ala tunu e whai. Ia male tūlanga lua. O le ai ia ai maisea i ku malo fia me ma
ma la auli o le la ia le me kupu ai o le a fa popo ku mai si e kwa oi nga ia a veai ku malo ngalua le la kasi a lo ia ko e male si option ia ko fa ki kia le fa o fa pule mai le lima sfuru mo kupu e le fa sfuru ma le lima e o kala nga mea kako se ia o vai so fo la auto tala no tuai e mata upu mal tonu unga wa ia le tu la fiaf ya moliatu fa malo fo e mole le me nga lofa mai ai mato on tanga wa kuri el palme o le mana o le fonf de lai mal vai ngale la au ane mato tu tala ini me se ala to ana o le lua mato pe o mena la e avo e mana o nga le lua mako o le ala vale se au el fal velave e pe o fe mai isi o lo le fas tu pesi malo e alu la to ro e ku sa pe soli fai pe la to ele fa penale le nganga le mai tonu tu sta ia la lola e tu spa ia o lo ta mai ai o le na te lo le me tonu fai ai le fai o le anga sala la lumbo o le CCS boy de ai manuel ne fiafi fa te tele mole anga le mai e tamu fainga fo e matou nei o lo tau ina le tau o mafau boy de toi fu mai man so foi ela fiona te si wa banu minute wa te ai nei le tu lai lima sini au se talia ia o le tatou pokalame na mo ne yaso ma le fionga tai sili mo li fa malo mal fa tai fo i mafuta mai le mamalo so tatou watunu ia na o tou fa fonga atu i le la au le wa amata na fau e aman wo fa fau le tau fa tu ele i vevesi ia tu malo e tasi asi tu malo le na vesi na le tu malo mai sa vai le fa pe wa le se la to no foi to no parliament ia le o fa ia se fa nga ia le o te i o tu fa tasi ia ande te le tu malo sino lo fa ia le tu malo le pina le e sa vai le tu malo na salaula o te lo fa lai ai o me tonu ana na o nei tangata e mana o fina le la tonu fo ya le o sa ne le talia le commission mato ya o le singu fo ka lo fai o le singu fo ala to mena sa tau fai ba ai le me le na ma fo na pa lo to tangata ya la to ya la o le singu fo ya me la dia ya o sa la wala mo singu fo porque ninguém lá ela fa cari de paga palo wa de malo no le tu malo ela fa cari ngeli si a mai mo in baku fo fa mo le mo e vai ko se fingi la o di ko fa pe mai fo ya o le ko fa fo ya ku fo no nga vinga o le papel fa ko ngoli nga e mele kasi fa dua balava ya fa ko fa fa mo le an mela dia ya sadaula o sa o me tonu ana le watu pu nei ta to fa nga malo wa mau alo ula fut mau alo malo ngalo le tua ngalo le anga le leima le anga lofa sa to fai ai e pale mai e to fa fo tonu fo ya lo mai ka kipi lalo ia on mera dia e pe fo dinga mai e kwale mam lamo tangata matua le malam lamo tangata la vanga ia ya min skale o fa mai ya o te lo lava min skale ka ka wang fa ma vai wa de fa ma vai ya e la me fina le ma to io fo mai me lo fio te mai tai mot e u la vale si me ai lua ka mai e que o vale ya o fai fe au ma fo mai ya no vinga
koe la kulisi ke me vai fo mai musu fo mai ai me sala pa fa pe de koe ku mar kofi de koe ku mar kofi a ka ko vai fo mai no ngovinga e mo le ka o di koe kusi fo mai se fo la de koe ku mai no kofi a va ku lo ele fale mai e ngai ku ia ile ku fa malo la mera dia awa tato te fa maulunga le saunanga le fionga le taitaisiri e a ngamo mo tato awa le oso le ulu ia le mimika ia le lau tato vai ngai o le solinga fa vai ang bele fai mo soli tu la fono telefo na o fa longo fo i le tala mali e fo na au mai le si fo ia wo fai mai i tala no ma le si fo i la to fai pule fa pero le ia o fai ngir kau nga o pu kongole ole fa fal tui le fai fontan ia fa pe mai le o palemia ia la uli o ia la uli di palemia angalia ia o ke le palemia ai que si la fia so le foa popo foa le la tu lai mai popo foa te mi fo ina tali pe fa malama ma curioso eko na mai ai fo i tala le ka wai mi sanga le na mai ai fo e nai tangata fo i lo mama le tunu na fenga luenga i toto ia ale fo ila to sa o me ria ka kala fenga la mus oi le wai mus oi ia ai te fo ila le fo ila to ai mai tala le mo me ia la anga le ia o ke le palemia ia fe me fo le palemia ia anga le ia ko e ko ke le malo que lo lavo o le mela o mana ia foi la le kalmuso oile ia mana mela tu le fa fonga a me se foi ata mama tina matua mana la te pokalame lo vinga fa pe sa no la uli ang ia fia me ang le ia e ke le para mia lo vinga la kalmuso oi fa pe mai le kamai ka polimia ang le ia ko ke le malo o le vinga la e fe finga le kala le sko inga fai i danga fai ava ya sa lor ka mau o meu ko po fasi le si fai ava ya le si fai ava ya fe ku lo le finga le kala ko inga wa kangi le fai ava ole me e fasi ele si ya fe mai me le fai ava wa fasi o le ri fa me ro kala ko inga wa yo lo awal fasi ele si ngoi si ngoi Luego vinga, ora faiava. E ora fasia desi faiava. Ora mele o tupune. E ela o femisa ia kamera. E deu faietu ia lauli ia fiame. Angale ia wa e kile palemia. E ala foi mai e fiame. Anale totele malo. Olha lá se vai olhar tudo. E mortanga tá faz uma fofa olhar tudo. E tá se ele mete de tudo aí. Agora faz ele se sorculafão, ele sorculafão. E a tarde mais foi ele se vai olhar tudo. Agora faz ele sorfa vai. Não ovinga. Olha o sorfa vai aí ele fica. Não ovinga. E tu sale leia sorfa vai. Mas sorculafão. Olha tarde lá tangata ni. Vou levar kau in fat pui. Melade, o fia mesmo lá, uri, se o levam cão com o pai pui, lá soli fa vai, soli kula fongo, lá o bicho do moletudo, angleia o que le palemia, angleia o que le malo, ale fe kula mu, e que soli fa vai, que soli kula fongo na cas, não vinga lá, camara de coro, o cão fa pui, melade, le leia fa fongo moletudo, lewa amatan tato vai ato tau leia, le vinga na fam talanga, lewa tato loa tato fata tanuanga mole fionga taitesiri. O fanua uma ia lena tua ia tu le epa ma tele na le fifita ngata ya ala le votato va ai fanua ia wa lula uli fai ya vai ia isa mo ai le poto le tangata tama mo tangata mo ka poko ngoi poko e fai ko fiki menalia le votato va ai ia va sau ni mar fan ba ia fini fan ni kanga kai kula fo ai fa makala au le olo tangata o le atunu o lo ke mi wa bela wale fi da ku en me tu e un mur fang e un sava vali tanga te fala wi lo atu sin ko wese
koe mai ngisi ka ngaka whaine maro. Le teimi nei, e di koe awengi upule rei kamai. Kamai, ka wang kako whi ngau nami o kongo le kua, kako ke sa loko hai. Lengi upu koe awe iai. A wale mawhau ma le tunu. Kako whi ngau e oise. Ia pere tu langa na tali atua ia le misa na. O se misa po se meo se whela whalafonga. O ku langanga, sa oila ia Ioane Lemi. Ma Ioane Lemi sa oi. Anga le ila umamoe le whangau lau umamoe. Le aida, e le whikau ina konsenga. Ka ko spesa, o overle mawhawhau konsenga. Mano lava le poka mano foi. Le va fia mai le mano le tunu. Ia ao feifa savali so se ala la fanga. Ia le ane me whaku urua i fua i lou wha i kuro asa moa le ingoa le mātou pokana. Ia o sau watua e ki kaukala mai e fua wha vale valea. Lou vasti. Le ai, whamanguia ki ai, le taritonu lava uia. Tato whamanguia tangata whapenenga mamai. Mo mo tangata mai ki nganga whai aku a la vai mai. Ki ngā kāia, a mai ka ngaka. O lau ngā venga whai ki kau whapelepele. O mena nei mga ori suinga e whapelepele. A se sela po kalame le sa wai. Au lao, o ka mai kai, o di ima ka mai kai fo mai. Ava ai atua ele ngā ua i mai. Sauro mo marwhasi silanga. Ia mo mamado le atunu o Samoa. Tele le matou walolo whātu. A o tō umai lango le fast. Aua ngi koe a mai ngin ko mai. Vai whare mai mau kokongi ngai ko ki oe ate. Le ai. La vea whangai kanga kai fast. La whai ale me makuai whangai kanga kai fast. Kuai pera o wangai whai whai unga. O la me mana whai la kapuai o le fast. Pea wha peo se whai unga le uri. Me la lea, o kemingei, o ko kendo kanga ka sa kapuai dungo le loko fia. O sui le malo, o wasi suinga le lei. Ele se me la kako i kai fua i sapora le fast. O le kemingei lo e kemingei lo sapora ba ngara la uva leanga ke o mai. Pona uma mai foi. Ya ako ngai mai nga ro nga wa ve ye la foi nga la nga wa ye lang se lau kala nga wa ai de vai lau kele tunu o me moni ya mal fa mauni e ta o foi fai pule le tu malo ye fai pule me tanga tane o ya mamai o ya si ya yo to ngase se ila to si la fia le fa le tonu le mele ai se le ya me o malava o le tūlanga le tau fō mai. E le mawhaina whai e se furuka wha apea tole e fō. E le whai ngō whir ngā rue ngā fō mai nā o ngai. A wāra wha o ngai no nā tau soifua. Mō le soifua le lei o le mamano so tātou watunu. Ia whai a onga. I si vai kemi ngai. Ngā whai a onga ia tangata hele i ua onga. Kemi fō ua. Kere mga o miang whai a onga. Ia ko kere fo ingi kanga fo yele I u ya la tawa o nga fa ya o. Ala sa mai ai fa onga. A fo mai la ele fa pena. Le nga o so ifua ma le ola. O le mamado le tu nu le e matua I halu le ya onga ma ia fa ai wina mai la tawa o nga ya le sanga le ma fo fa u so wa o vari fa ma wardunga sa o stoi. Ai le a mai se pe. Ala nga fa pena ia mo morfo ma ya. Ya le minska. Ia wa fo mai la o ro miki O o kinga anga pa umai e alwa whenga renga fua. E ke whai atu ia mam. E le ewe mai se o popore ngā me pe mo minko pe whai pere ngā renga. O le nganga nā nai fo mai lo iai. O le mea e ta tau na whai. E ta tau o le a whina le sila le atunu. Wa leo whapea mai la tau. Ia a whapea au na mailin mut po mai mai o isainga ma intia por sa onga ia o la tona manatu fina le kau kawa ai le ko le fo ai ka uma ia fa vale vale fa makala ia fa ko la ka fa a ko midio ngai ave I ku malo e fa fenga la ko ko ia fa le mai ia fo mai ia mai sia ku o muso ko o vakai o le minga lo fa makalanga ngai kala fina le fa ai kala fu e pepelo aki le tunu o le minga nga Wale sisi mea e finale, wale ayam sisi mea e le tangata na ave e le nganga le atua le whaaringa television e se mea tilo iai a oro te me matoria te maura si to finga finale lo finga tamai tai Maota e te loa lo wale e se mea finale
e to tuli lo lu mo le tua ma e tatalo e te tatalo fa tawa na we mai se fofo mai se fofo la la wa mai le tua fofo o le fofo lo mai le tua fa ma vai ya mus vai danga la ku kakalo mus mai la nga le tua silina e fa ma vai mai fa to e se le tunu ma na ia fo i le fina ngalo o matafeo Ramota Hilton fai awangi i mama wali engi fo ma ya ai totongi ia ni vali le o ai i mai ina tangata i fafo i sa le ia mi se la fo ile madwa le atunu ia e Samoa na ia la tu amatua mi se lava na tu amatua ia na o tilo atu te le fengtale ia se tatu watunu ia fa kope loa ia mai nei nai matua fa ka fa mai ia mama ia o le mai lungol ia pe fa top fo ina lafo ia nai fuala au fa tele mo nai matua me se lava e olo ma fatia ngase o le tino ia o tatou tala no fo i ona matau ti o le mea o ia le ma e o fina ngalo o le minsta o fale mai ia fa pe fo i manta mai tai pa le mia ia ai la tatou wo se vi ingo le tua telefone se me tofi sa no ai ia se tali atuale si uso le si uso Saini Brown ia vai o Saini le watu telefone e fai foi lo ki nga mai a telefone al ki nga foi o telefone e mela de fa fai no fiel tam ta pu le foi ke ki nga mai a telefone a le foi ki nga ku telefone ia o le winga na menga a fi kawil positive o aru valo ia se ni mali i lo fina ngalo e ia no mana o tato te fa so ia ri o valo na ngede me fai ni te tema fai se me fa pena uso no vinga e fa pena fai foi lo ki nga mai alo ki nga ko foi e ka kaunga ko vo de fea yo a fa pe te lo ki nga o ke le kau na ki wai pala vale musima ko su mau fua nga kala e fai ni le kusa o ko ia ile mia e mo ia ai mai ia mai se vi inga na tato se pese tato fia fa atasi ai ia fa nga solo pel tato por kalame ia lai se nei Australia le tamali i Samoa ia tupa ia le vaidilingi mau mo nanu na te fausia fa le Samoa tapua inga i le atua hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo ia ka le sia ma fioanga pe a o mai tai mo fentapo o aso fia fo fausia o so maota malawa toi fa tele ina o lo maota o lo ia nei mo nisi swing o le sila na te fausia ina fo i fale fa popo po granny flat pe a fai o ia se lao lo fanua te lela na fesosoani na te siaki nai se maota fo o lo fofua ina te fatawina po le lei ato le fale mo oe aua ne i faasese ina o ile ila mai o le vali ai o lo tele me te tau ona fa le lei o le fale tamali i Samoa te fa Samoa tu lava i ai fa Samoa mai tala noa i lau lava ngana Samoa e iai foi le au nanga le fale tua ia marina mo le tusina o le ata o le manumalu tapua ia po hol ia a o lo maota fo i malawa te le tautinga ina te sa ili se tusiata maua uma le au nanga tupa ia le vaidilingi mau mo nanu ma le fale tua ia marina i le taungata ai o le soifuanga o lo ua iai nei Samoa sosoani tupa ia le vaidilingi mau mo nanu e tusile o ka o fale i Samoa pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga na o nā luane lava o le kāmuta Samoa whapipi i loa wa tātia tōtonga uma o le ngā luenga le aise uruti ngā wa wha o ngā Samoa le se leni o le ngā luenga mo whaalawe lave i oe po whea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi wala autupa i o le vaidilingi mau mo nanu telefoni o wha tasi valu wha o lua o wha tasi valu wha o lua mo nisi Ua whaapoko a o nia so
le va ana tiu tau, mai i le va ana tau. E alofa sili sili le na ole atua ua e ma loa i nei i panu Samoa lo sa au ana tau tai la valo tato atua. Yesua mana fawa whaafetai ua wha amalo I la upule wha asoa wa mali e mata wa mali e ole loto. Tana pili pili ina laba oi aile ipa abai ina etena ele ngata ile poto pa asale mau sau a ole aba mamata u ile mata I sautu ila e pasa ile leo manui ana e o oile pa ababau. Yesua mana fawa whaafetai ua wha amalo Lua sepulu male fitu minute ua te ai nei le itu la lima isini au sitalia ma lo lava le mafuta mai le mamalu so tatou atunu. Telefua au whaatalia fo i le mafuta mai o le fitalainga ia molio ia ai iai le tusi te le lava lea tusi mai ai fo ia tai lua fale mana whapea mai mana tua le ana whai le tala na uli I le soa le pule ua whautua ina mātou e mātou lo ia e ave I tua mātou tangi e winga I le whainga pālota a wā au o le whaamasinonga mātou tangi e a fia umasui al fast lea lana talo sanga I loa fia me malatou vaenga mo se whaalelenga po se harmony agreement lea lata lia loa I le HRPP
uma saini le malienga ai toi whaaoso mai le sui pare mia e whaasala tui la epa male ala le pule a wana na whaawau whaamasino ngā e hafuai nā whaipule a wā ana whaawau whaamasinonga e afua i nā whaipule al fast food ia ore finangalo leo tairo wharimana ia sa ore le iale finangalo lea tūlanga nā lea e ofo ai fo i le roto ia i le whaamangalonga te le sa ave ia i le fionga te sili ia ai uma ifo ai mōdia lava te sili ai wha ai e pepelo ia ato le afo le o le mana ia foi o le finale le faltang ai mena ia foi le finangalo tailo falmana tu e whamanatu mai tātou le ili si mea tātou tu popole le temi nei le o tātou malamalama na le whamaro lama ma whaftai ave le atua le o tātou malamalama wa le mesa iai pe isu se temi lava tātou tamawhai whamatala me nei le ngai mai lava tangata le finale tāpua ia whai ngā pio pio o vanga lea wa whiwa lai whai e ia le upu finale e le ia se mea finale e pōpea e ia le te mea au ai nonga winga la lewa sau le au le ia se mea tātou te whita i fuama tātou whanonoa ono lewa tātou malamalama Iwa peia finale le au i mamaru le tunu me le tupu e le whapea se mea finale to e whaisi finaunga pau ane me tātou te tatalo i le tua ia maua le ola ma le soifua tātou te sapi i whamunianga le tua ala seo tātou atunu o te minei ia mo tātou lor me watupu o te le ni whale tonu me la lea e whaftai fo ia tai mora na whaasoa ia o lea fo iwa manino fo le whafonga le tunu o le mea tonu ana na tupu o le mea watupu e wa marfe e lau fasa mea na lau watupu ma kua marfe e lau fasa ono lea o lato taita ima lato ia na lato wota puai ia ro wale anga whai le ngata le whaabalbalea o le aivalea o le pepelo o le ngaoi ia lewa tato vai disi lato kama ia le anga lako o whina le sui palemia ia ngaoi ro pako al pārai le rea tiri koe manga o ki poki pārai o le pato le ngaoi ma mitonia mau me umana e whanongo tu lo vai rivi Miranda, ele se so tātou whape toi whiwhi nei tangata. Koe awenanga kusi i le whamasingunga i le kaunkaria inga le kangi al pālangi langa le tangata anu Samoa. Ioi, o mea whafkai ai, o le pālangi. O ana se Samoa, i o le whawhinga oi, a me se kā isi mo se moa. E sa waila ia tina Johannes Smith, e uma le soa le pule. Le pule ai nuu. E uma le soa le pule ai nuu. Ai toi o le pā o le pule le vāenga nga. Si so ia ko whaku. Le te wawai atu pia le tamwhai mai a murio. Ia o le tamwhai atu murio o i tātou tatano murio. I ei le good news le sama murio. Ia le au tātou loa na donate mai murio o le tolu awhi tā la Samoa na nafi. Ia alo te vea tu, pero mea na lesa wai murio, e pe esi si mea malosi o sa multoina. Ore ko inga fo ia ngalo oso mas me se mea whawhiawhia e fo i whafonga anga o ta mamati nā tapo inga. Ia si tatu whatantali po le se i kamawhai akula e veri ka maroa. Malo fo i whaftai tele lava le. Mamano so tātou watunu ia mai atu roa le pokalame ma le whetalenga ia molio o ia ona toe lawi nā tu leo tō mā au ia ono le fo i whaupopo mai lava pēr le mā au o le mamano le atunu o fo i ne iato ia le fo i sa toe maua mai stato se leni fo i ne iato ia e au lava na wha ea le mā au o le mamano le atunu u whenga tā fo i le su e ngol se len ia to le fo le tau mafuta mai fo iftalenga ia molio ia e malo lava fa ftai tele le mamalo se tato watunu ule fa mau popo mai me se lava pa angal mo Samoa Viiga o le atua i sunga i au na tofia le atua mau la to fa le tua i so se fa tata puai ia ai mai se lava ia tamama tina ma tua pa anga uman mo Samoa o ila to sa la to la foina se leni le tato tau sala le asoa na fia na to sila tinga lava wo valu le tu la o matau tua le asoa na fi fenga tale
le tau au mai ai atanu ai lea ua mafuta mai le fetalaiga ia molioo ia faotalaga foʻi ia seumanu le agaga faaloalo e faatalofa foʻi lelei tulā o le afiafi le aso sapaʻi o le alii malo lava le soifua manuia ia malo foʻi le tautu atunuu malo le folauilagimā lau fetalaiga ia atalofa atu i lenei tulā o le aso sapati o le tatou atua tatou alifaola ia te olua tole foa ia mai se foi o lausuga ai nuu ia faatalofa atu foi le paia ma le mamalu te tatou atunuu o maua mai lenei foi pasalauga lenei tulā afiafi malo soifua maua ali ua leva ai le itoe o futi se failoaʻiga ma se faasoa i na afioga tole foa Malo. Malo tau ataʻi lenei tulā o le sapati. Ia malo foi soifua ma le lagi ma e lau afioga le lifai business ia e lau talaiga molio ia seumanu e vile Andrew Mowa paafetaitele lava mo lau taimi o le ua e sumai i luga le tatou pokalame ia o aga foi lau mea alofa lena mai na nafi e tauala atu i le tatou maota sa mo viiga le atua pe o toe mau ai se tamafutaga ia e tele lava faapea taʻita ia po ua faisina leva tatou te lē toe mafuta ia a lea lea ua mai tau atu sulo le tino le aso anafi ia toe maua le tatou mafutaga ia lea foi ua toe fiafia ua uma le pokalame le feoga le tetesini le o lē maua nai minute ia e ai le mafuaaga na mafua ai na manaʻo sia e afio mai e ai le mea o te manaʻo tapasili atu i lau talaiga i le molio ia po lau afioga foi le lifai business ia a o mo leva tele na ufaatali ia o te loa o lau fesili ua mai ia le faamoemoe foʻi pei ona tatalanoa ai foʻi nisi o taiminuga le tatou pokalame i se tasi foʻi o ouso a faasalalau ia lea foʻi sa tuaʻia lau fetalaiga molio ia o le mea lana o te musu tate faitala atu pe tate suʻesuʻe atu ua o le atulaga ua i ai le lua faamoemoe ma le susuga lea lau afioga le lifai pisinisi good news bad news so se mea lava talia ma le faaaloalo ai tole foa ia malo mana e foi fasili ia o tulaga le taupu lea pei o tulaga lea sa ou fai ai se tagi e faasaga i se si foi ouso mai se tangata foʻi mai sini sa au fai se tangi la i le tulaga le tonu o civil court i tonu nei o Melbourne ia o fai si umi o faagasolo na taupu lea ia au se fiafia tole foa mai se foi faafoga se tatou aulagolago e mai se foi o le maota o viiga o le atua ia ua taunuu ua uma le ua taunuu seʻiuga lelei le taupu lea ua faia foʻi se iuga lelei se maliliega lelei ia ua faamaliaina foʻi loo tagata i le tulaga le ua iai o tulaga i pei ona o aiaiga o le maliliega po o le mea lena fai nei e aveaitua laʻutagi sa fai seaiga ia e faigatā ona ou oo iai ona o tulaga o le agreement le ua iai o le aiaiga o le deal lena fai ia it's very confidential ia tamatu foʻi ona ai te malamalama le tulaga lea ia malamalama foʻi le tatou au faafofoga e faigatā ona ou faamatalaina i luga o le public but o se taunuga lelei matua ia ou fiafia i le taunuga lea ua taunuu ia le mataupu lea faamaliaina foʻi aʻu i le mea le ua oo iai ae pe ona ou fai atu ia e faigatā ona ou faamatalaina i luga o le tatou pokalame ona o le tulaga iaiaiga o le privacy ma le confidentiality o le mataupu e le mafai ona ou faailoa le taunuuga na oo iai ae paualaʻu talato le afoa faafetai mo le tapuaʻiga ua matua i o faamaliaina lava i le mea le ua oo iai le tulaga lea ia e masalo i sisi aufesili ae ua fai maʻoaʻiga lenei mea ua ou faia o le mea lea ua mataatele lava le aʻoaʻiga i le vaega lea po le sifo itu o le mataupu i taofia ai le mea lea o le fai o le tuuaʻiga ma le lafo o le talasesē i luga o le social media ae le ua tino pesaʻo ae tulaga le tole afoa
Amaru atu ai le mawhaiona o tūlanga lea ai maru tapua e whaftai ua wai umanuia. Malo le tawivi rau. Talenga molio, ya, leo whafonga le maru le tunu. Manatua foi se manu i tūlanga foi a me whapenei. E le sili ta i le tapua. Ya, tapua inga le Maota Samoa Viiga le Atua. Ya, le lau e su mai ma whapenan tala mai. Ya, o le nganga na ya mātou. E mātou te wa a mātou le iloinga. Nau inga la kakalo ngai ka māma ki ngā mākua i lau keisi. Ya le lau e whaari mai. A whai wa e fia, wha maleina ia lau a whionga le li whai pisnisi. Ia o fia foi ta māma tina e tu ilu mo le Atua ia tausanga. Ya le lau a tali mai. E le se mea la tātou tine, ne e ai ma tātou mimikai, ai to e fo i le Viiga ma le whawhitai le Atua. Ia e le se wā whaina, le sanga le mu uma me uma. Ia au te loa. Ia pat tātou, pina le lau whionga te maitai Maota. Ia ma tātou uma lava, tātou wasenga lunga pepe pailangi. Ia o manuia wha moe pe na alo tuai le ftalenga ia mulio. Ia o nisi o tūlanga, ia la le o te le iai, o na e ia puipuinga. Ia umafuina whaia tūlanga i luma. Pau men na fia malama ai, po i use tūlanga le lei. Ia te lea me whaawinga aire le lei, e te le fo i me whaawinga aire leanga. Ia o nā me uma, ia tō whatangata i manang whaawinga, ia whaawinga i whi oi. Uma atu se manatu le Maota Samoa, longa lua i le mato sirila o whionga le. E le li whai pisinis. Ia, nea so whina ngaro i le mele wa tupu mai nei. Ia a mese lava o mei ia lea sa e saunoa ai ma e whetalai e lunga le ea e winga le sunga ia lauri. Ia tatu wopea wai le whainga ngā kia ia nei mea. I le saungi ngā tele lea na whapenana tatou wawa ai ai ma tatou whalongolongo ai. Na whaasei na ai ma tele le whita ngā i o tangata i lau whatarenga. Ia lea lewa oma lau keis lea, le lau tuatulua keis ma tamari lewa oma. Ia, a lea nai vai atu nei. O le fia whaangonongo le tunu. Wa lewa umana ilu ia la auri. Ia, a wa lewa le fōringa mai o e kere i whaia inga lawa. O na hake on lawa. Ia, o mela wa tupu mai nei. Ia lawa sa o ma me ia na e sau noa. Me whitalai dunga le ea. Ioi, tati le tu e whamatala ina. Lea se la ngona muni o pau au pelo lu ia lauri. Malo whaftai to le fua, ma whafsili. Ia, e mantua foi to le fua. O mea uma ia na mafua mai le mea lea. Le mafua e fo ila lau tangi lea na ave na i le sui le i lunga. O le tamu fai foi le o mai e pui ala auli ia mona alo fo i matulanga le mele na o whamatala ina i tupi. I tūlanga so nā tupu wa te ono i tono le fast. O mea la lea ma fua ina mātou whesesia i fo i mo o alu eselo o leto e tatonu ina la auki. E ma fua mai tupi. I le whaonga se ina o tupi. Wa umono whamtala ina fo i. Wa umo fo i ono wa uli ilia. O le fo i ate au lava whamomonga. O le fua ma whafonga Samoa le aise meo. Wa ana wha pepe pelo mulio. Ele e mawhaina o tau tala i mea ia. Nana ona o tau tala i mea ia. Ona le ia whamomonga. Ma o hau tangata na matua i lewa ona iai tonu mai le amatanga o so ngā tupene le fast. A fo i loa le lauli loa i fia mea i loa umalava le pāti. Mua lava ina o te tala tu stupen mai le amatanga le taimita tala le fast. O lava tātana mua. O fo ina tapa mai la auli a mata atu se i so ngā tupe i tono Australia ma me whapena. O le winga la whamtaranga to le fua. E le te ite i o alu esi. O le matua le whamaoni o tangata nei. Ai tau solo mua lava i alo la auli. Nai malama le i wain, malama le tinu, malama uma il pati. O mea fo i esa autala noai. Ia. Nai matua o i la e peis mai se languna i atea. E toi tatunu ina e au tangata e swafa e la auki. Ia manai ona alo. Ona o la tau lena ma fua i mea nei. O au ia e la uia titilo i ke ofus tangata e sau ta isi pāti.
ai a mai malan whanau te tonu e lote tupe. Ma informa te tonu o lo tengo i tupe male. Loto lo toia i te tonu o lo tengo tupe tupe a tangata lau tele. So ngā tupe al pati. E tau lava sa te tau lava i le sunga i te telefonu. Ona ave ese ona alo ma mea. Lea laua. O toi tiro lava tangata fast. I mea sa au tala noa tuai le amatanga. Lea na tu tupu i tonu o so ngā tupe. Pe afe tā la, pe lua afe, pe tolu, pe wha, pe lima afe. O le whaunga seina lava le tupe, o le whaunga seina o tupe. O le wha maoni, o le wha maoni lava. Lea la na tupe. Tasi lava lau mate. Wan se o te tonu o whainga malo. Tasi lava lau mate tangata nei. Lea la uto te tilo atu iai. Pai pisi nisi alan whanau. Ave lai sen whana i longa kari. La ua whana i Samoa. O ole stala nei pisi nisi. Pai ia wala e le o whaia ni au wala le lei. Pao ngā se le pāua i tonu le malo. E so e la tu mea. Me whana le na me tonu lama nā le no tala noa tuai tole a fōa. Lai malama le e. Malama le e fia te ma le atinu. Tolu tau sanga o whatau miti afu i New Zealand la whino la auti, ale alo la auti. Pesili atu i ale atinu, e fia se tupe ua mau atu i nā miti afu. E whai mai pena se fulu afe, luas fulu afe. Ai tolu tau sanga. Le ai ni tala le tupe. Lua tau sanga, o fia se pāti e le ni tala le tupe. Wa fa wale lopo fe wa alu solo ye tupe e na watu. Ai lo tolo toi e tonu whanau o tamale. Tamale la auti. Lo inga lo whamtalanga tole fōa. O mea ia. Na fua mai a te au silangona, o te le toi tali tonu ina ni toi ngā tangata, pole ala walo maalosi, mani au tupe malo taiminala. E u lava lo tua. Ona o te le, e le o so u tatonunga lea, o te tali tonu stangata e le whamaoni. Ma le folo ni ana whamatalanga e whai. Ia, le utato wā ai, le wā mata na fua mai tala e na o tala noai, le wā tolo i tono malo. Ia, le wā ai. Na te pelo lava le mele na fai. Tonu foi e tole fo ele to mamau. O le tel langa wina le fast. Le wa matan tu tilo, le wa matan ai lo at. O lo at me se fai taimin nei. Ma la uia foi tilo ma lo. O le to tu sala lango na ele amatanga le taimin nei. O te salo lava o ia o le 5% o le to yai. Tonu langa fast mai fafo. Tangata iana tu malos, o te tonu foi le swainga palota le tu tusa. La uia lava tama le ato le foa. Ona paisana no tangata e faise swinga le whainga malo. Ia le mele o vai atu ia. Ia. Ele ai ma se swinga le lei. E se a mela e fai. Ia. Le wa a fia nai fo ma. I lato tu tongi. E se i overtime ma call out fees nai fo ma. Ima mea ia. Peo ia. O tu langa na tu le foa. Pea no fai atu, ia. O mea sa utala no atu ele amatanga mai o tā whātanoanga. Lena mafu ai na sautau whaleanga i nā ngā i mai atea. Ia, e leo ni me pepelo. Ia, le lau whamao ni ai mea wa amata no tupu mai tonu. Pea o tali atu leto le fōa. Mat whawhaanga Samoa, mat whalo lava. Malo. Ia, lo inga la le whanongongo atu o mātou. O lai, o nana mea, so se kemi la vai, e kau ai mai me dum mo le konga mai o ke mi ngai ki o so vai lua lo sa o lea lau talenga mo leo e te le foa pe no fai atu o le ia te u mala fa mo monga o me ia no tal no o te le ave se fo o le ata fiofi ia pe no fai atu ia a fai la vai se tangata i se taimi vale le ono e no a fie pe fa ali lunga i tonu fa masinonga po le ala vastulanga ia e alu la vai lunga me nei a me ni sa fe tuele ni me na no fo fa de ai o ia pace me lo manatu o tangata nei le tangata fa maoni le sa mata nga lu fa tasi le tangata fa maoni le lo la le wai lo atu i lato me ia fai me tonu malo me ia tu e pe tu langa le to la fo o me uma ia sa uta no ai ia pe no fai atu la e malama le ai le atinu ma ana rosa ma pola ma olo men tu me foi lea e taimi le na tu poi me nei
Wala mai fia me matal noa. I. Mo na ai malama le fia me mo fam tala fia me. Pa la blan tala fa tu mai ta ofia ya me na. I. Ta ofia fa mo mo wala lo le fia me. Matali tonu inga le fia me. Ya, me sa tal noa. Ya, tu tilo fo New Zealand. I. Tu ai lunga lu la fo tu pe la fo o Samoa te po inga la fo ye. Le fine lo la. Ala sa fa i te tupi. I. Tu vai winga o tangata. I winga o tangata ne. O matua fai me pio pio. Le fa maoni. Le alo la sau tonu le malo. Ta se ala va ai wa tili ai le mele la fai. Ta lo fa se tato atunu. Boe de. Ta lo ele o toi popole la vala au li sesio. Tangata o ila fa sa pora se fafu. Le ai ma sesio toi ango mai la au. Pau la van mela la au la au su e opportunities ma wala e. Manu yenga ia mlong ai. Ma dia lava. Tala le tala fo ele pa sa o la fam talanga ele o se tal se. Tala leo fai atu. Ai tati alo fai se tatu atunu i tūlanga I mei o tutupu. I. Folfolanga pepelo ma folfolanga se lenta fa se na I tatu tangata. Ia, nei mau folfolanga. Eo fai te au ia, on matua mata tia lava nei folfolanga na fai. Pa tau at pa lota. Tu fatu miliona I tau lima. Feo iei, mea ima se mea. Alan me le fai. Ia, la o tu fanga. I. Pana sinisi fan ofese lai seneto le foa e fai mai wa abilona tali. I. Fa pe te watu transfer so lai sene after apale ma fai na watu o le RTA po fe lava e fai ia. Transfer tu lai sene ele ai se me tate ofo ni tu na me. I. Ai o le ofo foi. O le kaukala mai le minsta le o. E sau lunga e lo le tu altam fai punpuni. I. Ano no e lava sa fa pe tu la I mai au nei punpunia ni me se. Wa le mea le na campaign nei tam fai o ton. Ma se tia tu lang tangata. I. O tonu fai me sa. Fai tu la fono rule of law. Pe le mele sa campaign ala me lo fai. Tu ai lunga fai mai ia. Lai sene lo la auli le na lu na tari le o mai lo na tari I wa tala fai ngai no lu futa stau sang. Tau tia nei me so. I. Tu ma tau tia to le fo. Ma fa fonga nga sama. Ia, tatou titilo pe iai. Ia vai le se tua valere tua le fai ngot partile. I. Le fai ngot partile. Ma vatu le no le tua la lafi e tua. Ia o me fai una o me fati apolo. Ma tua ma tau tia. Ai, tati lo fala vai le fiona sa fa pito is pa sta mai tai palimia. Te manatu e te lo la vai o te lele a venga lai no fona I mana ia. Ma dia lava. E tam fai ale fai se tulanga fai le te ingol malo. Au tau fai a te ia na sunga te mai tai palimia na malos. Tu malos. Ave ese le wori ia, mai se ala le minstale o fatoanga. E pe al minstale le ma fuaina te tupu me tongo fai ma malo. Tau la vai le te mai tai palimia na fai tulanga ia. Fai san fuanga ia, ave ese. Ale fa ma vai tuli ese male pati wa ila uia tilo. Ave ese lo minstale, pe lo minstale le undermining le mea. E vai tato tilo tu na interview. E ese na interview e fai mai. E ese na tala e fai mai. Ese foi tala le, tamai tai palemia le fai mai sian sa noanga pe fai mai. Pe la I le matua Boe de. contradict e sa no mai le palemia ma me e sa no ia na minsta. Ela ia tato nunga to le foa e ave ese lo minsta I. Le lo tato fai nga malo. I. Alu lo mesa. Io. Pe o le tu langa le to le foa. Maro le sa no lo fiona le fai business. Le ase to fa mamao I. Ma se fau tanga loto mulio. A fai ai ta fat fina ngalo ta mai tai palmia. Te iwa. Pa maro lo la wori a mesara la uri. Or pesiri e te loa e to e fo e nei tangata e to lango so la to pati ma in temine. To e foa. Fa fonga nga Samoa. Ila uia mai tau le matanga. Ana le alu fia mei o le fast. Ele se me le fast e moa. O le tala mo I lava lea. Tala mo I lava le tala foa. La si sila me le tua. Ana alu fia mei ai alu fa independent. E tu lava fia mei. Ai pe o le me le wa alu lo fia mei o ta I vai fa fai tai me fa nga palo. Ta pe o ina mafuli ai ale. Le atu no. Le tanga te lango. Ele mafuli tanga te lango le pati ona la au. Le.
ama fuli lango ono fia me ono ta inga fia me pe vai tanga ta vele le wisi ta iwa o fia me sa sui pale me la lo tula epa minolo o fia me ma lo silang la tu langa fulan peng ma lo sila wilang la au la witi tilo le tai mina ama tai me le fa nga se ina mai tu pele le di lo la au lima tanga ta umai le ma fu mai le me o la ia la mai tau to le fu Deve essere lo fia mele mi stale. O te launa to te le tangata la to nga ia lango le vai fa fai. Ma te la uia ba ai to le foa as long as ye tonu la uli tonu I le mele. O te vai to wa matana, wa matana le to tonu inga e tangata. Ma le si mele ba ai si tangata e se le upulai fai mai e se mele fai mai fia mea e se fai fa sa launga e sa fai mai tonu isi. O isi ala leo i e sa wai. Ila uia tilo nato le fo o taula va tama tai palmio na fai se fuanga min stale mai se min stale tato va ai pe po ferme o ia mai o la tala na ana le la tu fia me o le fa se le se me al fast mo au tilo no fo termine le tama tai palmia wa o tele la le abenga la no fo mai o no le fai ngata o na min sta ia tele o mele tu ia le tato va ai tu dentro la una lava tama tai palmie tono le o parlamento ma mai tono il parlamento ia mta upu ia pe le business le ta wai ia il fa na wa la aus ma fa lava to le fo ma no ile io ma fo na fa sfia fo ia na ngona io le mane io lo fa so mai o fa funga ma do le tnu ia o le tunanga fo isa tupu fo I lo ftalenga mo dio ya le wa mana mana fo le tnu na fo I futia wa le la wa fia fo se tasi fo yo o fina lo mato sui nei inesi ia le fo lo o mo na fa mo ma fo mai la valmedia le me la vale sunga ia la uli me se fo I mai tai palmia ia fia me ya o le fo ia te ia le mana tu mo lunga ma to te fa longo lava pe asa no me fetalai o le lava te mafo fa he le mafai na e malo lo mene pe fodinga mai o se fa ngata o manona fa nga se me mana oi ia ki piro moi ia le lava ta vai nei o forfolanga nei na fola mai e atu do Samoa loka ia o fa fine ne mananga ke la kula vai do loka o lo fengone di fai business fa do e pe fa to e to e fo o leva no manga o I fo loka le o le ke kalo ko lo ku le lo ku ngai fo e ave de o fola ko le fala I me ia mala mai ka wala ele ai pero mo faia wala mala uma ma ka komu fia me ka komu ko ke le fai pule atia me ngo ko kala ko ma ke mi ngai ko le fo pe mo faia ele o ko ia ma se ko ka komu ala au o kala mo yang ko ke le sapora si ngai kala mo pule ka me kwa sa o al me le ngai fai me na kwa mala le e pe mo faia ko ke le ba kala hang on in there nei pe onga le kulanga lo ku fainga malo ma le sino fia me pe ka inga fia me ai ila uia ka konga ko le fo ia lo se ko valea le tua le tate mo ni de da po ia ele fa me o mai fa ngale no so fa io le tua sa fa o le tua tangata mo pa se tangata taimi le na e mana mi ele ai non alwo ton mo wal pa ila me lo fai ele to ia tangata to yang no mai mo ni de au le nganga la vai te auto le fo ele se nganga fa pe te mea te mana o ile o tulanga la vai fai le mele le ma ia manuia le tunu fai le mea sa pe tu langa le na lai ona pe la mana o mia tangata se fai se swing ia fai se swing le ala mele o tu le ai ma se swing le o tu pusi ta to tunu ma tua tulanga le anga me wisi ta to tunu le tau so fuang tele afianga I mese se eu fai o tulanga wei e mai tai mali fo mai matua tangi lava loto pa o te vai to telefone nei li fo mai tate masani ai pa wo fo ai ia la ngona lava fa no ta taula vel malo fa mo mo tanga fainga luenga stongi le ma ia mo la to overtime a tulanga le wei o fa mo I si mea
mo tu fanga wil paelo ya ya te au ia mele fai nei ya e pese me fa le campaign le fai mo le si palota ale la tau te lo ele matu ale ai ma se wingo ia me te tufa ia wa me ia te tufa nei wil paelo ia tufa nei e tufa tu nei ai o tangata toi fa tau te fa tau fa lo e mai me ai wala fia ai tangata ala ma te tiva tangata la le me mo tu fa tu wil paelo ma fanga vatas ele se me mo wa Ora tama fai fa mali e fa le tangata ona folang pepelo ina fai. Ale lo vai atu. Matua le ai ma se mea tatu atu nu. E maua i. La tala fai a eto la foa. O lesi fai ngā palo tau tuaina o mai. Moi. Ia, mo tuai lava no o mai lesi fai ngā palo ta se tatu to e fai se swinga le se tatu atu nu. Tam fai se swinga le le se tatu atu nu. O swinga le ina fai nei. Ia, e le ma se swinga le lei. Pau lava le mele fai le wali ia na fu enga la kukanga le mele fai. Ele me sa on na re sen. Fu e mana malama, fu e mana malama lava. Me vole e fai pula lava me kama ia fai pemi ni Ma kwa ma ia lava sa le. Al mele nga kangi ngele kongole Kangi fai me sa mo ai. Ela o walu ela o walu sa vali makangi. Pule lo loko. Ai sir. Ora peo me na se kia kanga kale. Kanga kai ngala. O foi a. Ko se kia. No fai ai. Yo le ke mi nga kangi ko ngol pale menge lang afi vele le ngamo. Ai ko le fo. Ko kia kangi so. Ai ma ko poko kanga kai afu. Ma ko kanga kai act. Ele ke mi nga lu ole lu ma pungo ma kangi ma sa vali va fo vele. Eu não kala. O quase kia kanga kale poko. Ya kia uia. Ki ave fo ele. You know, I gotta give him a bit of credit. Ele le o langa act fa le. Ola uia ki kilo ele anga alu la auli ele fa e alu Hollywood. Ele fa acta vale. O que langa mo kwa kele ngang kupe mo wa. Au que mo fo au leskan kai ku malo si sponsor ele. Wai ka lengi nga kamo maka o nguku e fai ngau lima e ma kwa se kia ka haka kwa au ma ngini faku mai Samoa ma ka pere faku ole ma kwa kia ole poko e pelo ma poko e fa se e ka ai ele to le foa ngau ka ngaka vai e vale ya vai e vale lo me se ala o ya au tangata ka sel vai ya ku ya Au ke lofa lava le fionga sa whapitus mai tai palemia, waka uwa lea ai. Wata uwa lea ai langa tai ingai nei tangata so ingai ming ska. Wa mkau kia. Ai, kalsia ia maua le anganga o le malosi ma le anganga ia fia me, mai tai palemia. E whainga sang iang fufuanga i. Sang fufuanga wha tai ming ska ngai. Ma dia na. Ilo tele fo lai matua tele lava min sta tele fai pule le leila tonu le vain fa fai pa ko tele lava fai pule leila e ngo e anga va ma popoto fai no i fo tau ave tiu te o pe me na tele fo Maro no ngominga la o le wadi umai e ka kau fa ma vai de nga de sa ngot ka mai kai pa de bia ya ale tele ya isi fai pule mai e fine tau ave tofia wa de fa manga de la to lima tau sang ya e le yo le nga ia pe ta te fa te tanu ai ona fa fonga anga foi de tunu a me se foi le sa ta to tanu mai la tau sanga ya e fa mana mai na le tunu ya le la wo pe e fo dinga mai le wo ta to tanu o ta to mana fo de tunu tu na mai le le city ya penalia mo le o fa fonga foi le mamaru le tunu Ele ve tua ran mat fasidi. E mo moni a tuar fa aftai o le moto Samoa Viiga o le tua. I rau finau, ia le ngata i rau finau, ia wa tu wana i o ainga, i le tamai tai pare mia. E te saula ve finau, ai mese ale re sunga i a lauri, ia o le matua ai makau kia o ninka ngaka i soafa i a lauri. Ia e fa apea lava i a tangata. Ai le tisi finau le whawheto ai ia le lau whawheto ai lau whiongam ia le li whai business ia
whaafunga atu la le maro le tunu. O lea la ua sola ia oe pe ai la tui Samoa. Ia pi folinga la tui Samoa. Wa fiu la au fasa ia. Ia lea la ua iu na umailo fusuanga masitasi o suia. Lea la ua sau mai le talififia. O le mat fasili da. Wa le te fiu e lu ia finale ia le sunga ia laudi. Ia alalanga le alu lavo o laudi ia. Malafi wa te loa la kuroa ia. Alu kamaro lafi. Ia, pe lau kau so ka manang kam fasal lau vinga le TV e whakasa. Waka vai aku pe ua maua umai mea laudi. E kau whai o maka o lima. O mea lai sau kokong. O na mkwa peloa. Na watu lau vasiri. E fwai se tasi poka la me lau talenga muli o. Le fwai wa nofo ma tua ia oe mo meo aisa mo me whapena. E se manatu e te oe la ea ngai e tu le fwai sunga fasal lau le tunu. Ro ngofo se kasio skeke lau si le fia o le tunu. Wa oia foi. Le ema te o foi de famsinonga. Le o te li vavena fa amurua. La te ta fia e se ma fina le ma te o lava i tu danga o onga. Ai o iso manatu wa le tele foi na fa leanga me oe le sunga le sui fasal lau lea. Lau telenga muli ho. Ja, whaftai tole a fua. O le tūlanga i mea ia. Ua te le lava le awa inga ua maua e le tū lea. Mai se lava i le ali lea na whaia ia pasalaunga ia tua inga se ia ma ia tea. O le mea whaila lewa ia tea. Ua o malamalama ua te le poisi malamalama ia tea i le process. O le whainga o cases ia whapea, defamation cases. Wa o cases ia e le o ilalo o le tūlanga o le criminal law, e ilalo le civil. Ia, o te launa fo ia te au ia e le o se mea whainga tā le whaasanga lo ia i se tangi anga i le sui whaasalau le ilalo i Adelaide. Sa o whaatali se umanta upu lea ma se tasi fo o li ile lunga i ngai Sydney. O le ngala tala tole fua o mea ia e whai lava si involve o lo ia ma tangata fu e le tamu fie a le mana ia le mea o malama i le process e whai ai e whai se tangi pe whanga solo e semta upu whaasanga i successi lava e whai le mea le tau whaleanga le lunga o le benefits whai lang ia o lea wea te au malava wha maunga le o mea le li lea i lalo i fefo i Adelaide lea sa tua ia mai au i tua inga o ngaunga fo ia a te manatu fo ia o lea la whanga solo lo se te tusi ma whanga solo lo se tangi po sem ta upu e ave iai i le sui lea ia ai se tato wapa ai po whela mea le au iai awa o mea whapene ia o tonu fo i si tu ya li le nai sini le na faia tu inga ya o te le lava le sona wona mawaina o wa ese tangata o le se tangata e fai mai ya ale atamta tia ai au si tangata they take it seriously ma abe lo mata o tono tu la fono wa ula o te le e fai lon tu inga se mo lo wa fia uni me tangata o te le no fono foi o te anga ina wa famsinonga peila tūlanga le lo i Adelaide. Ia. O le wai lima umana whamaumongo an whaasalaunga ina whai. Ia. Salo se taimi o le a whaasaungi lo se. Te fufuanga e whanga solo se te tangi e awe anga iai. Ia. Na bai lo le po whe fiti iai. Te wa ai po whe me fiti iai. Pea o te mei. Ai o mea whapene o te tau lava i tatu tangata on tamu whai e. Tala noa le issue. Tala noa na ina tau. Ai o wa inga mala lau fotanga tai ni mea lau te leiloa ele o ni mea mo. Maria lama. O awale tua ia tangata i se mea te loe te le o mautinoa. Awai pau lava le tali. O whamsinonga. Ia on tina inga lola ia alwe su. Me se kupe sa kau whai ele mea lea. Peo kulanga ngā kore fua. Pei fo lao me inko kupe. Ia. Ele in kupe, ele kama i kupe ngā aluai. Ia makwai o fia lava tulanga le wei, le kamunga le wei ele mea lea. Eo fo lai le mea le nga uanga i ala au li Samoa.
yang ko inga le ngalu no le fakase ati ngalo le leila vai la uli se o le sia so ko ku la ya awo ya o fa mo ya o le la vai ka kia wai sulu ma singa e fakapula ai kengi a fu e fa au lo se tangi ya e pe tu langa le telefo awangi ka ko mo fa vai ka nga ngi fa ya ko inga se ngi Mali e am lava. fa la mo ka ko ver kula fongo a ver kula fongo pa sa o la ko inga se ye fa kalangoa ngai ka upu e ur kalangoa kingo Mali e lava. Moi. na kalangoa for kingo ya kalangoa le mesao ai ur fa ya ka kalkulanga le kula fo Malo, ia whaftaia me siri leo whafonga le maru le tunu. Le womana avelo o lu ia lauli. Ia, ala solo sola lauli. Ule tali mai, na winga la pisi lava lauli ia e le fu elong kanga. Ia ai te tau fo ina manatu mai sa ulu te lutara noa. Te le tau whaleanga. Le me siri ia ma whaftai vi ia le tuo. Mamanu ia le tulanga pe na whina le na tatou wa bato whātari e tuai, me sili nana tā ua, e vi ia fo i vi i ngai le tua. Langa e tātou te lafo samtalanga ono le ita, ai ngalo ai, te le rā whai ngal tangata. Ia lea lau wa uma na whina le. O te loa te toi o atu alama tā upule se teimi i lau fionga. Pau nani mea iai, lea lau tātou whātari foi, pe tali mai la auli i le tele ona pasalonga se na fai la fianga di fai business ma fa le anga ai lo ngoa tau le ia pro sofa tau le ia la mato fa tal a le e sa no mai e tu sa male li le fina le si va en Australia le wa te le no le fai le ma fam snonga o le te anga ia ia e le ka ngo fie mo le lo sa noanga e le ka ngo fie wa ia le wa mo umala alu lo sfua feta la Australia ia o te manatu. Langa lewa o mana o tana noa ma manu re tunu. Ia update lava la tau te minea, lo whanga solo pea. Le sa nuanga la o loia e tia le fui mole ma malu re whawhunganga le tunu. To le fua, na o le ingoa la tangata te maia, mal tuatusi, te lia le mātou longa, wingo le te leo tangata ia na muli le uso lea. Malatu o mai e wha ingoa mātanga, whaleanga i lau ahinga, whaleanga ai na iau mātua, whaleanga ai lau tamalianga, e o lea ungafa, whisilingia lau ungoa matai, whisilingia umame au mawhametara lo i e tiau. Na le tusi lava le ingoa a watu i a lātou. Ia, lea lawa wa kumu lau finale lau YouTube. Tumu i ko mengi tangata nei. Ia lea lawa umana pua umalatu ata. Tā ofi, se o mua lava i le uso lea. Ia lea lau te talu mena whai pokala mea, te le tau tala iai. Ioi, aizia, langa te le tau tala iai se i matala noa pe lumo le whamsinonga. Ia, lea lau te noa, ia lau le fasidi atu. E wheo lolo asa se le ni le suwa le li le tala alo ia. Ia, tu atu le whamomoenga ia te lato. Ioi, ia lea lau te nofo mo mafofau, o te le fo ia upu. E le lei mo tangata uma, a tilo la le telo tangata le whaleanga le finale. Le ene manatu whaapea, o leo te whaleanga tangata, o te leo whaleanga tangata. O leo te tala noa le isu melo o tupu mali tato malo. O leo te tala noa e lau ai a te tau, e iei lau ai a te tala noa ai, ma whasa lau e winga e mei e tu tupu mali tato malo, e pio. E iei. Au te le tala noa fo leo so whasa lau lea, e whasari tu la fono. O te le tala noa fo se tangata fwina le, e whaasare tu la fono. Tala noa le isu me le pe lenda e whetala ye mo leo. Tala noa le polo, ka alo le polo au ka alo le kingo. O te le whare ngā lava le sui leo, te le whai atua whapea le ama asia. Lango ke hava, o te hava, mo whaalo alo i tupu anga o tangata. Le temi lava yo e serva ange mo to whingal malo, e leto yo o i se tala le moto sa movi ingo le tua. Pau le sa whanga se tala le moto sa movi ingo le tua. Langa lepa pale mei tofia le tunu. Ai ia mai tātou. Ai tala noa le tu whina le wai whaleanga tangata. O tu la whono na. O whina tangata e whaleanga le suide. O la lama na tu whina le. Ai o tātou nofo i Australia. Ai le se meo iai. Whaftai lava o lewa tawhal whina ngaro lau whiong le di whai business. O la e a ngā iai. Ia masano e ke laku o fo i mai. Ioi. Vai
Ia lea fui o te manatu fo ia, e le kaungofia mo leo, e kaungakare mea. Ia e, ala ngā kaunga e le lei mo tangata umba. Ia, al me siri a lea o, maua fo le fia on sa i lava, le se tau wha umal po kalami. Mela lea, ia, le sisi meto e fia whitalai ai o maula wa wanoa, tato tau wha mawai e mo le nei taimi mo leo, la se e tato po kalami. Ia, whaptaito le fua. Pena e saunoa, i tūlanga i mita upu ia i mea o le tau whaleanga, o defamation. A whai lava e te tau ona whaasa o tangata ia. Ona a whapetu whau e lava e whai. Ia e lava leo langa ni o whai lava le mene o le anga i mai e whaleanga le tamali anga o tangata. O mantua whaito le whoa lau por kalami. O lea e te tau noa na le issue. A whai la o le te tau noa le issue. Ai te le olangoina le se mata upu o whai e whai ngā malo. O lau lava oia e ata taunga na whaatangata anu uma tangata whaasala lau. E whai e lau tiu te whaasala lau. E kukusa fo i malako la e whai la ko au whaasala lau. Isi au whaasala lau le New Zealand Amerika. Lai fo i whai la tau, tala noa sa o lava la tau a nga i mta upu. Au le whasala lau la leila lo i Adelaide. E lea nga i mata upu so le a nga i mea nga i tangata. Awa e tasi lava lau ai e vai vai. E leo se tangata ngā onga. Ai longa se tangata ngā le leisa ngā onga. Wai a nga i mai nga i tangata. Ia ona maua e lola ia ma le matulanga lea. E a fia i tonu tula fono. E matua a fia lava i tonu tula fono. Ai e lea i lava masea ia alana ia tangata. Whasala lau. I lau oe por kalami. O tātou por kalami. O le lawaianga i sa oe mata upu le tupu mai Samoa. Ai peo tam whaiwhale leo mai pui le whai ngā malo. Ma pui me se ia tala no ina tulu. O no mai rone wanga i mai e attack le tangata. Au le si mea maali to le fōna o le si fo i le sona o maua ina mai le tūlanga lea ona o le case lena whai nei. O tūlanga fo i lea awa fo i o mea nei. O taunu unga o cases whapene, o tupe lava. E whina mele te alu e claim le tangata lea o lea e alu e avel whamsinonga. O le si fo i la mea te tilo iai. Poe e se tupe al tangata lea le te moli aina. O wale mea o iai. A whaila al whataita ina. Papela le la moli ane ne li le la lo i Adelaide. Alu lo mal whamsinonga. Tau mal whai unga whai mai. Tongi male lua se lau lima sulu wafe po le a familiona e oe anga e amuri o e whale a ngāle. Ai umai whona le mwhaintu tongi. O le ale mea o iai. Declare bankrupt. Ona le mo mele leo se tupe. Tu langa whala i e tauna tilo i e tangata le whangasono ina le tangi. Pe i e se tupe al tangata le na te molia ina. E ma whaiona toi tongi mai na ia wale mea o iai o le bankrupt. Na ngau atoa leo tupe na alu ma le taimi le na alu. Pe o le se tūlanga le way up whale. Ale mana ia fo le mea le matua whai level me e ngatai. Awa alu atu e bankrupt ma le ri le whai me valea. Ia na matua loka ilo ina, mwha matanga ina. Awa tūlanga ia i mea i o bankruptcy e le mawhai ona toi whalwa i ma Australia. E whaingatana toi alu whafo Australia. Pewa te declare bankrupt i tono Australia. Pe o tūlanga le tu le fo tele lava ia lave ma mea o cases whapenei. O mta upa whapenei. E te tau fo i ona tilo tangata le whai tangi ia. Pe tūlanga ia pe se tupe, pe lava se tupe, le si tu e mwhai ona toi recover mai ai. Ai lava tūlanga e mwhai ona whai ai. Ai tule fo, e le te tau on tatou whawai me whapenei. Tani whai al mea ngia kau whaleanga. Whai al kau whaleanga mkua inga se i lunga social media. Tau lama on tatou wanga i e whaasako tangata nei. Man whalo lava tule fo. Malo, ale uman ta whātatoranga e pina le lewe mane fwin mele lo wha fwin mamaru le tunu. Ia i le langanga ia. A whapeo Australia ia ngā sui nei. Ai mo se benefit. Ia e tu sa lava pe pole are le fina le tupe mawalan benefit. E to tongi lava molio. E to tongi lava. Ia nei e fina no me umani whapea tangata ia o lo tūlanga nara le ai. A whapea e se lauta lalo benefit e tō e se mele tupe na e o anga e oki. O kongi lisi tangata. I re ura vale se si a Australia ma whaingo lato tūla whono. Ia mela lea. Ia o lewa e sau no tonu al tūlanga na. Ia o le whina le e se metara noa. Ia a tonu wai. O le fuiwa
I nunga o mea umaia. Ia, te alofa i si uso lea, pawal me ia uso. On zai, e o tu lava a orto mai pe ia te stay mai u, mo le vandoa fa tai te le lava. Ne foi wa tu le vandoa le fionga le fai business, e o ma tu la wa vandoa, te lava. Malo, fa tai te le lava mo li o, ia batu le ava noa e te fa so mai le maro le atunu, ma na ia fo i o fina ngalo e. Fa o Sofia i fo inisi le maro le atunu. Ia o lo o mafatia ona o tau faleanga i lunga o penga te whailangi. Ia wae o lea lava i mai tau atu. Ia o le tātou wae i tu e le isesi o a whai na tūlanga lea. Ia lewa ai atu le tu lea. Ia lewa a matamea lau whitalainga mori o na whitalainga fo i se umanu. I le tu lea le tau whamalamalamaina o le tau faleanga ma le whaitala se. A o lea fo i e lumanai a o leanga o ke ika i le kuai. Lea fo i e lumanai ia le toi titi a uma ia tapenpenanga le fionga te pau fatsina. Ia a ona fo i wa tu ina tu fo il fa masinonga. Ia le tangi fo i tu le epa le fionga fo il taita isili. Ona o le tau whaleanga lava i le taita o le lai tu. Ia o le tūlanga na le ilo ai. Sa o ai lau sa unoanga mo lia o lau fitalenga. O nei mea uma ia o runga lava le vai vai. Le lava le awa o ino le mawhau wa ana lava. Ia mai pea ana ia vai ki nganga whai mei o a oke kilare ngole mea ke kaukala masoa. Ia au ke le kaukala masoa o la ko upu masoa lava le ke koe whafo ia ke la ko upu masoa. Ia ai le mo lia ia awana ngai ia o la ko. Ia wilea mo lia o ia whaftai ia le ali. Wa mama fo ilo sua fai na mea le anga sa tauinai o e fo i le fo i fai por kalam. Awal fai por kalam e fo i lea. Se anga wo fe kawi ai wa leva ngo kule ua anga ke le fe kawi ai wa te mala le ye lo kule lo ku ma ko lo ku ai mala fanga ai ngo lo wa lo fai la fanga anga wa lo la fanga ia wa leva lava nga ke ikapilielu wa ku ia ai wi le mo dio ia batu le ava noi te fa to fama ia le mama lo le atunu ia fa tai fo to fa aduatu fa tai lango ino tato por kalame ia le so naf ia Kamalo whaftai ai nuu. Kamalo whaftai lau fionga tole fua mo tatou whaaso nea fiafi. Ai peo nau whai atu. Awani tatou whawai vai tangata nei. Ia, le fua umatu le mtau. Ia, na le alu le taimi. Iyo e. E tulanga lea e tau e alu tatou taimi. Ai tau lawan whaasau. Ma lia lama. Ala wa alu le li lea. Mo te le lawan le sona le ua. Le ua maua i le mea lea. Awa e yatia, e le uma. Ale folo ia inga ia wa umon fai. Ia. E tu elu atu fo ile tau. E te le tu la fo ina. La tala le to le fo tangata nei fai a mene o le la fo tala se ma tala le anga. Ma se ala tu inga pe pelo. Ma tu ia. Pe tu inga il fasio tangata o tu inga i le aisa le pata wina fala au ma mei. Ia. O te ata lava la si sui le loi. Te fo pito nu le loi ade le wale ia uma video ia. Ana sa unia tu loi ai. Taida. Salo la fe lolo le mele lunga le sia le lunga ngai lo le mele la o ye le rile. O te lona bankrupt ai. So me la pe fiki vele le la mo ke ai longa fenga luena. Ye ma polo kai lo ngai o ko fe wa. No me nga le la fa ye. Ai e mo o ma ka ngai ke telefon. Bo ene le. Wongi ka ko fa vai vai ye. Na si la fia le tu tato loto. O le tato tala me moni me sa. Ma lia na. E tu avea le tau tala mea moni man mea sa. No mai rola ia mo mai ta alo mai tino mo. Iyo e. Pe tu langa le telefon. Ala si sila le tua. Ia. Ma lo mo tato fa so nea fia. Taida. O te amalu luat fo ile. A pa fonga ia. Pa ia se tato atu nu pa fa boi se tala o sasi ngana. Ia. Po tu lava le tau tai ia i fo taimi e se ai. Ia. Pa manuia le tua i la sanga o toi o tato po kalame nea fiafi. Ia. Pa manuia fo le tua i fai ma tiutia le a penga iai le. Nei vai aso to le fo mai u. Ia. Soifua ia manuia. Soifua ia mario. Ia kua luas fulu ma le 5 minute e te ai le tu lai o noi sini au se talia. Ai tato te le i atu lai se vi ingo le atua le nei tu lai le fiafi. O te tari tonu foi ia o le itu lale nei e te tau ai foi toi whafafonga mai le mamanu o le tātou atunu
tau maau le aso nafi ia ona whaamawina fo ile I o tau maau le aso nafi tatou whaamoemoe lea. Ia ona o lea lava wo o mai fo ineia sa. Ia o lea lava to ia lava le tatou laulau. O lea sa sa lata, o lea so lata iau. E to ia lo laulau, lea vea loi Samoa. Ai tu sa o lo ai tu sa o lo ala ba le laulau al mot Samoa vi ngole. Ku sa o le fa ka so metano e ke el fal mai va ya so ia ai ui lea ia le mano le atunu ia ele aise ia ngatonu ine ile fionga ta pa fa sina malo tangata e vai foi ia le ngona nga sola foi ia le ata mayo atio o pe o le atala e fa fetai ai lo to wanga le lei sunga fa fia ngai ngam faltua e mese o tamama tina matua tupu mai e o le atunu o la to sa o lo ia ma ngā fatia ia I le tatou whaamoemoe e pei ona tatalo atu ai le mo Samoa vi ingo le atua tatou fisoasoani ia mo whaamasinonga le te RPP ia o lea ua maua le tatou fisoasoani te le pei ona o tau whaafonga ia lea la tau whafonga I nātu. Paman mole lava ai le langa fesinga umin menele anga ia se ia tali atu lava le tina masalo tina ia to ni se nona ya me esele to le mafo fau fa mangalo mai ai fa manuia le to ia te oto wa o te le upule anga I lunga e so se plo kalame o te matamata ai ia e fa mangalo mai ai fa manuia le to ia te oto ia fa taitele a to ni se nona o le o fa lo finangalo ia o le tali to le fo le alu o va loa e le se nganga fuina le o pala vale se si pulea ia e mana malama le o le pokalame ne le Maota Samoa te le sau e su e tu e so me mama pe te sau e te whamanuia I whawhena e whamanuia mai ia mātou e te le fifia ia mātou te whamanuia mai lunga le ita me lea ma lia o e tina o le tali lava alu o le wāloa e te while mu vai vai pokalame awo mo foi mo fasulua kua le ulu I o le e whai mai e finale whai mai finale pe e fōringa mai e sila ngangala moni mai ilona manatu ia le o tali atu I lunga mamalu le toni se na mai tau pe te le temi te whaasoa mai ai le ai le wai va ai tu langa le il tato whainga malo wa mai tato malo yo wa sa vari tato malo sa sape solo yo e te le saule lunga tato pokalame e whaari mai ni manatu whapena me le malielo finangalo alu o va loa tato te le fina wina me whapene o man fai tala to le fua a ele lango inga le fa moe o le Maota Samoa vi inga le tu a tu tasi atu I le HRPP a wale sa ilinga o le amiotonu ia maman via I tatou o malava me le le toni se ele le o mafofaunga a se le tuna te iai tai lava no ia o le tala na o ngalo atu fo I mea wo ia I whaaftai ia le lau nei pa ia ma le mamalo le atu nu ia ai whaafonga mai e tau maau ia le whaamapopoina ia le fo in tau whaafonga mai ia le wa whaate atu tatou li maafe whaina lo whaatu ai le fionga I tai sit ia mai lava le amatanga e to a valus fulu maltasi to a valus fulu maltasi ia le mamalo le atu nu tatou ia o lea na whaamapopoina lea mea alofa mo lea I whaatai tele to I titia ato umamai le lisi tele lava lea o te whaata alofa iai I aso sa, aso to'onai, aso lua, aso lulu, aso tofi. Iai lava na isi to I titi, ia ewe lava I lea, ia o le isi fo iai fo I le si mea I le tutusa o maso fa mai le sto ina, o oe nei ia o au tai ao, ia e whafofonga mai ia, o whai lava mātou, ia mau tātou sui le nei mea, o le whaing o le lasi fo I lea, o le sue ngā se leni a le HRPP, mole nei fo I tausanga, sosoani ai la tō whamasinonga. Ia o Miti Edwards mana ionalo e lua e tasi le afe tāna. Le tina malolo, man malo, ia Julia Moli, lua se lau tāla, Maota Samoa le fionga I tapau whaasina, tasi le afe tāla. Nancy Paul, lua se lau tāla. Tio enu ese Paula Pant, mai New Zealand, tolu se lau tāla New Zealand, lua se lau whaasipun maleono, tolu suma lima sene, tāna Ausitalia, o Braces Langi Ayang, tasi le afe tāla Samoa, a ngelu mai sini, toru se lau tāla,
pepe si tia epa se lau tāla, tau e tia ta afua sua maroini e ono se lau tāla, kolisi leota ma le faletua e se lau tāla, ngalu afi sau foi mai New Zealand e 5 se lau tāla au se tālia. Pasta Matulino Samoa ma le faletua se lau tāla, Reverend e sau ma le faletua iau pulasi 5 se lau tāla, pea fo ia bui Niko lau ofo ma le faletua ia moli 5 se lau tāla, le manu ma fafangu le alamisa e 5 se lau tāla, mau salafa e 5 se lau tāla, tua pepe yo se fasetema ma koleti se lau tāla, King Solomona e se lau tāla, telesia se kola siti kato'o ma na yona alo, ya muripola mose ma Maria Ulai e tolu se lau tāla, liu ngatale tau whale taulangi ropeti Stewart tole afoa e 2 se lau tāla, Stevie Upati e tolu se lau tāla, ono sa itu whaanatu se lau tāla, Reverend Tele tausanga ma tau aina pino no tausanga 2 se lau tāla, Whalitangoa I Farani Swan ma whiao taito se lau tāla, to surusuru ngau ngā tau mati ma whaaumu elive 2 se lau tāla, Tuala Maria Blakelock mai New Zealand se lau tāla au se tālia, eti maulalo mana iona tuangane ya whanua fōu maturo maulalo tasi le awhetana, se umalo fereti funga, tolu se lau tāla Amerika, wha se lau marifitu tāla, tolu se furusene au se tālia. Popo I whatu e lia tau ili ma Filipina I se lau tāla, pasta ia wheta se kari ma Susana e 2 se lau tāla, moe malo tani e lutito ma lua timo e 2 se lau tāla, sioni haitang ma elo isa Samoa e 2 se lau tāla, Faleli o tu mua vili anau e 2 se lau tāla, mata utia a pelu se aso se ma Celestina e 2 se lau tāla, afa ma lau Brown e se lau tāla, le wii ma peta salu e se lau tāla, Lucy pautalo se walunga ma maliu mai e se lau tāla, whana ea upole vavau ma whaamalo e se lau tāla, Papa I Paulo Ioane ma akenese e se lau tāla, Ailini Tipa Ropeti e se lau tāla, pea foi na mulau uru e Sarah Liu Fau ma Tingmanu Malaya 5 se fulu tāla, whaavavau ma awai whaavai se lau tāla, Paasiri I fiti fulisia inu atele ili whaaso tau ma matau 2 se lau tāla, le vave ma Veronica Pale Smith tolu se lau tāla New Zealand, 2 se lau 5 se fulu ma le 5 tāla, ma le varu su tasi sene au se tālia, heni au tanga vaya e 5 se fulu tāla, Vai tovi Filemoni ma le faletua e se lau tāla, asa vale whaala ma au e tolu se lau tāla, na nai whaumuina le ana le tupufia ma moananu 2 se lau tāla, lilo fotua manu ma Baby Fretton mai Hawaii, e tasi le afe 2 se lau tolu su ma le whatala, fitu se fulusene a Samoa ia le tausala, Stephanie la uluna le vaotele wepi, e se lau tāla, se umanu ma Yasinta e se lau tāla, le musu ma ngā uta Brown e se lau, le musu ngā uta Brown ma le tau si atina e se lau 5 se fulu tāla, pasta tau loli ma le faletua ya Arieta e 2 se lau tāla, alofi pole patu ma Viena e se lau tāla, le tamamatua ia tapua I le whau ma pepa e se lau tāla, ngā whapula sa lua tele moos ma le tau si a Susana, 2 se lau tāla, Elisabetta Maslin mai New Zealand, 2 se lau 5 se fulu tāla New Zealand, 2 se lau ma le iwa tāla to susene au se tālia, Ross tui le tufunga I se lau tāla, fionga ia lolo matawama ma le whaletua ia ngafo se fulu e se lau tāla, tau manu pepe sopo ta whea mali I tonga tuki, ma le whaletua ia peka I se lau tāla, Maya and Janet Langsui e 2 se lau tāla, to a mātaio e se lau tāla, Komiti tu mama e se lau tāla, Fina umoni e 2 se lau tāla, a matawhawhai a Vito Samuelu ma le whaletua, mai New Zealand e 2 se lau tāla, au se tālia, se lau ono se furu ma le 5, ma le varu se furu ma le varu stene, whanai tia savalinga ma le whaletua e se lau tāla, moto sa ngele toi tu ma Anastasia e se lau tāla, Vita Smith e 5 se furu tāla, tupuola anau ma Berenice e se lau tāla, e se tata mana e se lau tāla, lea foi ngalu loto ma sionalo ia Kuritel Matangi
e lua se lau tala langa aia pele sau ma o la moe langa aia pele sau ma o la moe se lau tala fatia lofa povi ma le fale tua ia se iuli fale ula fatia lofa mai New Zealand se la e tasi le afe tala Samoa Jacinta Vitaliano e tolu se lau tala to e tusi mati e se lau tala to anima pope ma le afionga ia fai ainoa e se lau tala tau faiula me kingi le au pepe se lau tala pea fo i tau afesili a mituana i mani falitua ia lisi e se lau tala molio fa mole lava tau afesili se i to tai mai lava fa mole molio se umanu Andrew ia le sa fa tala no mai nei tolu afe tala Samoa le tofa ia ono fia na au mama naia ma le fionga ia sula Daisy e lima se lau tala lio voli tufunga ma le tausi ana tia e se lau tala ia ole tato fa moi ni na pe ona alo atu yai ia na to fa fonga yai le tato tau sala ile asona file na lau mai lua se fulu ma le ono afe tala Samoa lua se fulu ma le ono afe tala Samoa ia le ana fa pa u ese le tato lima afe mo le afionga le tai sili tala Samoa ia le ana fa o ana nei ia ma le fa afe mo le tato hero ia o se taimi o mana ina na porkalame ia ona fa ai loa atu lea o lana ia fo ise leni ia mo le mea lofa ta mama tina pe fo i fa fe ngai ngol mo Samoa Viiga o le atua ia ona o la ua faipule ele ai ni totongi ana fa pe o ai ni totongi ia ave ma la valta to tau sala na maua a ngai le fa moi ai o te tari tonu ia o lo o to fia uma i le atu langa i mori atu ai fa tai tele tole afo fa tai lava le wa lama e le to tele se fa mtalanga i lo fionga le tamai tai Maota ia le Viiga si i le Atua pa tai lo na lofa malo na ngalei e le wa tau manu tatu fa moi mo le fa matili ia tonu se fonu mo le ma afeta la to pena to tau auina a war fa moi ia le wa ave tatu lua se fonu mo le ono afeta la sa boa ia wa fo ia le tu langa na mafuaina tatu ngara lue Batu se mea nofa, ta wala tu tato Maota sa movi ingo le tua, ta mamati na matua, ia lea wa iai le lua se fuma le ono afetala sa moa, e tu watu ia ao le HPP, le ala wa iai sa moa, o whapa uese le iwa afetala sa moa, e whai e tato whai ngā mea nofa, i nai toi ina e leo iai ni, e leo iai te tono, e leo moni la tong, le moni la tong, ia wa e mauro la tong, ia e le toi o hui la ue whamunianga ia, le tu langa le iai tato, le pisai, ia e o loa ia le mea rofa i le tangata mātutua, e ono losu ni matau sanga, ia ona whapena loa le na mola to pensoni, au tangata ia tu i mana onga hui na le whapitoa, e pa ia lo tu langa na, kenso foi na vaenga e lo le pensoni na ngominga, e toi fo ilo toi ina ma le afionga le hero tonu ia lunga toi mo la wor famunianga lea ia leo sa fanga e watato le tili doa polale umi le ta fia toi la ua ia ma le ai ma ni la tong ia le la ua ta farfina ngalo le to mai tal mota a me se foi ta to lo fa to ina mota ia lo i ta to me no farna ia pati e lo fio to mai tal mota ia en la titi ta to se deni ave nai to ina ia e pa uia e o le fina le pia pe o tala le fai le masanga le matua inga fina le o bu ma vea ia no ta wana fai tau atu ai le Maota sa movi inga le tua i le o iai foi la tau maftianga fatasi mai la ua ia pe o le tali atu na fina le tu langa ia o le fa man mana ina na tato se leni mo nei fa moi ia ma o le fo i o le fa mau i le tato se leni swa fo i la tau umalava o ena ta anga le mai ni fa moi ia ai le lava le mo to le pa ia ua mautino ma sila fia uma io ngi ya mi o si lingi yo e mali sim yo ba nga ia le o meni la tsede ya o le nganga ma wadunga e fa pena le ai ma sila nganga fina le Maota sa movi ngole tua a wo o mal tendi ye se le
a le se mea le lei aua ni fa marosia ia le lei lo ai nga te pio tala le fionga te sili le ren te sau no foi le fionga ia tu le panei e finga tanto no foi tu no ia ana nganga mo nunga ia tato ia pe lima se futala pe se futala foi i dia fai nga pawar mea e ia le nganga o le nganga ia tato mo le nganga o le rofa ia pe le tala foi nai te whaftaia, te lo le la se e tapu kalam. Ia, mai se vi ingo le atua tātou tau whaafo i ai le whaaftai, ia ono ia whaamanuianga o tātou maua i staimi puupu, ia i whainga tāfo i le alofa. Tos furu male ono minute o Natale o leitu lai fitu isini au se talia
Le Viiga le Atua soifua na langina le au faipese e whakasa mai Canterbury sini au se talia lalo le taitainga a le sunga le whaafengainga ya Reverend ya kopo le lei marifanga marifaletua i mai se le mawalunga o le ekalesia e mo le atua i lalo whaanga mo i lato umalava ia o e sa ngā pātia i le wha maupopoina o le tātou seleni mo le wha moe le aso anafi taluai lea ua mafuta mai le tātou kampani mānosi a le DTSL whetalainga i le fonga mua le vai maunga le tō wha montano talainga i atu na i matia lau tō wha fotua Samoa talainga i awa e lua lau tō wha fiu whetalainga i le awa mua ai o le au tau matawa le DTSL a wale wha alau i loa ina o ana au unanga e ono whaamanuia ina aile mamalo le atunu e olo alala i atunu e mamao e mai se lava fo i te tonu o Samoa e ala le tulu i o pāleni o nei ainga lua sepuru tālanga i lunga ini numera DTSL ia maua nei whaamanuianga la iti le ngata fo i lea ia a o le tele lava o le au aunanga e ono tatau whaamanuia ina aile mamalo o Samoa o le a whetalai lava i aile talenga i a mutalo a o le anganga whaaloalo e whailoa i fo i Whaatalo whaatu mutalo, ma lo lava le soifua manuia, ma lo le fo launa ngima, ma lo fo i le tautua atunu, ia ai mei se fo i o le tautua i le ekalesia, o ala tua i le tapua inga la uftalenga ma le tausi i le lii, ma lo mo le talo le soifua maua. Tai. Ya. Na to lewa te ukalemua wa poita to wa pokalame ia ile ne piafi pataro fatpo ile fionga ta pa fa sida tupu le fionga ya to le foa Taida. ia madole to wa tai malo polau ia e mo ia ona ma to fatalo fatu ia le pa ia le mamal ta we pa ia su ta tu no ia pa ia lava pa tala lu pa ia pa le malo ia pa ia foi fa le tu na to la tu ia sala mai se fa ponga anga tu tatu tu ia au tele ila sia le lo le wasa e pe o ko a ko mai le mti si fanga sei e ele se nga ata tu fu mta fa ia sei pa ia le ana lenga I film pulitu pa mai na ma vai ina ile se nga awa mani toa ia pa ia le ainga mo la tu tama foi mo la tu ainga e so nga pule ma tu mua I tu au mala taua ainga le tai ma le va fonti ia fa pe po ile tato moto le fan palanga pulu ia sua mal vai fanua po mai tulang sa ole mo tala mo tu au mala taua mal lau niu sa lua ia e tau se tama ma tua ia fa pe po tato mo sa ia wa tu to mali fantui ia e se ato to le palu tau tangata ma to le palu waitu ia me se fo ia lau na tasi ia o kwa ia tama no tele mo to sa fa ngala mata mai lava ile mtasaua ma malai tele ma malai o vau ia sei pa ia ele sa la taua patalo pa tipo ia mtual tu pa ia ole au fainga luenga ia ole fainga luenga o na le tua lo patensia le langi ia e mese so tato manuia ma pa no panu e mese fo longa si o tato tu ia alta tu no ole o mai fo na tole ni un tua o ile so ia I tono manumanta foi tau lang sitia I le tua ia e ta foi ai foi ia so tato tu ia venne ia no ma to fatalo fatpo ia si sina tamar tina matua ia me se ia pa ia so tato tu no fai lo leo fai masui o tato pulenga ia mal compagnia tiksa ia ma to te fatalo fatwai nei tem le piapin pa lo se fo manuia to le forma ai no Ia tātou tau whai whamaro lava I le lafamalanga leo le tua, mutalo leo whaafonga fo I le pa ia lasi o le tātou Maota Samoa Viiga le tua, I ona paanga māsani, ia leo e whatu lima mai le nganu wha Samoa le whaaloalo, ia o te manatu e se lau fia pia e whatalo whamai nei le pa ia lasi o le atunu. Ai me se lisi leinga le wha whanongu wale, o lo tausia e tama mātua, ia. Ia, o te inoa lava mutano, ia, o tau o leo tau, ia e mai foi nei tupulanga o tato iai, ia e whawhai le ina upo le atunu, ia me se foi tulanga whaatulafa le. Ma nei a foi ilo whenale le whaato whala inga le, e tau sui e whinan whaalongo e tama laiti, e fui tama mātua. Ma rol whetalai tu danga lea, ia danga ngā whiawhia am danga whaatai,
to se teimi leve te sau e lunga whaamatala me alofa titi sau. Toi whangu mai a te au te mea wola sa moa le whanau vai maunga. Pia le tā ua nai le ngate mea alofa le titi sau. A mātou lea whaatasi e malauta le ngamutalo. Tātou lea e tātou i le whanau vai maunga. Ia pia tātou tala noa le whanau vai maunga. Te whangu mai i a teimi yaso ia. Ia, o le teimi nei. E le mawai lewa toa tele o le whanau vai maunga e tāpua i au whaiwa mutalo. Tai lava, ia. Tai lava. Ia, pero tasina ai whamatala me ni tātou whaloloa i Maota, whaloloa i Mangiangi, o le whaloloa i me umalotu i tātou lata i tātou mangawha. Ia, pe se me whiwhia i a mātou i whafoa. Ia, o te noa kwa whaare whiwhia i te maitai a Maota wai. Ia, nei whina ni te o māsain malau whai. A lau te loa au ia, tō whiwhia la wā au i pia tātou tatanoa i ka mei kara vai maunga. Mena lea e nei tū la, ia, sin masani wā mai lau talenga mutalo. Ia, wāne sau noanga i lau whionga le. Ta pau pasina lau whionga tole fwoi alo manuia. Munga le alo palanga le leo le tua. Ia, malanga whaalo alo. Ia, o le mesa matala noa nei. Ia, pina, ia, e o te le manatu e whai maiso manatu. Ia, e watu pe whai marapta inga i lau talenga mutalo. Awangi e mai. Awangi e mai, leo mo te whanongonongo atu. O tau whale tonu tātou whane mai. Ia, leo matu ia le whautuanga ta māmati nā mātua. Ia, awangi e mai ia kulisi māsinga atoa lea. Ia, mawhitai tole fua. Ia, o tūlanga ale nā. Ia, whameko i tala listo i ina. Ia, māsani, le fule awal fia kia le whale mai. Ia, ua atia ki zoi nei loa leo lai mai. Ia, wala o mea ne tuan kia. Ia, nene, ia whaapopo tu pēr mato whautuanga. Tua tu pēr ia o tawha. Ia, auane e mai. O whea lava e o wai o saunoanga mo whitalenga le tā whaasoa. Ia, aua lava nei e mai. Ma te mo mia pēr oe le lofa mleanga le tua. I vai aso uma e te sau e whamatala mea uma lava au wāre manuia le tunu e ala le kampania o le titi sau. Pen mena ne mate nau naua. Aua nei e mai. Ioe. O le matau tia mele mato whaalongo vai e pātan po kalame mato te tatanoa i malau whai portiki. E o le mato o whewhea au i sa mo te mine. Pe a mai, ia. Leo watu whautuanga le tātou mawhtanga fo i o tamamti nā mātua e ke mai loa o kose popole. Ioe. Ia, au te loa e ke kingo le lei, maua lunga, au le lei, pae. Ia, e pe o se pālangi isi keimi, ia, a re ka whairo ka kaua kili anga e re mai. Ia, pātai tele poa, pātai le pāloalo, lau whanei poi le so. Ia, pawan me longa tu le wo mo tala noa e mātua i ngai rika taimi tewe. Ia, malangana pā. Ia, wane nei. Ia nā tā matatuia, ia tā whātātaunanga titi sau, ngā whaile whina le, o le tūlanga whina le tele o mea lofa titi sau, me se whoi tūlanga le wina ia whamaro tai lima se lau tā la. Ia, e tō nei awanoa po anei li poti mai whoi nei e tātou alo, toi whale ta te le tāpo kalame, me se anei wharoloa i e whae te whasara, te whia, ke lakuro i sa mau waru roi o isu lai, whakau sa masenga. Na whaftai tole fua. Ia o le tūlanga le nā, ia pe o te moriana ngā whaftai ko i su tātou tunu, ia me tai tātou kare monga, ia pe o nau whae fua i te reo o taimi nisi fui o tātou pokalame, ia mata mai lava ni kusi kono tānu i laulii, ia pasone malu palau na whaiki, ia sawa ia palau loa taito ia koi vai lele, ia asula mai lava ia te whaese, ia i vai lele foi. Ia pia o tātou sūlala o le paloloa lea, ia mole whalao ala lea fiasta, whalao vivela lea fiasta. Ia nai foi mau aire masaina, ia manusi foi o wana, ia mole a fiasta. Ia whaatolo marole tai tātou paloloa, ia tai o kwek, ia tātina whalefalawa, ia whapefoi tātou whalefalawa ling, ia mal mātou palpalau e le unga mangang ia olo iai le palpalau le Victorine ia o tasi nava ia
pe o le tūlanga le nā malo le tunu. Ia e le lea pe whea le mea nga iai. Ia pe o le whalao vivela. Ia e le ngano e lao ia to ia le mangpa. Ia o tūlanga le sa iai. Ia ai o lo tūmau alunga ia. Ia nisi o pisinisi. Ia mese folu pasoa le tunu. Ai mānea le nā. Apa pe ko te malanga mai. Ia o tua po i o Greco nai ai le tātu whale o loa na ina lani. O tasi na featuring ia o le teke saina la. O teke saina na ina lani nai tuai. E nai tua le whale o Greki na ia pia. Ia mai ko ia na maua ai le teke saina le na. Ia e whatua e loa. O tō telo tangata malanga mai tole po. Ia e mai loa ia pa. Tino ia o le masi le asu la. Ia i po le masi a le Victorine. Ia i po i la le teke saina le na. Ia i po teke saina asu la. Ia i po teke saina ina lami la nei. Ia o teina po i lea e te agai e. O tasi le na au ngā mo oso po i i pafo. Mo te mi lea te malanga tua i pafo. Ia pe o tasi na vaenga o lo tule tangata. Ia whai o na mawai. Ia o te lea tal whātai o vai maunga lea po i mawai tātu pangpanga. Ia o le tui fwere le masani ai vai lele. Ia e le ngā te le malaudi. Ia pe o tasi na vaenga tāua. Au te lea vaenga o le vai maunga. Ia pe o upuanga i tālonga. Ia ele o toi umi el tātu malai le na pia pak. Malai soka le o iai. Ia au whanga tole ko ngā ruenga le malai o iala. Manisi o wa. Ia pe o fifianga le nā i teimi nei. Ia o iai ko i se o tātu tunu. Ia ele noele mala upa ia le tua. Ia la foi vai a soles forile ia ia toi sauninga o le uso fo ia foto Samoa le no patili no o pati ia sa faila io autafa fale o paese uli no wa ai fo la to tele o nisio le malo le tu na ia la foi mai tu fale o lone na ia tasila na vai a nei fo le ia o le ai Poi ai family services e tas foi o fautua se amato lotu le to le so swani a tingu ia le la fatua o mo foi le leo le fiafi ia no ftala fe un le mata to pokala me ia o tai ona to sa uninga ona na fitore fo ia na la na pentala pa fo mai foi se o mato no le fanga ia na pintau to le fanga ia le sa ka ia mato sa pa ia o le ainga se o mato te mawa e vona ia so tau asu ia masa vea pai au mo i papo ia so mato ai no calma mea ia ele le la sa pai e sa mato no pai sa le ari ia le so pa le ofo ia mo le tola nga pa tai ia so tatu no le ma mea ma le malu na o pana to ese me sko ia usoli ia ma le malu ia sa le ari ia pelao ona na filesa patino ia pa tu upole o sua palmania ia ma ka voto va o va ia e sua la pali ia lesa ma to ia mo to le nga faftai faftai fa longa ma ila to ma ia me se foia te lenga ia bola ite ma ia ma to single tato no le fanga ia mo le to le nga faftai ia ki fianga ia o le foisa fatino das for le tala nga fianga ia o pensione te tasi foi o lupu pa lele no i vaiala se ta vai na sa pa no ia le se na tama pensione a lai pa ono ma kultua se mua ia o neila le aso nei o la nga muli le ka se na mo ela wa mapu mai vaiala ela wa mapu mai vaiala ia ia o mai ta to vaiala ia tasi nei tama o lon tua ia o le pule mo le malu ia me se foi ia la onga mau lunga kana fo e pe na itala fia le na ia ai me se fo ia e na itala ia e mana tua pe ia ni foi sa ma futa ma pele ai nga ia fa me se foi le tua ia malanga fa lo alto le fo ai tanto wa ile te moltato pokalame malanga fa lo malo ia le fa fonga e tasia na sita me mele titi le mutar o le sua fa popona wa nei lau ftale ia le mele sa ka o wale wa to lolo ia ala ko yo la ma to mai ia e no atu le pu ia fa malo mai ia ma tai so ma to no mai ia palo talo ia tai le ala ngolango tatu pitsa ia le lo ia le ko fa lo ta to la ia
suafa leofo lea le leofo ia leofo ia pio Telanga leofo ia pia o le suafa le Hawaii sa le ali ia suafa tau tia le mamea ia ito ai o le mamea ia o le tasila na vaenga ia o tau tuai ia si ainga sa rai ai tua ia ia o le naua iai ia malanga whaaloalo telefo ia pati mai tātou o lewa walu nei suafa matai ia le tele lava le suafa matai ia nā fo tele na wha maluina ai oe e le paia lasi ainga e fia o le ainga e whaafonga mai ia le ai o le tangata manan whaasinamanga ia e meisi foi ia o lea ua wa me foi o se tasi foi o tafai wa foi le kuia anga sangake wa le maru man ma bea yo eta le o te fia la va pa fa longo te tato itu malo ya ana ya te mita la le mero ye tau mo le wotongi te fia la te le fia tau tala tele le tu langa na le fa fonga mano le tunu ya pio tu langa le ofo ma le tele ya sia sofa matai ia ua whapopoina o te loa lewa o lo te tilo ia le lisia inu umene pe whaatalo whatu o te vai te fitu i le ua walu ko e luangi o makai kurafa le ua o te musu la me te musu ni matai ali se e sau noa mai au lo whaafonga le maru le tunu te fia na ma o le tofinga whaatu la whale ta teito le foa ia taito nunga o suafa matai e leo ni suafa e whaitau wale seksi Maria da le matau le tunu ia se whainga tau leo mea o le whaaya o se nuu ia te oi ia ai a oi taiti tele ia avea oi matula whale o se nuu wai e whainga tale e tau tuaina o le fuisina ma le fuita o le fueapa ia pia ia le tulanga lai ia o whainga tau wai ia nuu e nofo li tala ia ele te mea lua tuai ai whaifai velawe ia o leaua ia te me whai atoi tala ia o le awha e lea la usionga o le whaasa o i leitu o le ainga po ia pia la wa uman whai tala ia ma tu wa whai wa ia o whale upolo i tau tua mai tua lai malima ia pia o tulanga ale na ia po fia ale mea nga ia i o le ranga po i lea i lo le nau ni tele o matai o le mea tāua ia e pia tine po i lea ia le tanto nunga i le saule matai o lisi nuu ia pisa o i malae o lisi nuu wa tupu whaalawe si o mātu a inga po i le wha ia teu foi mal whaaloalo ia e tawana ia i le matai ia e patinoa ia o le tula ma malona tapa au o le tapa au malona pale upolu ia o le whaapolu po i malona maota ia yo ai o tātou po i se ama se po i mali whaitete mali mingau ia pila le anga langa o mātou e pai whaalawe to le po ia pele o whaalawe ia pifo o le mele sa whate ia i po i so mātou nui vai lele ma pale vai mau o mana me mele le leo le vai maunga mai ia no whapai le ia tupona ima tau singa le nui vai lele ia me sifuri pale luam sa le upolo ia si mai sina minute ia wa te ile tu malo fa go mai ia wa langa ma tau langi ia langi ia ni so va ngai pai ai ia so ma tu lu i lano ia langa le foto Samoa le ia pa ko a te lola i ole o ma tu ta ko mai o i leila sa le langa le matai le ia ia matai mai fo ia pa tai ko i tau mu watu ole o nisi o mtanga luenga. Ia pio lalan whai lo lai lo uma. Lai o matai uma ia ser whai ta ia langa o tausingo a inga le whai ngō pia to le hoa. Ia pio le nganga poi le o te lango nalo to mai o lalo pa tai ko ia inga mol skuako. Ia pio o vanga ia pine ai. Ia ngā poi le mole lumanai. Ia alo whanau ia o la te whasolu pa iai mananga. Ko lele mal pa nganga si o tātou tunu. Ia, dele, ia whamonjanga tamam tina tātou pokalame i lau talenga le ofo, ia manuia lava lo tūla i mai, e tau aveina foi le nā foi tofi tāua, ia o le whaasino ia le itu malo, ia le lumbuenga ma anga sa ese,
whapena foi la au whausia, ia me se foi ia e na tai ia tutuila maape, ia mane maru whalea anga, ia lewa tūro tō tōi o, e te latu vai maunga, ia ratu o ia anga, ia lewa tutiti a tō le tunu ula whatalenga, ia e lei la ta whase e meia le, tāpo kalame pesisi me toi fia saunoa iai, me whitalai iai leo fo. Ia, o mea tula sutonu la wale fo, ia e lo patfoi tele tu no o le tātou po kalame manisi o vaenga. Ia, lelei. Ia rata amata mai pe o whamanuinga, ia se si o mātou, a whina le newa iaso mutalo leo fo. Ia, whaftai, o leo a maua tātou result o le tātou sei. O tātou sei le iai mo silfia le malo o tātou tunu, ia e tau o na luas huta la pe sili atu, ia le credit e peo na lafo mai fafo, ia na ngava ailo le il tātou sei, ia whape foi, ia pe lafo mai le luas huta la, ia pe sili atu le atu pautupe, ia o na manu malo foi le lima se lau tāla, e lima tātou a tātou whailonga i Australia, ia whape na foi New Zealand. Mō tātou i Australia, o tātou sei lea wa, o mātou atu, ia o lo manu malo le tonga, o liso le Papua Kini, o liso le Vanuatu. Ai tō tasi Samoa le wa manu malo, o suaka o le wa manu malo, ia o le mai o top up there sa, a mai e lunga o penga Twailangi. Ia le ala wa manu malo, e suaka o le wa wha manu ieina i tātou a sei le nā, o le sunga ia 80 stars. 80 stars. O le nā wa manu malo i le tātou sei le nā, o le numero artificial sa mo nei, le asa mai e top up, o le fitu lua tolu, tasi ono walu lima. Fitu lua tolu, tasi ono walu lima. Le la o manu malo i le tātou lima se lau, ea le lima se lau tā la. New Zealand, o le New Zealand la le nā male ngā whaalaru. O lisi tātou sei le ai, ia i le teime le nei, ia o le tātou lima se lau tāla na Australia, a tātou se i le New Zealand, ia e manu malo ai le Vanuatu, o le Tonga, ia a tātou ia o le fōua manu malo, ia o le numera le alesa lafo mai ai, o le ono whā, lua fitu lima, ono fitu whā, walu whā walu, ono whā, lua fitu lima, ono fitu whā, walu whā walu, ia o le numero Samoa le sa lafo mai ai le tātou top up, o le fitu tolu ono, fitu whā, fitu lua. Fitu tolu ono, fitu whā, fitu lua. O le si numera, ia wa manu malo ai foi, e se tasi mai New Zealand, o le ono whā, lua lua whā, lima lima ono, iwa tasi valu. Ono whā, lua lua whā, lima lima ono, iwa tasi valu. A le numero Samoa le sa top up mai nai New Zealand, fitu fitu lima. Tolu tasi iwa fitu. Fitu fitu lima. Tolu tasi iwa fitu. Ia lela wa manu malo e tai lima se lau tāla. Ia peo tanti ia lea tore poa. Ia o lea manu malo ia se tasi suyo so tātou tunu. Ia ele ngata il tasi lima se lau tāla o stari ia e lua ia lima se lau tāla nusila. Ia e ngona ila ngā whaaftai ia o le whautuanga lava. Ia e taulungolongo pēr ia tata longo pe ia masfau pa io seu tatu tunu lafo mai le lua su tala i Samonei i le telefoni titi sa o le lafo mai foi le atu po tupe ia ona e manu malo ai le i ta lima se lau tala Australia o le lima se lau tala New Zealand malanga fa lalo pa sta tele da ia le ua na ngonga foi le fia kasi ma ko malo ia lua ia New Zealand. Ia o te loa malosia New Zealand, malosia New Zealand, e na tele o la tō lo nofo ai. Ia alau mol mato malo, ia si i le Viiga ma whaftai te Atua, ia nā tō whafonga mai, ia tō anga la whai a lea wala, e moi fui nei tātou tai lima se lau tā la, nā langa maua e pāpua ma whiki mea nei, ia no o tātou lava ia. Ia ma nere lafo atu nei, i mele le wheme mutaro, mo i tēne tātou se leni, ia tātou atu tātou credit masani multalo fa mole. Paftai mole avano o le teimile nei o le ua fa solo ia nisi fo io tātou plants mo silfia o ana file sa matai talantu nafi ia o le tātou company tiki sa o le ua
ua mawhai ona langolango sua i le tātou Miss Samoa. Miss Samoa Patrick foi le muluatu o tolu. Ia leo alu whaatasi ma le vanga leo no mea production. Ia ma le official le Samoa Tourism. Ia o le tasi le na vanga. Ia o le la amata ko ina whaasoa le te leo nisi whaalau loa e manu malo a isi o tātou tunu. Au tengi nei, o tātou top up ane iai, te leo tātou plans. Ia na o whautuanga lava. I le mamalo le tunu mana ia e download le tātou Mikey Sound app. Ia e mawhai ai o na maua le avanoa. Ia e sirisi ai tele o tātou data plans le na ilunga. Ai mai sa prime bundle so ile le whaataita inga o le tihu prime bundle. Tātou lana na ilunga. E lusu tasi tāla le bundle le na. Ai maua le lusu tasi gigabyte. So se data, se vanga data, wile whaonga. Ai maua fo ile luas furu gigabyte. O iei mātou apps fo ile ilunga i o le telefoni. A titi sa whaiona whaonga, ele whaonga le tio, ia mata Sky TV, manisi o vaenga. Ia e luas furu gigabyte. Ai to e maua fo i mani unlimited calls, call text, po ile po e vili, whaiona vili, ia malafo i whea tustusia. So e maua ma toru sfuru minute to le foa. E vili tu atu ai. Ia i fafo, vile tu ai overseas, lona winga e mwhaio na vile atu i fafo, toru sfuru minute. Na le lua su tasta la, lona winga i tasti le plan, e pando lea. Ia ale mwhaina vile i fua atu toru sfuru minute, vile i fua i sista i telefoni di tisa, pe la folte atu stusia. So e maua fua ai le lua sfuru gigabyte e whaonga ia apps di tisa. Ia ma lua su tasti gigabyte o le fo i so se vaenga whaonga i data. O le kasi la na vaenga tāua o tātou panto sa nai nung. Ai ma nei ale e download o tātou app le na. Ia e tofu ale le tangata ia malana filifilinga. Ia po le ale plan e talafunga lei. Ia mo ia malanga whaaloa tole foa. Mano, patai lava mutalo foto Samoa, le o whaafunga le maru le tunu, ia whaamamanga natu langa. Ia tātou fo i atu i le tūlanga tātou Sky TV, whamolmole. Patai tole foa, ia nga tō tātou Sky TV o le tūlanga le lei api o tālonga. Ia le ngata i lea e fo i teime e na o tātou lava i fia le lakapi, e me sea lakapi liki ma lakapi uni, ia manisi fo i o vaenga ia sa mātawina. Ia au le tō telefoni nisi o tangata. Mupa o ngā ina e matamatai news o mea o lo tupu i atu nunga mau. Ia o ko ia fia e matamatai ata ko ia tifanga. Ia o le nā fo ia whaiona matamatai ia i o tō telo tinam tamaita e misa mo ata Filipino ma ata fo intia. Ia o lo ia fo ia le ala ata e o i malekuka. A o malekuka i lunga ina. Ia paule me ia tau whai e tusa me sa ulunga TV, ma me ia la wha ngai lau kuka. Ia pia me na ia tau wha mana ia i toile. Ia waise si ona, aure me ta wale ia. Wa mata ia na mau waise au ina le lei. Mau waise ia na to ile ia. Ia mai mata i me lo tupu hoi ia la lolang. Awa ale le ia mata Sky TV. E te ia listo ina tano avo pe sori. O le ele fale te lea na i fea ma pe ia wala wa ngai Sky TV ia pe ia lai o la wai o ia Amerika ia po hoi wa malanga ia tunu na mau ia misa ta longa me se ai ta longa po le ia te lo to mau po ia pe o te no ta tu ta longa po le muli ia ta longa ko tselani ia usa vo ia pe o mana ia o le liki ia to le fo ia te ta na no ale ia tanga tai nei e pe wa tala noa i le liki. Ia le fo mana i o lewa. O piki mai tātou a woile a Australia, la piuni. Ia le fo wa i te tuanga leo toi mamau. Ia na whai fo leo tā longa ia panal fau tuanga to le foa. A whapea leo te tila fia i Australia po New Zealand. E leo i se Sky TV o leo a inga Samoa. Mana ia le lafo mai le atu pautupe le luas le se le ni fo le varios furuiva. Varios furuiva. A whapea le tangu e lafo fa atolo atola uta i luas furu le tatu komus. E te awa atore varios furuiva. Ia whapi fo le lau Sky TV. Mo i le Ia e le fole matamata e si o tua ai nei. Ia polo ai na. I te nila ia o le o tālonga fo ia e peitawina. Wa le la malanga ma.
whāronga tele fo lea. Malanga whāwau tere fo. Mano lava le whetalai le tūlanga i lau whetalainga mutalo ava mua. Ia, tātou se ea tūndunga tātou GPS, whamamole mutalo le whunga mua. Whātai, o le tūlanga le iai o le tātou GPS ia e lua to inga device le whaonga. O le tātou device lai titi le iai. Pai ona i loi po while mea ia ngā iai le tāwali. Ai e fo le alisi device le, ele ngata na i lopo while mele ngā iai. Al dash camera. No winga e mawai se i tūlau whāwhonga le tunu. E mawai le ata o le au tāwali. Pape nā fo i tūmo tāwali. O tō tele o iti tangata o so tai mai. Ia e mamoni mai langa whāstai. Mo ere Ia wai a tuu le kemo le ngai lumo le tāwali. Ia e alta whaonga hui e lai alu tāwali. Ia la wai loa mai tūri. Papia ta i tele i whais whali fōo le a inga mare ai. Wai loa umai lumo tāwali. E la tā ua la le nā tā kamalina. Ia e mawhai fōi na sōsōrani. Mo i loa le lea po while mele anga iai. Ia al teimi nei ai loa, tau whai sefe emergency, ia al tau o tau whai lea, ia a wha manatu pē le manu lea tunu, ia e le leia te saunga le mua. Ia, pa e alwanu le mu, ia e a sao telu tāwale elis, te telo i loa sao. Ngā tātou TPS le to e wha manatu mai awe, pe te o te tangi mai telefoni, pe tangi mai fōi le longo po le ase tūlanga voile. Manatu mai pa mole lau sunga le au tāwale. Alu le mu. Ia le mu tāwale wai a tupu swarau lawi. Ia e le whaingo. Ia e mese atu langa wai ato le fua. Wa fia pua ia nisi o la tōhui o sawa wale lunga le awala po nisi o tāwale. Ia ona le moi le au tāwale lea. Ia po tūlanga wai le whasua wā malenga whāruaro. Mano lava, ia, o le tūlangana pe o le whetalei multalo vai rua, o le tūlangana iei ngata lava te mina o latu ai fo i Samoa, o latu waru le tāware lo ko inga. Ia, le wāwinga pe so no muni aku, ka wale la pāle wō, wharunga kuri ka wale, whai mai, waile mai. Ia, ar ka wale, o le kusi mai upu whaasainga, ia pe la ko foi luma la pe da wala kalaka se me finga le nga parka vale vai mai le mena la te fai atu nei ia le lo update ia ka ko GPS ia no finga la lo amatan tara no marka but alu de mu mo sanga de mu man ia tu nanga le wai petala ia tu nei matia ia tato watu tato atu pa tupe po wa mai partai to le fo esel ta wole tanto atu pa tupe ia wai ia telo se le o matai vole mato matai sa fa ia na to le fo ia da lo o te vai to ele o no fo le ia ala fa ia upu matala ia o te ia le wato lisi matai na musu atu le fa mo o ele ona le atole ia o vai la vela to le fo no le atu ai te o me sore fa tai o le no fo ele no o le ai le tu to ala to au lotu le sa mai ia no ele lo io ia fa tai fo e na i mai o show ai to mo ai pela tu langa le to le fo o te fa ta o alta to at ko tupi ale le atu ia e te fiwo sai ai se longa se angelu ai fa ye tu lau se le ni tono la ko tu ia e se ta o vai so lente nei ta ta ili ai le ta o fiwo e tau sa ili ia ona wa i tono ta va ai le ta o ala at ko tu e fa ya na nga ti tu sa ta la lau se le ia ai so la na vai me ia eu tu langa le leila au fa ngo fi fa lana la fo mai fa ko tele ko mo i le la fo mai fa por TX ya wale nga va va ta to ko mo se nei ia lua su ta la pe si dia tu ai la fo mai ia la fo sa mai al telefoni le alo ai ngai nei ia fa na fa ta wo lo cash pa ia pa wale ia mal tu langa voi le fa na mai ele le no pi fa ia al pensione pa tu no la at ko tu awale lo el telefoni to no el telefoni ale lo la ato pa tupe le ia le telo se le
ia tui loa tasi le vaenga e whaatupu mai whaatupu ngā ia le tūlanga po ilea ia pio le sefe le nā malanga whaalo alu tole fo Whaatai lava i lau te lenga leo fo. Ia o leo whaafonga le maru le tunu le tātou at pautupe. Ia tātou se etu tātou whale o loa. Ia e tāua tele e mese lava i whale olo. Ia o iei sau whatalenga whamalimoli leo fo. Whaatai tole fo o le tūlanga le nā i paleolo a whapea le te malanga mai a te tau nuu mai loa i paleolo le arrival o le pito i luma i le tūtau matau o le nā i tātou ofisa. Nā i tātou ofisa o pitisao ia e mawhaina e anga i luma. Ia e whai whatau o leo ting telefoni ia pe whatau e whaisau sim card. Nā al whamanatu ma whamanino pēle ma malo le tunu ni se fo e malanga mai e whaongala tu wa ting telefoni le malanga mai. E sui e lau sim card. Whaongala sim card o ile a tātou i ia pa wapau tuanga ia te tala network o telefoni. Ia o nei e se o mai loa e tu atu le simo lai loka. Ai loka mai pa. E pai tala i nei ia ai la le se le ni e le tu te tongi ko ile mo tātou. Ia o le tasili na whamanatu a mai a whaleolo ia lo e tātou a ofisa i Vaitele ia whapena fo i vai mea ia o tātou maketi a mese ala ofisa o tu le plaza. Ia i Tavalalo le nutifa e plaza i nai Tavalalo ia e loa uma e tangata i nale ofisa au tu o tātou titisao Mo i le lei e anga i ai o tātou ofisa i Savai alo i eile ofisa i le marketi i Salolonga ia e mese le ofisa au tu i Frankie's i nai Salolonga ia e mawhaiana e anga i ai aso se teimi e te anga e ilunga le wala e te vai e tu lo fale loa lai vali mai ele sign po lo titi sao ono winga te lo fale loa na e fai top up ai lo telefon top up ai lo telefon o nisi foi vai ngai tele fa tai o pia lo pe wa ai pe o ia ngai fale i e voi ia o pe wa ia nisi o fa na o to tele lo foi ngai ia ele va ngai lai ia me fai no watu e top up ai lo telefon e top up ia lo telefoni e po nisi vai ia pe o tau le na ia foi ona vili mai tasi lo todo tasi lo todo ia fa pe lo nei polo vili mai foi fa fole ono valu lima fitu loa ia ma oi fa e loa ia pe fia manino e foi nisi vai a lungo tatu apple na ia temi nei na foi vai na foi na ta ia ofisi ia ma fisilia ia me nisi vai malanga fa lo Whaatai lava, ma loa whetalai lea tūlanga i lau talainga foto Samoa. Ia leo tā o mai si ui o le tā whaatatanuanga. Ia o le kama wele e se lau fia e lua ala kama i e lua. Leo lau ke whaakari le kako vaalele. Se kako vaalele e whinga le titi sau. Ia ma le kama leo le lava hotel. Ia, sau ngoa ia whetalai lea tūlanga i lau talainga foto Samoa whaafonga le maru le tunu. Whaftai tole foa o le lava o tau ia o le tasilea Baltali malo ia whamama venga mon malo le tunu ia o lisi tūlanga le leio le whaingofia na e ate iai wai te anga e tulu ia pia a wape ni tolo wainga le malanga maltai au po ia e whai whatau ia o mal whatau wai lata le me whatari ei pasi tore po ia whaina e ate iai o lisi wainga ua le o to telele tunu usa matou talatala noa ma whailo mai o le matou pizza e le pizza na le titisa o le lava o ta ia o nai maua fo'i la e le matou steak ia le happy hour le la stonai ia ma le tele ma le anonoa'i fo'i lea o aunaga tatou lava o ta ia ma whai ana ia ga'i ai o le tatou conference room le nai lunga ma whai whai as whanau whai fo'i whapoiponga whai fo'i fontaga ia iai fo'i ele vaega i tatou swimming pool olo ia i mo tamaiti ia fai whaanga mo aswana o tamaiti ia ma taugofia o tatou potu ia o le faitani malo lea o te leilo o le ale mea la'ai le fia nofo ai ia umana e nofo i luga tavali mai lalo le to'otele o le mamano le atunu'u tole foa ai ma maputa ai ia o ga fo'i lenā o tātou vai teimi nei ia e anu atu pui whaalawilawi. Ia vai teimi e teima whaavanoa si sele. Ia e anga iai pe te tongi mai fo i tātou i whafu.
ia o lau te lo le fa manuia te lo sa ta mai Amerika ni se vai asu te na ia ia lo te mau foi la sa ta mai i New Zealand ma Australia pa pe foi tatou Samoa e mai nei foi va lo na tongi mai le e Samoa nei a se potu o na yo tau tama ia se foi a matua ia ma nei ale e o mai foi o laua mo le vano yo ai ia ai tu langa le na ia tatou al fia mo ile le meta wa malanga fa lo mo ile foto Samoa ia pe le nao fa fonga le malu le atunu yo ia le ia le vala au mai le tua ia mama dad ia le te la tu felanga muri mau fa matala to io me na fai ala la ve to e tasi o vaenga sa mo moi le hotel na yo matua o la me alofa na ia mani o na mena o la ngona na ma fa manyanga na mai matua ia le la we fit lai ton we level of telenga foto Samoa ma engelo suafa multalo o la wi loa ia Samoa le angle dei ia to e tasi era suafa matai le misi ia wa i se wadu te spai o le fionga te maitai Maota mo malisi le wa ia va engele suafa ia tunai matia mai lua fa pe fo le fonga mua vai maunga ma le ava mua ia mese ia lenga ia leofo ia o te manatu multalo me ia leo to le foi ma fai ma fonga ta modio tamam tina matua mese da fa fonga ale mamalu le tinu o tato mafuta e mamoli to ia mato famonyanga fo i vi inga le tua ma pe o le malosi ia awani e mai no tu langalo ye tu lango fa longo tato tinu ia le tarona famanuia le tua ia to finga le wa balu o sofa matai o te le fia matai se matai ali te mana be o au ona tu de to ia le nganga na tangata au aunga ia fa penana fa paleina o le tua iana famunyanga manuia to tele tangata mesi lavalo launga famanuia foi le tua le tato titi sao fionga ia pepe masunga ia Chris mai la to umo le mola to swafa e mamoli tua ia le alo faanga tato Maota Samoa Viiga le tua ia lo fangia le tua timo toi tato maftanga ia me se foi ia le tausi me nofo alo pamania foi le tua le wala te temio tu anga a onga ia te le foi la fama ma venga mo lo talenga mutalo wa te loe te pisi de ainga pisi de karesia ia to pisi foi wa foi ia le to o le tunu ia ma to tala le famania le tua i lo talenga mania foi swafa matai uma la vo tu ai ma to te tapo ai te molo launga e to neva le avanoa ia te fato fama ia pa anga ai foi si o meu misi le la vai ta te ta taito le fo na to le wa pa ulto no fa le la upionga ia o te manatu fo ia le to e sa wina le tu se uma to te telefa fa nunu po le so le wa to nu si o yo tato wa kalame ia o la ngang fi ko le ma la ngang fa tai na to la ta se lu lu sa ia wa ne fa ko anga su tato tunu ai mo mo ma to fa manatu pe le malu le tunu yo tato promotion o lo fa nga solo al tato company el titi sao ia o talon tu lava i su tato tunu a mese a to tele o su tato tunu o lo lala pa au ia tunu mamau ia tong fai le top up mai le luas futala io ai ni tamo nei a top up mai le luas futala Samoa ia ona mo wale ole no tato se ile tai lima se lau tala Australia fa pena fo in sila ia pena fo ile e tanto tupi mo le atu pau tupi en faina la fo mai le luas futala pe pa nga mea una nga pe o PX ia ma ni se wa e la fo mai e le tupi vo ile se le ni nei ia e mo ai tatu sei ia wa va se fo ia to fa ia ni su tatu sei ia ala nga fi ma nga fa taito le fo na to le wa longo fa tu ile fa fo nga su tatu tunu ia me se fo ile fa so ile so ia le matu fa tai lava e le faiona ona ngalo pa ia tu tatu tunu ia pa ia i tamam tina matua ia o me se foi pa ia le finga lenga le tua o lo fatu na pauli so se fatu pa taulanga ia matu mo molia tu ilanga fa tai tele mo le
mo le nei aso ia me se foi le lango i tātou kampania titisao ia le titilanga whaafitai lo lua vase lua talo lango le tua ia whaifo minu mai langi e pe ngai po salvarasi pa ia o si o tātou mai se foi lo tātalalau ia me se ia lua fionga e lau fionga tāpau whaafitina e me se le fionga tau sala ia mau pesa o lua finangalo tau tuai se o tātou tunu e le ngati tono nu mai kāisia ia me se le tātou pokalame le vai aso ia mau pele mau i tele ngana ina pio le tu talai e tau tuai se o tātou tunu se o se whaiwa mastiute ia le leo le vai usina ia mani e tele le tātou a ulenga ma kampania titisao ia pa me se foi le tua inisio o le ainga ia me se sio mātunu i whanto ia le whantua au soani ia chain move ia me se foi le mātanga e le kisunga le whawhengainga me lani ke ilani e whantua mai me pone ia o lo mātou mafuta i nei ia me se antoi sauninga le aso tai au tau so i fuar vai a ka fauto le kua e le ola ma le malosi pa tai foi mo whanuyanga pa tai foi mo whanuyanga le nei a fiafi ia tātou toi whailoa e lunga le ea e se aso mua ia o nei te mo le fiafi ia ka whaemani e tele ia pe amatute ia e paso i koia Soi foi a mutalo. Ua toi lua sefulu ma le vanu minute ona tāle o le itu lai vanu sini au se tālia. Tātou po kalame na ma le whetanainga ia mutalo. Mori lava le whaamalo ma le whaafitai mo i lato manava. E oe oro langolangoina le tātou titi sel malosi. E ala le i le tulu yo pāleni o nei ainga i Samoa i le numera titi sel. Ia whaafitai tere lava o le tului lava o pāleni o nei ainga i Samoa. O lau fo ina lango mai po kalame mo Samoa. O Viiga o le Atua ia awhai fo i wale maua se whaamanianga. Ia oi loa fo i whai mei al koe inga e fu i lini ngā lu ewe le lau ngā sii. I le ngā lu ewe le sii le lau le sii le maliu. Ia i le mua umani waa. Ia. Ia le aso e mawai whaamania. E whapea e le mua umani waa. E na whaat fori. Ia o le lei e le muri umani waa. Vai kakawanga i se waa. Ia ai mwhaatai tele lava i le marua le atunu a tatonu. Pese lea o le ata atu mo oto malava o e fia malangolango le pokalame o le tatou titisa. Ia ai me se fo talenga ia mutalo ma le ai ngā lii. Mai uma, atu luku, atu
Toi lua se fuluminu te ona tale o le itulai valuisini au se talia Viiga o le atua soifua na o tau whaafonga mai ai. Nangi ina le au whaipese kātoliko mai vai usu. Peo na o tau sila ma mai moa mai ai. Talua i lea wa mafuta mai le hero le tātou Pokalame. Le fionga i le ali whaipura o le itu malo whale ata numera tolu. Whetalenga i ale ala i le pule rimoni a iafi lungo o le tātou ala ata. Le anganga whaaloalo e whaafeiloa i lawa fionga le ali whaipule. Le intongi. Malo soifua manuia. Ia malo fo i le onosai. Malo fo lau manuia malo fo i mo le aso nafi lau talenga. Ia, tātou whai whamalo a ima. Ai mo movi ia le rofo malanga leo le tuo. Tātou tue whilai fia li. Tātou Pokalame masani na mutanga o niva yaso. Mo i re. Ia, ai atu e lua la lei mai man lua teu funga la au. Ia. Ma lo le soifua, ma lo whaftai u tā mita nea fiafiwa. O le ongo fia vai o rua ili. Ni matanga o fia o le tātou whamoe moe an nafi. Tō rango mai manai o tātou. Ma tātou maftanga. Ma se fo e ale. Pa ia man maro la tunu o lo tātou ina le tātou whinaunga lo whai nei. E se le matanga o fia. E whaftai le lo fo le tua. Ia, o lo turu i pēr le ola man malosi. Ia te o rua e whao pe tātou maftanga. Ia wa ona le mita nafi ho ili. E tau pati mai mati. Pena le lau whionga tamai tai Maota. Si paki me tātou o leo sau tātou. Le te whatalofa mai. Ia a le foi i lunga le matusenga. Ia ro whatasi mai ei le sunga ia Savea. Savea e o lea i whina i whalena Pokalame o i New Zealand. Ia o lo whapenao na whailila to misa man matusenga. Lea ia mamalo lea tunu o tātou vasenga. Ia au ngā whaapai a mese whaitau pau o tātou maftanga. Ia au tau te whapena i le sunga ia Savea. Se tangata tau o loa foi ro whapena na whafoea li tio i New Zealand le tano ava. Ia tātou e whapena. Ia te mi tātou te. Ia tātou paailua o mai tono tātou Pokalame. Ia tātou whaaloalo. Whalongolongo ia ngā. Nanga mo lewa na mana a whesema live ma le sunga ia Savea. Tu sai matulanga lo whapena. Ia lea laua su mai. Ia malo lava soifua. I lau sunga Savea. Whaftai lava. Tātou nā tātou vasenga e pe whaleito komeni. E ro sesi, o mātou fo ia o tangata whasalau, e whapena lava ia teimi whitai, e fui teimi sao ai. Ia mana ia fui le whafonga mai lea la tātou tatanua mana o whenga hero, ia le tūlanga lea son nafi, ua mātou wawa aia ton nafi, o whapopoina lo ma losi o lo tino. E ui lava la ina. Tala tonga. Sal kala lo ka matonga le lo grandfather. Tama hamua malohi. Ia tātou tele se e atu le tātou Pokalame masani. Ia e ei foi le manatu maulunga lava i lau whetalainga le hero. Ia le asona nafi. Le ua umana mamoli mai foi se matu pala. Ia wa foli saunuanga na pau mai la fionga le taitai sili. Ia ora na sanuanga i le whaluaina i sesi. E taruai, e ngata fo ina, matu na mato mea lofa nas. Ia e lofa pena fo ina tuina ato fo ima le mea lofa le fionga le taite siri. Le mea lofa la, ia e le nganga mawalunga. O le mea lofa taruai, ona e le umawani lo totongi. Ia e ia le manatu fuina le. Ia e tele lava le lofa, ia e sa manatu lava fuina le ia aida te milele tulu to e tonu ia wapena fuinto e ia petai ia ese fo ia manatu oro ia te nei ia na le tua lava e famasino le tu langa le o te lis famtalanga a wala nga e di fiatato Pokalame o le mon leva na Samoa lau se leni na taunu atualo se leni le pola sotofi ia sa manatu ia pola sotofi ia se umar fama mo ia wa tau au ina e tamama tina mātua le Pokalame. Ia na le whawheta la Samoa. Tau ana whaitau ane ani le nganga fia mo le nganga whaftai lau fionga le hero tātou Pokalame. Ia paulina se mea lofa whatau waa. E ese mai ma le lato mea lofa lina tu atu
i le vaatele wa foi le faamoemoega le HRPP mo na faamoemoega e au faapau mai le tamaiseilegi le itiiti lava ia tau lava na faali atu le latoagaga faafetai ia mese lava lou sagisangi mai te mi tatou te talanoa ai ia mese foi ni tala fiafia ia wa foi le tapuaʻiga le maro le atunuu ia o le talana e te lē tau faafetai o le ua manasaunoa le afioga le tetesili ia la se le tatou pokalame ia aftai la fiona fasina mese le tau sale ai nu le ai le folo mole ina foi le faulalo maulunga le ia ale sui le tatou mafutanga ua sola foi manatu na ngona sa le foi se pertonunga e atu te o le tulaga ua me moni ele mfano tongi tupe le sao o tou ia le ai faia pea ia so uma wale so soani le sa valing on me moni e mo i lava i se matu tamu whainga i nei. Ia o le tā ua tele le i le ala leo whaasala launga alo whaia o rua manisi o lo fsoswani mai. Wha malamala maina le tātou pito la au, ma watu iso mato leo wa ua tele an tau tau mia i te tono Samoa. Ai, ia whaafitai tele lava. Whaafitai tele lava le anga leima le alo whamai. Ia, o le ia o tau le mo wisi tala fa ia tu tau o le ta soia o atu lasi tau wanga le ia on fa alinga o tau lofa o le na u ia o fa ali tau lofa on tau anga le mai a ma tau uma mese ma o mal tamata ta ia o e fo le vai tau fa malu siau e le fengo fiele e tu langa o ye nei ia ai ma o allo tele male fa malosi o no le tau sang mai ia mas fo so so ni mai e le fengo fiele le meo ye nei ta ia maua me se fo ile nei ainga ia wal mele ye ile nga tel falu maina male ia au famati vaina ia ai fa ta yo lo mawalo tele male ma ile ko anga le fai fai pea e fa tu mo le tu anga le male tu afu biling ia male tu ese mai tu tama ainga ia ono so manatu tatu si na ngalo fai nei ia me se ia ma o tamata ta ia mata to vang fa fai Whaafitai tele lava le alo whamai. Wau le mea lewo whano noai. Ona maa ua I pōwha penei, pa lewa la fiafina maa ua masoto rua. E whalongolongo au tau talatu. Nea lau whalongo mai o mōlau tupi. Ilo inga o tai aisi mai atea ua le mesau tupi. Wau le te aisi ai. Area lau le aisi, la aisi mai atea. Ia e whaafitai tele lava e. Langa le lei ma le alo whamai whamanuia le tua. Whaafitai. Ia, mano, pe ana whai atu e. Te le tau o whai le tūranga, e le wa mun saunota tama. Ia ale good news na, ale bad news. O le send out ia Sharon tupi. Ia, nene wha marurua. O le good news, ia wa whai tama mati nao le Maota Samoa Viiga le tuampa anga uma usum tu whawhine. Ia e batu lo me alofa na le faafeta la o le good news na o le bad news la la fa ku le mo Sharon Sa ila tala tanga tfinga lunga malo le foi ni o ko ya solo muri na le meka ko wa la matendo yo la matendo la matendo de le dava ma te lo le leia na ke Asia Sharon e ka kawalan ko fa aku pa ko e fa ku mo ku per na matua de ngaru ya te oi ya va kai kele lava tai ya ele te le lava se tu langa fina le ya I pe yo le tu langa le na e sa no ai le aso nafi e tu langa la le I le tato fa mai ya le wa mo foi no fisiri le fiona le te siri tali foto ina ia a lea mato te loa. Ono kua le mi ngao o mi skale o varasi. Ia na tala tu la fua. Ia no to ina e o le tangata fina le o tanonoa ia wha tamama tua. Ia a teimi nei. E le mga mian menga. O le mawhawhauka o le mena. Na sanuanga lo whionga hero. Haftai ia whafsiri mai. O le ala lea sa whai la u la fonga lea nafi. O le la lusu tau sanga o tono e palme. O le mea moni. O tau wha longo le se minsta. O lafon la fonga wha pe I tangata whainga luenga o lo lalo lan vai. Malie la. A ele ni le fonga fo I taunga malie.
O la fonga e whaatinga loto whapa ia mata. Ia, pe ona sao no, o lina fonga le mafau whau. Mo ine ne. So ona whai, so ona lafa. E peo tangata lese whanau tui tulo. O mea ia o tala ia whapesa no ai. O mea masani ia whai e minsta I tua. Pea whai na o lato. E makua ave iei upu mafa. Ai a oi mea whapeni sa whainga pal. Mene me vai atui whafo tangata. E nai te wile wao leo whata mal whata mari ile. Maria na. O pio se tangata e le malama se anga nuu mas tangata e tausia ni a inga ma se ulanga whapea. Ia tia ua ia mea le anga o vai vai. Mo tua tangi e whapea ia tangi e sona malosi. Wal mele anga whaali mena whiron fia malosi, fia poto. A mo tua lia le ia wha vale a ti tulo ma le vai vai. Mo ine ne. O le winga o le whamtalanga le atu nasa o ngolto ina I. Iwa tua lau tala ni tau tau wha mama lama le matau. Langa o lau matau whaiuta sile vai ngā tele sa ua onga. Mo fo I mai o whainga o sa o whainga luenga I le PSC. Tangata ia le ofisa le vai ngā luenga al malo. No o ai lunga le tumtumu ngol vai ngā mea kau human resources. Fitu na ingo tangata mo la tua mai mo twengo tongi. O te matua malama lama le leile mele tu le mai. Le tasi a le hentata no mo le po le si po. E ala ona alfa pe non te tongi o fo mai. Ona ole le lava o fo mai. Ona ngā luenga le whai fo mai to tasi le al specialist. E le rope to tolu to fa pe to lima. Specialist a New Zealand po Australia e whai ngā luenga. Le whai tata le to tasi le ini. A maua mai. Alo no. E le tai a pe fia tupe I avia. E le lava. Awa foi ele lava mal loto vala mai tangata le to tas le faia le tip ia for mai tip se tulo e ka sechi ia lento fa fonga uma lava I for mai matanga to tas mo Samoa to e vai fer la faia be o ala la familia on lo tong ele se te ya lava Da foi wanga overtime ia. Lela wa kasile me mata la no ana fi. Ia he te musa ta wat. On da sile me tinga ai fo mai mata le. O fe mai tono palmin. O ia pi o ia fo ri o ia no fo. Ele o ia. Ala me moni letter angale ai le te o te mal te ne le fo mai mata. Il fai pule le cha pipi. Sai ai. O le tas fo tali fo mai. O ia le an fautu ina na fine no fo. E oi, a ele o lato. A luinga na whamtaranga le tal no atu. Le ala o pisa ne wai le whapeo tangata, I tangata I fo mai a si nia, mo specialist. Au lea overtime. E anu maurunga o lato overtime. Ona o le mea e te tau on whai, ona lea ele ini se so swani na ngā luka. A whapea mai la, e a main fo mai whafu. O lono mi ngā le whalua ina whaatoro ina le tupe aduai. Le ngata lea, ona vai le nei tupe la titi. Ai le tilo la pe fian soi fua. O whaaola ina ma whaasau ina. E ngā luenga fo mai le totas. E tono le tausanga. E fia. E ro peta yo se lima se lau ono se lau tangata. O wha sao ina la to soi fua malolo ina e tono le tausanga. Ngā luenga fo mai le. A fua la wha tupe la. E le tai ona la. O le si vaenga. E talu a lea talu no me usili tongi le pale, mia suli tongi le. O nai tau te sila fia. Ni usila Australia tu no umane, e sili uma tongi o si o lo tongi le pale mia. Mai ele amatanga. Ai sea. Lang foi le ngaru, ngale fai. E ole te mine. E sili morsi o fale mai ma si o me tongi le pale mia, ni usila ma tongi le pale mia Australia. Ala me na fua nga iai. A le la te tano, tu wale fa pegi fo mai te ala tu ile au mai lua tau. E ta iono tau sanga ya o ngai lua tau sanga. Very intense. Kuita se fu tau sanga ile. E yo se me tau na ilo ayo se fo mai. E le fai ngofi ela. E le fai ngofi. Ia, hao I tu laughing al wenga iei ni. Ala me fa la le na si ta iei ala unyo fo mai. Ayo ngalo le malo le. Le taimel COVID.
Nena no foi mai te lua tolu vai aso no foi mai e mai tua. Mana tua la fo mai tonu wis tanga te mine na pisel fa mai. Ele mfanso sa fa fo mai le tua se kilia mai le. Lua tolu vai aso. No fata se mai. Il tono fa mai tolu vai aso. Ale mo yang ka fa so le fa fo li me fai. Mo ngana mai la tolu te mile. Ar ta pin sa wai. Ele ama se te min tofte na ia ile fenga maro talu fo mai matongi fo ma ai se a la malama le o lava fo ma bo ide de o mela lo tu lai mai nei pa fa ol mele to te vai tu ala ko la makan ko nga solo se fo ma nga ko ya le nga fo mai fo la iti e to amata le nga taf to amata le lava le masani a o ese fo mai ma tu ma lava le experience ma to mai e so swani ya la to le to mai na e se ona ula lava isi galwen ai le fai ona e fai me a wa pe fola lenta fa ma lama macho fai pule tono il pane menele tu la fono vole e fufu mo ia te ma ai ngol la ngim so se me ore sa tu la fono supply and demand tu la fono vole le fuole a mai le me e mo e fuole tau le me le mo o tu la fono na fu o mo ia me ni ai la tun ma ke ki u falo right talo ye ke la ko fur kala ai la kul ma ke ki ngar se la kala la ye ia urus kala kasi urus kala tasi talo fa pe ngar fu ngo me u mal la yo fa ta tsa ngal ai tu ri ngi ia u fa ka ro po ia le po ava e ela va ngo ko ma wa fin fie ma singo to mo ta ta suia ai ku ri ngi fo mai pero se ne fo mai ia ke fa ka le fie su ko sanga ko e mo a me se tata yo te tor su te sanga ngai lunga nga lu mo specialist te muta tele na paile la to wale fe ma vengi sile fe la ko konfikinga fe la ko yak na le panga ki era ko ngi ia o e ta to nua en fa yo la ko fo ia fa fika u ni na wai se me atua tinga inga tele o se venga ila to nu ma se mala ola o mai pe fai ai ku meni pa se fo ma ale me moni lava la to se o safa la ko ngo ngi ku pe ka fa vanga ngi million le ya to ya le fa ku ma to la mtanga le tamata ka in ma to ile ise ngo le fa nga me le se malo le fa ya ai a fa tino mele ona ma to safa to le o isi va nga o mo tama ai male tunu le ala wa tanu tonu al melen ma fina o twai ala na matole lango ina ona matu te lo matu te ma lamba fa so so ino tupe matu lango pe a faile mele ia e matu safa isi va nga o mole isi sectors isi va nga o le tama ai se a vale foi la então foi mai uma tupe fa maliele mele e tol me tau na ve fa mo ia le la to vai mai ai to ka to te tilo ia tala eu sa ni o fu ia fu e fa le mele no ide de fu e fa le mele o le tamo fai mai uma tupe fai mene fa maliele nei me ia ai o fo ia ai o fo le au fai pa elo fa o fa pela to ole e ile ko ngor pasifika le o fa ku la fon fa piko ko fu la inga mo il pa elo kai lo pe kai ko o fiu e fa ul pa elo mala o mai ele ngar ka o me ma e pe yo de ia pero so swangi dele tu langa le fo ma no le la manino ia de tu langa de o fasilina batu nai de ministério o valasi ia le fa fonga de maro de tunu ia o le me sale lo de o mala le maro de tunu ia ele ngata o ia se ele o ia se fo mai ia ele o ia foi so no to mai tu langa me se foi tu langa pe na e sa no lo fianga le hero ia sa e fainga renga i tonu vaenga ia ma lo fu le le ia o le tau o le tafa tata noanga ia mana le tunu ia le mana le tunu ia la la tato baba ai tu nei e wa sau kanga ka furuka sau fa kongu kanga ka e kangok ia o le tangata o le kanga ka ngoka ngalu dia onga fa piko meu ia o ai mo meu ngoka ia o lawa fionga na le hero tatu bokalame sai aru le ia onga e fai me nei
ya oi me nei me kau finga le fufuai ngo kokongi ma ko ya ya o ngai le sunga ya balas no vinga na o me nga fa long wai ma ko dia for kanga kai le kani ngoka fa no long ya ke ba ku ro se me fo fa mai em fa nga ka ngai ka mo mai se no nga ke ka ngai fa mam lama kwa mana mana ya fa lesi me le fa tai au pa u ya o fai so ala na sa ranga le tonu parliament fa pe me se benga maka le chapi pia o le umana fai le me o le tu fa ta singa le fai le me chile na fai le ko ku va ka national health ma le ministry of health ko ku ma tanga nga tas na le fa pe mai ai ma fai ku fa ka a wo ese le chapi pia le umana fa kingo le vanga le a ko kongi le sa ka un fai o ko ya le la ngai ele yo fa mal mangale ya o le fe maka ofi mako sui ale sa ka fa mam lama in matoitu ale la wa ngasi fa mam lama le poni pe ko ku fa kasi pe ko ese polar ku langa yai ele sui ai mata fa yoi fo ma nga ruenga fa tino me ka le job description o nga ruenga fa tino o lo totongi pe o ngasi la fia o totongi le tangata e fua yang nga ruenga fa tino ele fua pe ku ha ingoa polar ku langa yai ele fa pe ola lo fanga la mele ele fa pe a ko ku fa kasi pe masui ngo on sui le ngalu le ai on ngalu ngai sa fatino yo le au ko mai ko fa ki ngalu ngai kas ele mfai langa tongi o tongi le na tongi momo ai sui le ngo ai tu ele la mo tongi ai le sui ngalu ngai tasi e te fai tasi la le va nga na tala pe ye tonel pal minel mistale pe ya lo fanga fo ye ya ai yesa no le ma toi fa ma la mai le tula ngomeni wa mo me futunga ingo tongi fa pena e fu ya nga luenga le fu a fa pena e fu ya el fina ngalo ngawele malo ku ka sole simia o me fa solo e mo on ku ka si fa le si va nga la ngale o ma ko e so me malo ale la wa tu tonu fa ya lo fanga ye fa pe ele me fa ina ele ai lava in ka fa nga luenga wo fa lo mo wa ro dunga ko mai la ya ai mese ape tata no tangata lo yaile le fuor ta u lo ngal le fato a vide mene fo ya la ver ne pasi fata taino il ne il terminele le la tasu lo po la ver pasi ya i avin tangata il fal mai fieta otto ele e vide mene fo mai lo tulo ele fa pe man fo mai si kal fi ko lo ko ya si wala fo lo ai wo wat ele mfai e vide mal terminele lo pe a ina la il fal mai ko ya lo naso atto fa pena no fai ela na le o malama ia ka ke to lai mamlam ele fi lo le miskale ona saule tono parliament oka la fo nei le fonga fa pena ita mali I will live on it autua a mas kene fo mai la tonga lu ngai fa penga ka du ko sanga onga o tangata nei le tarnotu e kai se furu ka sanga o isu ka dusu ka nga onga penga ele me fai la sa fai mel an le tanga o ke le lo pe fenga longa nga longa al malo ke li fa longa fenga longa ko al malo ni miska mar fa lo olena sa no le fionga de tete sini mato tata nuanga da sulu wa ya ole sunga valas ya ole ando so e me i mali fu nai e awa ya pio tu langa na como a se mala maanga I tu langa ne ole mo toate le fale tonu ya matoria ele se tofia ole tofia le ole afina le ngalbenga le fo mai o me le tunu ole fale mai o me le tunu ya ai le wana tutanga wa tutanga te lin fo mai me na to le forma ai no o te ata ya pe ma fo mo vai ni tanga la o vai o se o leva ton te le tanga fa pe no vai mo o nga miskaio mai le ko maro solo piwa o le lo tanga o mal pa loka pa u la so o ka so ya ale va venga alo ya wa al mela le tu pues ngalo tanga ni o le malo sol fo ma I male e alang fa lo ka ngor kulang aya o mangi pa lo ka lo fi lo ngale ko malo ya ka ke lo fa le ka mi ko la ko fa ma
Ia ngā. Kami ka o ka alofa ia. Ngā lawa ngā kera ngongai. Le tā ua ngā runga tangata ni. Ma le sao tangata ni. Wa taimi nei. O le alua koe awe wha mua. A o koe mai ki ngā enga. Pere ki ngā enga wa wingi sila. Awe wa lele ma loko ngi kakalau kele. Lau kele la ngonganga le mele ai. Te ngai ma tangata ia so uma. Ma lie la. Le la ka kukuli ngai ki ngā maitanga. Ki ngā maitanga lau. Awe tu e whaila to wha atai tuai. Ko ngi kupe ka ngaka. Kanong kule mai le cha pipi le whai ele mea. Karo whai ngai tina mai tang. Le kule le malo le ngi o kua o kua i wha aka ngaka e whai ngai whai e wha ngai la to. Karo longo binga. O le tele o tina mai tanga o le o whai mei. La misi siaki mo e whai minesea. Le ngi kupe. A mei sa whai fua. Sa whai fua ke mo le cha pipi. Oi. Ale fasile que fa menga querido. Eu pego me fape. Esa ola le mato tu sile tu si mai lo fio ngal hero. O le mele ta o fa ko ngor fai popor skosip. Peo bafa tena sa no. Ya ka ko to mana tua ia. Il fai e tatu amatanga fo ele o te musu tele fa pe e vai maulalo pe la fo inu fa pe ai o pe uma mafa tele sa nonga ma mo le tulanga o tau on fasa o le simia e nai ta mama tua sa e palmini ia tele ho ele lava ni o ai tu murto le ta mai male va fer ro io o le fa alo io sai do ai la tu le me e tu na ia la tu sa nonga ia tu wa la fo i tanga tau ai ata mai sa onga fapto e meni ale la o mai ni tongu i le la o tonu tanga tanga fa peni o se o so le paolo io ngalo ya la to io ngalo ya ele ngata le lava malam ya ale usa o tonu mal meo le ma fo fau me to nga me fa pena ia o tu langa boy le ia fai so la vai de ele fionga de mistale ya balasi de upule fa pea olana la vea le mor ka fa ya longo vinga olana la vea o le oso fu me le te tau no oso ia ya le la mo fa e fa tu no wo tu fo i de pa ia slasio a me se foi ya le o tato tal no to finga al mano tato le to no fingan ya le la o sau ne ya le ne tamari sau ula le tauna ula ai wa matolia ya le fio takta tu tama le sa va ia fo ia ya o ma mo fo ma e final le coffee le chapi pitanga ta fe tau le mananga ben ya le lo sau nei la ia de sunga ya balas ia a fasilia tuai a fai mai na te le loa e le fa longo ai se tanga ya oni matua pe pelo o le ngia o le tunu o fese min sky ko kongo lang kanga ren afa mai na te li fa longo ai mai lo o te fia tau tala i te me te tali ai no nga mala mai de ko de kali wo ba ko nga pero ore mea ya e te tau na vai de mistaria to e liu to fa ya to e liu to fa ya tau na to e sau fa to e se le mai de tu no ya ma du fa tu te mai tai pa bia si fai nga e fa ya o pe o de tala na mafuai na batu fisidi ona o le na sa no le aso na fi mai lunga fuina le ya o fa pe pra me o tupu de ya le wa se no a manino na va fa mam nama ya tasi da le a mistaro alu pung sai fa langa venga ya tana fisu ya ka unga fisu ya i misi tato se e atu le tulanga le ne sa no ai le ia la wofo tonu fa pea ana sa no mai alta mai tai pale mia le sengi ele mistao o tupe meia nen tato vai no pe fai langi le na o Hong Kong mano mo umar pisa ia ana ia pre si u la sa vitua o le mo le fa mo ngai business ya la uli man fa na le ta usasina o le skala la lo o final o koingo la uli ma o le skala lang fa ngau ia business ni ai ka o dingo sasina o le pesili la a faina le e finga le o sa ngo mai ia fia me fa pe mai
pe o ingi fa maungi ngi seng ia ane i ko kongol maro Samoa o le sengi ai i mengi o le mena le ofo ina mafofau okay doa sa fa peta ita ia no fiong le hero ayo mene ye au ke vai e makau kia le mea o sau o makau sau moku a ka mai e solid fa vai moku a malepe an mele o elta tu atunu e le on malepe fingan se pisa an malepe me fa kong o ka uma e mawhainga e whamamama me lea kungu me lea wa kupungi wa o le wai uanga kausa o le me lea whai mai lupa o ai di umare pai e ngau whingari ka lofa ia Samoa ka lofa ia Samoa e whaina e sau ngoa pisi kau mo masinga mana maanga po le a kongo le mea lea po le couple credit e le wasau pere e Maloa paftai mo mua lava ile tūlanga le na whiringia e le whiunga lea nā le pāle mene le mele na bu e mai ele atau o le mista tupe o Hong Kong ma lau sainga hui lea a le o so tūroa le pāle mia whapea e inga wha mau e ile wha pālangi hui le a picture paints 1,000 words Wala ka fa ma ngola ka vai uma kwa leak. Le aka langa pu e mai o mau senga ngiri is fatana nga ruai. Oi. Le ka kilkil uma kwa o le mesa ka unku mai nunga sa tau ntoi sa ngo ile nga pesa ka unku mai nunga pe mai. Ia ele ai me o fa ma nga me o sengia. Sa ka unka mai ia. Awa le ka ku si dia kwa ko o a me nga le nga fu o li fa ka nga malo ya Nana me wala koi poia ka masainga ia maka o mai ele whainga o stock exchange ia. Masa wel press release ngos pep. Ioi. Ai se ana me ngā lenko e salko whaasara launga saingi mail official palmia. Ele aingi me whapea ngā whaia. Ai se a. Ongo o leu tala noa le tunu le mele walu miska kupe whai o. Ele is whatananga e whaia. Ngāni lava. E makua maka ukia le mele nei. Ioi. O le ala o pisa solo tala. O le whewa i sainga ma le whawhangu o sa singa. Al me muni na lea e alongo so le tele tangata. Leo fe wa imfa fangu ale. O wa paunga me mo mi e wa le ia ngi kupe. O ase kai fa ele e fa ko se me fa pe stock exchange. Ma le foi o ia o le sitala ia company la usaina. Ia mar company e skuse sa singa. Ali fa pule sa singa. I me ia pa pengi. Ua la mo ia solo ma o pisa solo ile tu no ma wi fa mo mo. Ia fe o solo lungo. O penga te whailangi mai i le MCO, le tanga luenga le wha mau business. E le kala vane ai la tala nei. Le mele tu le mai, le mele le wa lenga kau o ai sa ngā lopa o te mi foi o mista. Iko ngā mea i ka kon credit le wha pe o mo kufu mene i mawaile i credit. E mawai tupe ma tūlanga wha pea. Ia, al tūlanga la na le wa yeli masar salonga tele le te mi nei. E me wha pe nei. Mea ia al mea lava e tauna ona sila fia le tunu mo ta o leu tatou iloa. Le tele o mea ia pio pio tu lai mai ma mea o pisa le tunu. E sau ia i tua malingo o lauti. Ioi. E sau ia i tonu. Ma o te tau le pare mia. Faisan fuangai. Mistani. E mai se la le mista tu pe bo le tatu vai tu ni. Pe o le e mi ska ku pe e pe control mai ku ele ska. Ngāni lava. Na vai ku le vai ele se le winga le famtala. O le ku walu singa. Ke walu singa Hong Kong fa ngi me ele o mar malamba yel pal mi mal finga malo. Ele ma malamba la finga luenga. Al finance mo central bank. Pe sa walu foi o o mene e poto tele tangata ni fa business me vole mo ko masangi pa wol me fie no ia mai e po la ko aka mal miska kupe pe po mal palmia fa sa laulo lunga le ko kali e Samoa me le ko kali so e la ko kupe mala ko kula pa penga mala ko me penga ale la ko ki ro leva leva me tangata tu le pa mal maro ko ko fa ku me ngi kala ku le pa e nga me fa e Samoa ele lava ngi aseka Samoa wa po me le ave fango Samoa pe fa me au ke lo ko ai o ko so si me la langi fa ko me nga
se yo anga sa ungi sa mo kai mi kar fianga se kilo ko ia ele fakanga pa wonga kala ngavi ai na le la ko vai mi o que le va versa o mengi o kanga ka fo ngi mo ko si le fia o sai nga fo ngi denga me ku de se ko le pa me le ka de nga la ko pisingis o sai nga ye kas le o mai fa o ya a ki a me se la u yo o menga ya male fa la lo ya o le la wa malama atu ia le mamaru le tunu ia wa e le confused lava le whaafunga tu foi po le ane mea ka o le stock exchange ia le alau whaamamlama e lau whionga le ri whai pule ia po le hero foi tato po kalame ia e leo ini me whapena tato sa mo vanga tato whanua a o mea foi ia lea na nato whalea nganga ai atu le epa o mea neo whanua ne alau manino le mamaru le tunu o tato whanua whalenga nu o lai manu le lei a lea la wa sau nei le sunga ia la uri ma mei le ro whalongongu nei e whawhewhea nga mamulu whangua pe a whapea la whaise tu langa whapena lau whionga le hero la se makau kia le mea whawhea langa mamulu whangua for example whapea lau sasina la se sanuanga lau whionga le hero pe a whai ia man to foi wa le o lisina ia fanu sa mo o le man tala mai ele se me fo le me le fo lang fa ko fa wa wa ele cha pipi a wa ye la ro pule malu alin fa o le wa ila fa man manungal malu on ko e lis ke kele sa la ve man lisi le fa sa singa ma manu ele nga cancel le malu talwai fa le nga ina ona o tilo atu e ia fianga le pawale le lin va mi pawale le me le le malu ton a mai tanga te fia fai ni ala yele so so ngel malo fa avele fa mal nanga yelin fai puli o me ia o ya inga ia me ia fiongo afia o to langa ia ye sai ni ia yelin fai puli o mal lama pa wale le o le me le ngo ye tonu malo fa mal malungo meni nanga ye tanga te mai le o mai fai tua me ia ai le lava mal lama ia alin fai puli ma inga yo la tu fanua ai no winga la fa tu langa le ai fu o mo fanua ne ai lis ave tu langa fa lis i mea nei ia o le mela na le pule wa mfana le sirfia se lau tausanga ia ai wa le mfai a inga mfanau le tupu wa na to ya mfai le o whainga nei wala wha apisinisi e la whai ai o le mea mato te fia ai o ese le ta pipi o atu lato tonu o a lato saunoanga i e whai mai mi stama palmia le ia masitu langa fa le tonu fanua sa mo le sanga le mu o le mea le ia e sila fia le ale la wata to wa vai tu nei mo to te le la matia le fanua pe fa tu langa le ni mea ia fatino mai ia ai o tel tonu o lo ia ile mistao ele ia a tonu ia tonu le o le ala ave ia il fautuanga wa ia le fa na le oi lalo lan wa inga meni ina ia awa nei tula mai se tulanga fa peni oi ole mea langa in kadesi de vai pangole por vai liu le lo final hero ole i le na sau ai le fa na nganga ole final te sili male chapi mea tonu ana la te mana o i fa ma oti de pone onga o lato fa matalanga ia na fai wa sengi e tule epa ia e whanua i senga. A lea lewa tato me lewa tukminei, e le aina wa sengi e lauti. O lea la da vai nei i meia sasina, i pina le tula wala fioanga. O le makua leanga o kangaka sori. O le makua leanga o ngikan ko lauti. Le wha o ngā o le ngō skoi inga, wha o ngā le ngō kai sinia Dr. Tule Epa. Ai lafi mai koe whaianga mea ia. Wa lewa man sau noa ia le sunga ia tususuru. E le ai se me wha pena. O le makua i makau ki o le mea. O le anai wha funga mai sasina. Ma le tunu. O pe pelo mai na whai tangata nei, ma tangata whasalau. Ia lewa mai runga. Lewa mai runga. E la so
Pele lo penta no atu to ina e la stofi na o toi se matai mai Australia sini. No la Australia sini. Ai o ko se matai ina e sa singa mai ngai le kui. E fia lo el to ina. Ona ia le lava no malam mai vai anga ia. O ia wo sau nei se sa ili me ia rona inga mo no i fanua nei le episai. Ia fia la o mo la filo inga ma fa mal ma me nei. La o alu ia le matai. Ia fa ma popolo no na inga me nei. E tiro le la to langa la matia le o ia la to fanua. A le me fa fetai le tua to le forma inu. O lea ua mtua manino la. Ma fa maonia. E le ai ni fanua o Samoa. Na sai ni e tula epa avik sain. O se le tapipi. E ai ma se mea fa pena na tupu. E le mato teini. Se vanga na se mista o alu sai fa nga se mea. Ya fe lenkau sa ngo mai lo pau. E lo ngo vinga la se me fa pena. Ai ko wa iole. Le kanukula mai le tapipi mo kulanga fa pena. Le ai se me fa pena le fo mai la to. O tau tino la tunu. Le ai se me fa pena na tupu. Se vanga na ila le taimi nei ma me o tula mai. Ia o tulanga la na tau tilo to ai. Ai me se fio anga ia wala matia o la to ele. Ia tfaftai foi nei matai o malanga ma mai Australia. E o mai nei fatala no la to ai nei me o tula mai. Ia matala o fa tuanga le watu. O e matala mo e va ai le. A wona la ole na tato fa lo uma. Na alu male hoi na hoi senga isa vai sa singo a mer kupe kele mer kupe fangua. Lenga fa no uma kwa. O pe le lisio fangua. O le la mo kele lo o le la ka o sile le. O fe la fangua ye lis. La ka nga lisi do fa ye. Mo nge kupe kele nga la kuma ye ku fa le. Ele avion. Po fa fe fa ye mia. Mo ko na fa mo foi mengi. Fa foi ia. Ale o ma o me kala le menari. Ile va ngo ifo no o kenso. Wa fale nga ina. Ale pisa ia mo ko fona ma ko sidi ya ko kaole. O fale fole mo milion nga fa me liso fa nga. Ale mo ko ma o mengi ko ko sanga ka no kenso lisi dia. O tolu to le lo la po fe me ku pe fa ini. Ale nga ngi sa va ile me nga ila useng. Anu mar ku pe ku fa ngu fa me ku pe liso fa nga. Ia se ka ko vai da pero fa nga ia le uma nga. Ma fai e fa nga. Ma fe vai ma senga. Ta fai monita la yo mai. Na winga la. Ma mengi o le skala ngi ko. Na winga la wa fio ngale hero e folinga mai wa saini le fai pule le ma rose ia le. Ia fanua o sasina nga isaina. O le mela le kaun ke kilo e tu malole. O le moni ale wa o fa mtalanga le o mai kupe nga o kumala ko kufa. O kupe o le lisio fangua. Wa kau la le fio nga le kilo le e marisi mea. O le ngalo e ke ko kalama le po feo fai fam singo ngal pule ngu. Fo le ngale ma fo mai le. Kai fo le ngala ko le ma ko. Le ma ko fa solo ka vale sa va. E ka le ma fo nga ke li vai e ngi po feo ka ke lo. Ale wa o mo fai fam singo nga ka miki e sa le long. Ma fai sa langa. Ale le lo po feo ia ile. Le ka ka le. Wa le mo li le po feo o fam singo nga ka ni. Le ngam ka ko vai uma ko yang kala le ma fo eu fa mai duma fia maros. Le po feo fa ye ke le po feo ye le ni ga ko yang ka fa pe ngi. Le lo ke le mai ko ngoro. Ia. A sa lo ngi ya pia pe o fo isi ngai ka ko ai. Ye o pe si wang ya. Ai oi. Me mongi nga. Ia manua le tate dunga. Ko fa ma ku le me. Ia le tate dunga fanua. Le LTRA 108 208 108. O le Dua fe malevat. Dua fe malevat. O le mele fe vato le fasiti. Langa pe o le watoso mai le vaenga ia mene. Ia o te manatu o te mana o alofia kama ia. Le mene le so nga pina le faare manatu o le sunga ia ale. Le faare ia fanua ia te mana o lava te whamarama mai le tunu se wala whaingofie.
wa o le tūlanga le o le manamana le Maota Samoa Viiga le tuapit pe tini rope sa o pe se ai whasao mai. Le whapea o le mātou manamana le iai o whanua ia le maro leo whaatau atu nei tangata whina le mai sawai po mai tua mo ne lato whanua no nofo ai awanga venga whaonga whanau i le vai tele ma nure ia o le na a whaatau no whanua na mai le maro mai whanua le maro a umalono totongi ona li liu lo whanua na i whalenga nu ia au ai nei mawhai ona to e whaatau atu sesi talu ai ona o le whaatau ngō fia to le maro. Ia anō mai tanga te tele tupe mai whaatau ma toe atu toe whaatau fui na le whai pisnisi ai. O le mātou nā malama. Au te rei noa la po le le anga le nā whaatunanganga. E pui ei tātou whanua. E wana na sau ala sainga, ave kua ka oka lea inga, ave, e me fore mea, wa loa manga o sainga inga. E nā sisi whaamanga te whaamana wa avea nā mea pe fōringa me se mele anga le nā mea. Ale matua mana ia le whaatunanganga. Ale whionga te siri mo le HRPP. E se wheta to whanua. Sau nora whionga le hiro. Whaftaia, taia o si. E maalia ia le teimi na unga ai, ale lau vai atu i whanua le mara unga le palimia. Ia whia me. E wha mali tali e whia me whapene li mo whia me. Ma kuskusi le uru. O te lo eo wha mai whia me, mo le anga le uru. Leanga le uru. O le mea sawa na o ye, o leanga le uru. O whanua nei to le forma. E mo kua lava lo mātou na matainga karasainga o whanguangi. Nanga mako vai kele. E man tō voi na vai tele a le nuo Samoa atonga ave uma whakau e se uma whangua. E whakau i whanga hoi le ngai. Ni kaua lenga whai. Ave leo whanga len koe whakau koe maua e loa e se amangi. Mai lona maro se amangi ave uma loa. Le nuo atoa. Me sa fai ko ai aso ha pega o marco nga mele e kurkuri mai ale ole mele kupu ya ale o manga fa ka fa mo kupi wala o ngo fa ngo kupu ku fa la ko e ke le yang fa ngo le la o manga ko fa ka mo fa ka le kau mo runga ma to ta fa no le na mai e mai le kau mo lalo ele ko ka eka ta sanga la ma to no nga vi ai ma o ye le pe vai le ma o nge ko mo ko fa ma ko menga ele e ngu ngai a me se an ma to no se ko ya el ma ko o le ma ko ka piso le lan ko mai ngai ko su e ka le ngo fa ma ko ke mi ngai nga mai fa alisi la mata mai vai lo ma kai ma ko alo le to ave ta sanga pe ma fa yo fa tau fa tau le tanga te lana fa longa ko ka ek to se lo ngai no i ngoa ai fa tu ma wa fa langa nu walo no winga mai le fa free hold e toi fa tau foi ka kai kai mingi e koi foi fa vai kele le menga i momo o le sengu o le langa fo kusa lo mangu e kwa oi le langa mai lo le tau mo fi o le mai mo ko la ka ka e kai ngi vai kele kai mingi o over se la wa fi o sia o se la li mo suru wa ele kwa ka e kai kas pa pena foi kwa mua mangu ngi ka ka mar kaulang Alena mai langa le mfanga fo ai fu fongo malo e tau na se tupe stong le langa mai lo ka ko fi ale ma mai matai ma se umi tongi atuai ona le no fo matai no o fu ole kulanga o ye inga ye e kusi ale ngor matai le o kusi lang ka e ka le mo na inga man fa na ma tongi o fanua le e wa ye te mama sinama lang fa o fongo ale e le venko va ka wesi alo ka o fio mo wai ma el numo to fa won o to fa mo tu ma to no le la ngi vai kele ke mi ele pisa ma to o le va ma ko fe me ngi mo kele pisa la fo o mo ka li el ma ko u le mele au la va ngi fa free holding ko ngi ko ku fa o mi sa lo to fa no ni au ai mo fo ko fa ka o ka ye fa no ni ai o le ko ya ve se fa ngo ngo mo ben ma ye el ma no ngau ko ngai ko fa won mela ngale kupungi al mele ngau ngau yali e va ko yele ngu ele samo nene ka ko ngu fi fa ka welo ngu ale manga o ye ko fa ka sela wa fe ka ka ya ave man people fa free hold e mo ye kupi ale me mongi nga ole me mongi nga le wo su e kupi i mengi
au fangua nga vaku fangua nga o kanga kwa mua ma puipa nga kanga ka vai keli le ye nga la o den kal sanga la ko le lo po fe au inu o kupuru ela ki fangua ko ave umal malo le weste ki fangua le lan kal sanga ko fa fo i mai fangua i fe kau o fie fai tanga tongi kai fie su kau sanga e ko mai fangua o le nga fai le malo fanua ele fai le malo fangongi o kalsanga ele kalsanga mai va ku fa free hold fanua e ko fa ko mo la ko kupi le ai na watu fanua e toi no foi e tanga tam fa na wa fio angani ka le makai ko le mangingo ye inga ngala ki fa fonga e wo le vang palmenge i vai kele le ai mas makai mi ngola un fa pe a wo le fonga opposition ai sea na o ke lo fa lo ngu makaka ma o kal ko ngola mai le malo ka o kar fe ngai kong ia ko wale wai ku sa pele free hold ala u fa mau ila lo pepa fa mau o fa ngola ko ngira le pule mlang fa ngau e u mangi o langa o ila le pule mlang fa ngau fa ngola le pule mlang fa ngau ai le mfala ko fa ka ila le pule ses na ole mai special condition le mal tau o fi ko fa fo i mai fa ngole le langa fa ngo mo fa ka mo o fa ngol malo e ling fa ngo e se la ma fa ngo e ma ko fa sa ga fa ngo ma ko ma fangua ia le wo kai rusa la wafe o kai ol bela ye le ma ko kai mingi o lo se la lima su wafe ko kai ale na va kul ma ko ngul ka ko ngofi ko kai ia le o ku langa langa ngal fa festa yo ma to malo le me wo ye kai mingi ai ala ngau ale le mele ia ngofo fa ka mo si i dunga ka o fangua ngi i tangata ni ia ma wo san ku pekele ha ale mea nga va ku fangua ke le fa ka wo nga ka isi nga va ku foi ma kai o tonu mo le fio le nga tonu na fa ile cha pipi fangua ele va ku ngofo ko fa ka wo se fangua nga va ku ka sanga mai ali fa puli o le ngi me ngofo ma kai o mu fa ngo wa o ke le fangua wa vis le ko fa foi mai ye nga ye ne yo tulanga le ma fa ro kale ko o me foi le pisa ale ma ko paki kasi ma ko kala mo kala ko le pele ai ei me va pena foi ya ke mingaila o le wa pe fodinga mai pe wa fai de campaign ko inga i dungo dembia i fa ko singa ko ia de la ko mu wa ka kau ko foi ko fai la ko fai nga parok langa ke dole de ese se nga mela fai danga ke ka wa mai na nga finga le fa pi lo ia fa lo ia finga de o le mele mo mama ya arkari ia de ona maka upu ele ma fai yo ele lei mo tanga uma meda de mana ya o le ngangal fesidi da o finga hero ia mana nai tanga awa aku ngai lunga so le wa pe ya li wa le angal me nga fai ko fai nga maro ya fa pelo si mai di mo o fieme sai ki mi ngai fongu lo ngawinga na on ko au fo le loko ya ko la kula de ko la diskula ngale ka ko kupe ia de ko kongi ia ka kai mai faia esu ia poangi la pesa poangi mesa se ko fenga malo le wa alu de milionga le wa alu le dua de ko kausanga ale ai ma se me o kupu mai ale finga ofisi le finga ka siri de na ngalenga ele me e adu ngai ele uma le ma po kalame na ngai me la rasa ngai de fefi au ke fe aku ro finga le hero wa va ai je me fa pe o le adu o kupe ai de mana lama po le ar ka unga ngai me o le afa va le ya le ku se ke mi o le me kongo le ka fa va le sa ngoro finga le hero fa se nga me ia man to foi ale mari le matanga ma le mai ko mo ke o ko ro faile so ngo mengi me ka forensic audit malea au pisa me ka kia ala langa la ko support si wo wifi le chapipi ia pero sa ora ngalu hole ia o sa lu fa sa mo hole na ngalu fa fo ai le fat ma le hat e le met palang ma le fa sa sa vidi le mela mata nga le mela mari male mal me voi makanga o le fa si pe ko le la si sa ma to wa o le si male sa maka lu sa le masfu o le lima sa la waf le o million
ai le sanga lo faia nei ma se me o faia a le me pit sino nga le na wang sa ngola wo fo la ngai wow ele ai se fata nanga I lalo tono le parlement e se min skapo oi e fai el mele nga o su to sili le malo ya il lalo fa vai le lan ko fi le su le o fai le kale le miska o fe sa aveni coupe ale wa mo se fa kanga mai oili ele su ko sili ko fai mengi a ko fo no fe me fa mai al me nga pour le malo o shot e o ko vai le o ko vai le me la lenga ko fe o le mea la le ka soli fa vai le ko soli fa vai e le mafai le sa ngo ngingo la wo fo male mo ma la mo ki mala mo la male e tasi ya le me ri poki ya ile ku ko si dingal palmene sa mo e le ri poki se min ska pos palmia e ri poki sa o palmene sa mo mai fati no nga wenga nei nga o ku si di en fe on fo ele fa ko ngo se eu al palmia ni pengo fa ko ya le lo ko ngelo sa ngo mangingo ko al palmia o se ko langa le am kwa fa polinga ya ma fa o ale o ma kusi o ele fa msinonga ave se ele presidente ai le ma fai kwale ma fai la lo le la ka o le mo ka ko kun mo ka inga uma wala se fudu o yulai le fai le pidi mele el kusi nga ave pe kal fe ngai le wo mai le fa la mai para ni mai fa faile e faile le fa msinonga la se fulu leo o you like wa so ko le la mo ke kun mo ka al me piko sidi onga le mele le fonga le wala fa palmi e pour le malo ele pour le malo ele pour le malo man ko le so ngo mangingo la vale le so ko sidi e fa tinonga la ngaluenga e ka ngua ko lo se complaint e ka ngua ko lo fa se fa mo le su el mele le mo ka ko o ai mai mele pe o va ku fa ko ngol fa msinonga po a mai le se va tonunga mai le se su nga mo lo le leo ko nga yo lo ki o te mi ala mai se me man fa msinonga e su ko siri o ka un su el mele o le wingi ni morianga o sis ele nga oi po ko pe fa ngase failo le la e si dia ko ma o ka ko lo fa kalile le so ko si o le fa kali po o afea se kai mi eva ko wai se fa ko ngo fam sinong fa pe o le bo ye mo ria nga le ofisa le on ka ka nga o ia pe fa nga se eva ko lo failo o ele me fa ngo fo le o ki ka fa pe ko me ko fa so le ele o go po la me so pe fa la mo ka no au ye me se ko lo o lo ave mo ria a wale me fa so suenga pe le se mo ria nga lu si le fia se ilonga bo fa mo ria nga o stangat kwa fa so ele ke o mai mo so ya o le ko vo le se mo ria nga ka pe al mele ko nga ya o ka kam hiki le ngi va ken e o mai le so ele so suenga o fa le ala ai se ya le fa ma nginga ele ai se mo ria nga le se mo ria nga e o mai le so wakasi le me ke le lava to le forma kasi le me ke le fa fitai le tu o le o vala mai ka kai ma lama tanga ni men ile e mama le ala manginya me sa ko inga ngai ya un fa le ya mo wai le ko vai ya ke le masa salon o le afia le kula le o le ya ma ko pisa ma kai mingi wo ko pal mingi o langa e ma ko sui un kwa file mu wale kula a file mu la na winga la le fam tala le fayet na lu nga lo kika ku sa mal mele ku pia ka ele ma fanga so ta fa ele se morianga e o merkem ni ele se morianga e ka va pe fa le mo nga malo kalwa ele ma fa yon fa se forensic audit pa le ngi morianga ma le ngi fam kala nga wo fa pe bo ngi me wo fa nga se ai se lang vo le sa fa ya morianga ka nyumo le chapipi a ser ka finga luenga sel fa morianga fa maroro a maroro ko la pena ele per ka mingi le mo la cose ai o fa ko ese palmi e oi ka lo fa e melang o al mela le total no ni
wa ka nga fo milion ale su mo ala ko su mi sky anyway mo ka nga fo ale ka ko ki lo ke lo me pi o ye fa e mo kingo ia mal fa la Maro, ia o te noa o si me umane mo umana matata noa ma le fionga le pinare le taite sidi. E le nganga fia ma le nganga whaftai i o telefisio mea le mo mwhini whatato tata noa. Ia, leo whai manino le whawhonga le atu no. A o te talia pēr le sau noanga le fionga taite sidi. Pe whatasi, wharua, whatonu, whawha, sau pēr to le fua, sau pēr langa o le tāua. Ia, mana malama, ma ia mana malama. I le sa idunga irsunga ia savea idunga mato poka la me nepo. Ia le umiana fai al mato vaenga e to puka kun makayo. Ia. Ele li foi fala longo e mo eso nga kamai. So ma malama me sere o tu. Ia. Awa o le se ne ko fi o isa fam talanga fa o maka ko karmo. Ya le o ki nga o fati nga talinga le mele e tala fule pisai. Fam talanga ta su tal noif. O al ma ho fa fule pape amu ia ne tangat. Amu ia. O pe ia ka fule le la e sa ngi e lo e o ko longa ai. O la le o ko ma ma. Wa. Ko fa in pa nga. La o yer ko nga mangu pa la le ko fa sim pa nga. Me ko nga le yer nga maloli ngi. E o mai le ai senga lunga kasinga la ko foi. Ai al mele mai ir malo. Le nga ka le fa ki nga lunga al kelo kupi. La ko koi. Pa vanga wale ko ngu yas fai pia. La ko mele fai. Nga mai fai nga faalu. Fa nga le se afu nga lu. Ale o mai kilo fo me ai kala. Ale le ko fa mangingo fa fiet palming. O kokongia ko pela nga makokongia e kala. Ala e ko mau e o meleso. Ko mau e. Ai le nga le ko ko sa loko i mea. Nga luenga makinga ele wala tunu. Ele se afu nga lu. O ko le pe fie wa lo e kala. Ale se nga luenga foi. Ale ka ko fa fita. O aku o ka penga le me mo le chapi pi me umala nga le ko fa ma. Maso nga fa. Ai, pamani. Ia, awal fasili le sau nei. O la me e muso e fasai talafu. Ia, la muso e fasai talafu. E o ki ka uma me e ame mai rei talafu. Ia, o le mo malama foi de. O malama foi de tuno. Sau no mai. Ale se me ke fiu fa malama. O fainga fa vai ai ang fai mai le chapi pi e fai no nga tupe. Fai ati na e meu. O le wo ko la ko mun muri ai. Na ke le ko sui. Ko foi le la ko le men, o le va ola mangu ele tunu. Tau no mai nei pa le mio fiki ko ki kanyi ka malo. Rampuka. Ila na fa fitai ya Samoa, malan fa malo ya Samoa. E tamo fainga lo na malo, te le tau sanga matulanga maurungo ye. Wa ofo ka malo. A hu mai ngai le ATP, Asia Development Bank. Le au le policy ngo mai ngai fai fa kai Samoa. E kulanga e Samoa markelo ko Pasifika. Ma le valu tau sanga por sifu tau sanga taduai. E o mai le so. Le ola ko mo mawinga le ki nga e Samoa. La foi le fa mo Samoa, la me mo Samoa. Sau so song. Ongo le fa nga tupi. Ma la ko credit reaching. Ma le to ngoi tala. Fa pe nga fa tupi la. Por kulanga le. Le mela le fa vai fa ko vai fu le. Il GDP, il coupe mau ala tunu. Lenga kailea. O lenga seki ale chapipi ko ngingo e kalafu. Inga ia awa ngi sidi ya kule lusu sene malchala. O mau mai. Amol moli. E o esera le chapipi, o le afero rua ile e kalafu nga ile. E fu kasi lua senge ile malchala. Le ma wala lo. Ele kai o lunga me ka nga kai. O fenga fa vai nga fa ka ki wa ese mo le fiscal strategy. Ia ka ke musu ngangu aku so fa nga kala ia fa ko fo. Ia le la va ko mo fenga fa vai. Ka un fai e fenga o ta la fu mo meni. Pe am ta no pe. Ia
e oi kongu pe o kavale fonga le ko fa alu lako ai le fe mas kai vole alu fa pe mai le kamol penkle ko mai luma mala ku sai vai le va ngol penkle wo mai ne ai mas me fa pena oi e talo tu le mai vole cha pipi e le ai ka lafu le malongi se konga fenga lu o le o mako fa longo ngo o le o fai mai ka lafu konga fenga lu shot e oi o kala nga le wo le nga kai le o le wa apa i kupe pe o kupe le ICC accident compensation ale le wo le vanga fa puko le chapipi mo fa la ko nga o le mga le mo ya le nga ka le wo ko masu milion mai o mai so swangi la ko pakik si e konga fenga lu ngal malo le nga langa la wo fo yo anga me ko kupe ka le ko mai ko fa ila ko ko ale o fa lo ko fi mo e loan mo yenga se si lo su milion shot ese vai le o tu pena fa putu le chapipi mo kai fa kamal me ngaring fa ku meni ale la wo kom fa ka fi sa ngo le o sa uli se minska lau mai le ngawole al valele ai le kilo la ele fie se lau milion a fa se lau milion le vai le o se lau le ngawole valele ai fie ku pele mo me ku disi kausa kai no mako yai lima se lau milion o fe la le alu mai milion ai le alu mon manguio ka kala keli la o fe fa ko anga au fe fa le lo ala fe ku lisi ho tao ka ka yo kas e me fa la ka ri malo e tau ave malo ia le tana au le manguio ka kala keli ai mo se tanga ta fe wa fa la ve me mo fa pa se maula ma o le simia anga mai le vale le ka ku ka no inga le tau pi mo ka wo mo kai mi wo ma ko ngi le kala ai se ko ka fi sa mo le ngi shilengi o le mea mongi lava mal fa mau e kai me mau e kasi la so le ngi shile lua malanga ngi sa mo ko ye ki mau le milion le so kas oi e mangi le va ya so o lima milion al kupe mau le ngi shile mai sa mo lava la ku e se vai le me ngai le ma malama e ke le fuanga la le kupe le ki kilo le ka la fuma ngaule e kilo le kupe la ke le mo mai bon mo le sa o so kam le chai e kilo e la le vai nga la tele mo man wi ola tunu ato wa en fem ki pe malo le le ka la fem ko ha el malo ai le man wi ola ko ako ma wo le ka so gi ma pa se mo ke ko ngi ya ngi sile ya yu lai se kai mo ngi ma si wala ko nga ma o ma o ngo le fa ka le un fa psi ngo ho le e wo ko le lo po fe wo ye ai o pase senga le kule mengi e le se pase se le afa yu sila le one way na fe mon kupu kala yu sila le no vinga o lu afa dim se kala yu sila wo o fa fe lima fe le return le kai mingi la fo ko on masinga ni on mela gale ka ko o se la mai me ai le ma fa la le fia se la milion ai ma uyela ko ko bela ngai le mam lama se le vai el tangata ele o lo mal lama mo vai mau ele ma uyela kele e vai pu mo o meli ai pu mo o meli e nga mai le ka o file wafu le ko fai vai kele e fai pidi yon al coupe e sa me con la con un fai fu el maro senga le wafu ai fai nga le ngal ko kele ko ma uye sa mo le nga ilu mo ko mise sa mo ngi mo mai mau ngi mo ai mau o mai ka o film le vale le ali paka al kala nga ma ko tananga pi fe mi kayu ko kala fa di la ma le fa ko mala vale fo wala ko na mu le fa ese ele fai ngo me le ko fa le vale en ka pungi ma ko o le safety sa ngale mu ne la vai e o mai vai nga to le fo mai nu ya le ya fia ka ta no tele ana i tu ku la ngai ya fa tai fo i wal fa lo lava malo ya e fa mawina le nga fifia ma nga fa tai le wai un tato fa tatananga mo le toi le nga fifia i lo fiongal hero ya le mai alo tata tanwanga ya na senda to le pepalia ya e bad news ya ya Sharon ya le wa umatu no pitola au no fiongal te mai tai Maota ya uma foi ma fa tatananga mo le fiongal le hero Mahalo, whakataitere la wawhionga hero.
le li faipule o le fionga le li faipule o le itumalofa le atatolu tai lava mo tatou faatatanoaga nei aso manai a pe a e sau ia matua tele le malamalama foʻi o le mamalo le atunuu e faafogafoga foʻi lo siʻufofoga e faamalamalamaina o mataupu taupu a ia taufanua o te matuaʻi moʻi ma le faamaoni lau saunoaga lea i le faipule le o ale le agana ou toititi a ou lave ai foʻi ia e na iai asa tagata na sau i faamai te auaua e gaua i lou tupe e leini ana fanua le malo ia e faataitele mo le faamalamalamaina o le mamalo o le atunuu ia foʻi tulaga ua malamalama foʻi tele o mataupu tauia ina ia galelei le atua ia tatou talo pea po o afea le aso o le au mai ai le iʻuga o le faamasinoga a le alii fai faamasino pio ia mo o lua ma le afioga taʻitaʻisili tatou talia pea ma tatou faatuatua pea i le atua na te faitaulia uma lava ia lagona ia o loto foʻi ma finagalo o le toʻatele o tagata ia manuia foʻi faigā malōloga lenei poe lau afioga le hiro faletua ma le aiga alii tatou toe feiloaʻi foʻi le avai aso o le tatou polokalame pe apule alofa le atua e moli ai lou soifua ma so matou ona e faasoifua mai le malo le atunuu ma tatou taumamai ai ia ia le faititia foʻi le gaga faafetai mo le avanoa tāua tele le ua matuai o matou talitonu ai le tāua o le tatou polokalama lenei ia le gata o maua tamataʻitaʻi ia o le matou vaega faapufai atoa moli mai le faafetai le vaega faapufai atoa o le toʻatele a le faalogologo ma o latou hoi e maia manatu me hoi le agaolea e poloka pea latou tonu le palemene pe ona tou faafofoga mai ai e kausawa kuloga i ka ko sui poloka mai le fontalai le ia ai faafetai o lea la o mai la tou me le mfengo fa leo la tou tonu e lea la ua mai fafoingi mo koe ma faaaogā inga i tatou polokalama nei e vatu ai le atotoaga tele o mataupu nei o le lava ka mamalama se faamamalama le atunuu e fiua la tou taofi tonu ia leo mo tatou avanoa ai tua nei faafetai e te olua le loto tele tatou polokalama ma o le mea moni o matua faatupulaʻia le afaʻi o le tatou o i latou faalogologo mai mo mai faafetai o le tele foʻi o mea e tupu nei ma falauiloa ma mea uma lava ia o le tatou polokalama nai foʻi na isi vaega mai na melepone mai tutuila e amerika o mai nei e taʻua ia o matou o sui o le maota viiga foʻi ia i latou faafetai tele ia e te olualua polokalama faafetai foʻi le fioga e atuala tauiliili ma le tamaitaʻi a salā ia ma i latou o loʻi nei le tatou vaega mai melepone ia nena faatasi mai ananafi i le tatou faamoemoe nei ia moli atu faafetai tele ia ai mai se lava ona ua uma le saunoa le tamataʻitaʻi ia le toe o foʻi kasilia se faaputalaga e moli toe le gaga faafetai tele ia e mai se te olua to le afoa ma inuu ma le tatou mafutaga le maota Samoa Viiga le atua ia i soasoani le patino lava mo maua masi tamataʻitaʻi ia o le upu a le tusi e kou te faia mea sili ia e faia le atua mea sili mo outou ia e tapaamanuia o lua ma le tatou polokalama ia ma sui uma mai lava i mauga tetele seʻi i mauga iti ma le loaloa ma le paia o le tatou mafutaga ai tupupuna oo ma tinā ma tamamatutua ia ai sila le atua i mea uma i faatumu le tou ese ma le aofoaʻi ona le tou loto i le tatou finauga o loo fai nei ma foi le atalia mai ia ma nai panau ina ma le tatou mafutaga inai australia ia faafetai tele lava le faamalosi au mai ma le agalelei mai e tele lava ia mea o lea tatou tuvavaai tatou savaliga o iai nei a mo foi mafeloaʻiga ma le tamaitaʻi a savalinoa ia lo sili talu ai ia la hoi lo tele ai o se tema lo tu elan faamoemoe ona e tele ia pepa la e tausu e mai saʻili mai e faamautu ai le ele o solomuli foʻi ia e le mafai ona tu ia ai faafetai ia o talitono ia lea ia Samoa e le o talanoa i le umi ona tuu o le mafaiʻuga o le faamasinoga ia
Ale fai mai lo ia lo por vai aso le wa le wa umal fono al palmin. Ia te ima to o le ho to fa sala mal fongo fai le solo. Foi o ele ai la. Lo nga ho misil vai aso le. O kalko. Ia ole mele ia. Se ele to vale ta to le tunu se tulo. Ma ni la. Ele vai. E ho ia te o to mta to umana. Ale ta to te lo. Ta to te lo mta to walo lo fa ia. Ele sanga tu o ni me ai le mai. E o te le to pole foi polato nga sa usa wai. E wa pe sa tato ia ai uile ia tato talo se i tato no sai fa ole me ka un fa ke kele ole on sa ia fa tu fu pele on sa ia lava ma fa tu ele tu ni me ia alo fa ia le tu al tato maftanga ia fa pe le ole man malos man manuia ta fi mala le tato sa valinga vola mtanga ni masina ia manuia tele le tato fa fonga ia tato por kalame fa va mtiuti manuia ni va yaso ia soifoia faafetai lava soifoia soifoia toi 5 minute ona tani o ni tulai vai sini au se tania tato po kalame na man hero tato po le tato litione ia malo lava faatasi mai toi lava tato telefon mai atanoa tato tau mama ai fo ile ni po ai mai se pese nai tau faala mai ai fo ile malo le atunu Samoa ile polonga na fua ile atua papa le puna vai olamo Samoa peheta pipi Natalio pua puanga ile taufa afuluina le maao Sofia faiva oletai tuila epa malie malo wa malie o afa afetai no soi fua tautua mo Samoa uelo alo atau sanga o e ole toi utai ya upufa yo Samoa maile amatanga e wila va inifita uava e manua ile no foa mama upea olango ole va awa ole atuana teta itaina eilo alava ole tauta ipoto ia solo uloa etawi maile langi lo uso ifua tautua le heita pipi aloia yo faiva fatamali wa emasani ya ilava ia tasio le loto mafaamu amua peale atua ole a upengana ete taua I ole taua omoli atule faafetai iminisita Maota ele taufa ailo aina awa engangana ongaluenga tele atina ese wa manuia Samoa watuma
loto tautinga Samoa tula imai Se itato tali sapai Manuia oio lima awale melea Aevi ia ile matai Kau finanga lo faatau sala ya mali este ito ese usila sila Lehe tabi pie tau tairo tatousa Lehe tabi alo ia yo faiva Ia fata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Mafaa mua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Le hei tapipi Alo ia yo faiva Ia fata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Mafaa mua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Tasiri minute ua te ai nei le itulai vai sini au se talia. Ia moli whaaftai ma le whaamalo le sunga ia kolisi le ota. Ia moli tato musika ma tango fie. Ia peo no tau whaafonga mai ai le itulao le fiafi. Malo fo I le to whaasausaunga ta maa tina mātua. Ia mes fo I le mawalu ngō Samoa. Oe olo mafuta mai tato pokalame le itula. Ia ele o momoe lava fo I ia tai whauar fast. O lea lava e whiala mi fo I tai whaua la uli. Ia o ke ofo, ki nganga vai mai o koe po ngai vi o vai. Po lea waku ngei lal po ngai vi o vai o lea. O lea nganga whaalo ano I whaafeilo ai fo I le. Ata noa te sa. Le ata noa te sa, le wa mafuta mai. Ma lo lava le soifua manuia. Ma lo fo I le soifua maua. Ia ma lo le ono sai ata noa te sa. Talofa. Anu. Oi. Le wa pat ata noa. Oi o mau mai. Oi. O mau mai. Le mo mai lo wata a le mo mai lo sifo. Ia, o le men. Ia le faktai fo le ia va no tatu to e fe lo ia. Le fo I tu la o le fiafi no tu le fo il po. Ia ai wila vai le ia olo o tau fai tu lava ia wasta tu so te inga ma tango fie. Le fo I vaenga o le fiafi. Wa mai fo I tapu inga o le nei aso ia ma tatu per tonu. Ia le tu le nei o le tatu la lo lang. Au le tulai o le ia Amerika ma isi atunu ia ke lola sta pena masau ni ko ia le lato ko I asosai le aso ataya ia ole bi inga pe I le Atua ia I lona lofa mana le dei ia le o a mo vai pele no ia tato te ke lo ia pe ku mo le tato por kalame Patalo fatu la I nai o tātou kama o tina mātua ia o lo tātou poipea I alo whaiwa fo I le porkalame le nei e fiafi ia wan fo I le tu ina tu fo ia o saunoanga taitasi o pinangalo taitasi ia e pei on maua mai e nei tu nao le fiafi le ngata o le sunga ia tu le epa ia o le talenga ia molio ia o le sui fo'i o le piti sau I tātou atunu ia le ngata lea o le talenga ia le pule ia le whailau tusi o le whailau tusi o le vanga whapufai le HRPP ia e mese fo'i I so staffa lavo le nei langi o lo maua mai ele polkalame ia e whatalo patu I le nei vaenga o le kafi soifua le lei soifua manui ai no uva pena foi la opción to le po I le nei tula I tu la o le po
Malo lava le soifua ia ma le langi e mama. Mo foi ne va no tātou tapa iai. Malo sau noa lau wafionga le atata noa te sa. Ia o e ke mga o ke vidi aku le fukusi lau wafionga le atata noa te sa. Ai o le sa kau fa sa o kule me le a le ke vai kuai le o sa o le mai. Me fa sa o mai pe fa ya ke eu ko le. Ya. Le o mo mai le wata. Ya. Ya ale se me ya. Le lau toi vidi atu left to si le e kiria mai ai lau si fonga. Ni le fiesta no mai ai toi vili le melia. E moi. Ya le lau toi tam pai tasi le atata no te sa. Mau pe le on sa i manu tamama tina matua ia mo no fo ya le tato e ke alo se furu dua i sa mo fa de tonu ro de ya ale la te ko ki mai ya ala ya le mo wat Ya malo. ya le ya o de nganga mo dunga e fa ya uma sui le tamai tai mota ya me se foi ia tamam tina matua tato maftanga usum tu fa fini ya lewa mato baba ia tu do sa nafi e failo foi tato me arofa ya e finale ia tato ba ia tu do sa mai ya me se foi de le fionga ile teresa sa me nafi ya mato ba ia tu wa piwa per internet le makaukia le sa anga le atesa ya a mese o le latu tapo inga tama matina matua ile le final le fatu nganga le tato siva Samoa ya le manino foi le fa fonga maro le tunu o le tato pokalame e lango le vanga fai e a mioton ya manino le lo fa manga ya o le lan tato le lango le fasa o le makuanga oi, anga sala, sot wha vai, sot kura fongo, e wha asai dunga moto Samoa. Le na mato vai atu nei dunga mato senga. O whatu ai nu, i o le le sunga i Savea, i dunga mato tustusi. Ia na whaia lea, na pisa e leo si nei uso, tini uswa, pisa lava man mato senga. Ia ai ona wa mama ai atu le awhina le sunga Savea. Piwa ngai mai le tunu i le Maota sa movi i ngole tua. Wa fiu foi fa longa ia ngapelo. Le la sa fa ya tu mafrenga. Ia tu do le ia si so fa salau ia. Tu fai mali tu fai vai. Ia tia ui e o me fa pia. Ia e lo ala va ta notesa. La foi so fa salau ia pe fiu tato. Ia e o me fa pene. Ia le fu wa sa. O ta fia wa sa foi lunga de dunga de tata poka le pau me te poli ai te wa te si fa nga me ngoa si e kami mai ya pe tu langa na mo ye 25 time ya sa no fionga le tata no te sa pa ya to le fole we me le sa pule we ya uya e moni le le sa no nga ai fo ya mo yo ole na ye le fe fine ma nei le sa no nga ai fo ya mo yo tu langa le o le kako ke finga wa ku issues ye le tu ai o fa le nga mai fuala ye tanga te lo va ku le por kalam ile o po se dilo o la fionga o le sunga ya no o i o tanga te uma po ile o le tau pai tala no i le me tonu ma le me sa ia ai o i ma kwa fai mai kala ai fai mai ya kala o le kako ke lo mai pepelo o longa la kako ke lo le leia le ila ngal pawan me le fai o kam fai faleang ia le tangata o me la te fa no ya wi wan manga ia le me ka ko mai ka ko finga ulungo isu la ko e fa mai la ko le sa o le malo la yo e a ko e la le malo la yo e lang ai mo ka ko foi e ka ko finga ko ko le me ka ko ke lo le me sa wa a pe mai soli fa vai soli kula fongo ai fai pe o la ka menga ka mai ya oi na o longo winga la wa fai el fam sinonga le fam sinonga ia le tulanga ele sa o ma le fa mau
Le ma foi no pe atu. Ele a soli fa vai ko le kula fo. Ana fa nga. Ele ala si me kwa ko le menga. Lono wing o mea o mai fai. E soli fa vai soli kula fo. Ma dia na. Le ko ina le na sa ngo mai e soli fa vai soli kula fo. Ai fa nga pe. O nga ko ngwane fa vai il fi ngwane fa ngi. Ma nei ana ia ta u le sa no ngai fo ia. Amulio o le fia pinde. Le va pe mai mulio. Ia a foi o le finga wa kuile ile a foi le soli fa vai mo le soli kula ma mea uma o lo muli mai ia e o lo le kusala e ko alunga ka mai ki ho nga fa ile ka pi ka mai o pai tino pe o le menga ka ke ma hu pau ile a foi ile mele ka ke ma hu pau ye o le ka wa kule le ka fa ye ku fa kala kule me sa o me mo ana foi awa o le tonu ngata fa pe alu o e a foi a pe la wa o e a foi lango le nai tu o la o e a le na feita bia pule to tas ale foi na tinga wa ku ka ko ile cooling ile le sa o me ye fa instead of coming back fa pe la ngai le sa o la ko ma kulanga le fa pe al me le sa oi o solo se nga kale ko le fo ya ma o in u ya ma o ka ngo ya ma tu langa o le mela nga le ke le fa le to wa le nga fo me nge e o e saulo ngi loka fa kali ko le wala nga ko ngam wala nga ko ngam oi e la ko ya nga i fa be pe ai manga oi e fa fe mai e sau ngi ya ma mela nga le fikau ia mai e fi ngau pe i de mea sa o male mea mo wan mele ye e ka ko mai upu pepelo upu le sa upu le mo ia ka fa pero ia ko mai ro i sa mo ko va ai mela na le fikau i male ka pe ngai me tonu na le sa no ia ia mo lio oile ile a fi nei me tonu na le sa no ia wa ko fa le mela o fa fe mel na o lang me esteia e ta iole o le vai fa o pai de ale fast lang o le ma ko ki finga wa ma ko e me ma ko ki roi le pe kau le kala fe ngai o se me le ka ko fai ai miss o la to ta iole ta to tunu ai o me ko ile ta iole ka ko le ka ko ki roi e a ko ile sa o le fa ma ongi il fing ila okay and ela se me la ka ku kalmo ko la ka ku ar para be la verdade la ka ku kalangoa ku lo i me sa o se ale pa mai pa ka kalila o ku ke mi ko ke mai Australia ko ke mai sila malo se sia pe kulanga na to le fo le te fai tu ia ui ile le fetau o le mele fai nei ale fa la verdade o mai nei la ka le te ko ki kilo e menga o te sila wa fa sila fa msino o la le angole o le tala to le po le fai la le angole tala en lu le fai of course e le se me le ia le fa mai fa ka yo ko mai loa ia e lo fa steine le o fo yo kui fa sing le la fai ko ko sanga a ko ngo ko sa mo ale le fa mau ngia se me le fa mau ngia se me o le un fa msinua e fa lau ngi la so o kuso yo na pa pena po le afiongo po ile ya tu mon ile me fo den sa we a ka fo ta fo ai uma ele ia mas fa mau ni ele po ki man pe fiero i o stadi ele se fa mau ni lo no winga na mele e a fo e fai fa matala wan menga mo wan mele a fo ile ele se fa mau ningo me e tau talai ale manga ka ofia ia o to malanga mai na ai le se fa mau ni se la tu la yo sei pa po na ko le foi man i se tu langa fo o ia ta tu fina un ale o ia te mi nei to le fo mai no ia pio tu langa dan mat senga le fe mai
sa sela foi atanua di siva nafi ia pele al matua mama ia tu ia nga fa malua va peo o kanga atanua al mako senga mako ai e ia la komenga mo kai se vai pe ko kusala sela ngo si vai ia o situ langa fina de ia wa lo fa si uso ia sabea ia ol mato senga ali mako i wale mafai sa veo kadi facility ol mato senga ia ngai waila nga o mai ia tia uma fa so mai foi yo va sa kamale le ia le makanga va ku le de ia o fa pia e fa pia kai ia se kanga kai lava sko fa mas fa ko kanga ia e pangai bisa mafafinga ni kanga kai le bisa palua ia le ai pa wale tu danga fina le ai e fo la va ai ia le mai fina ia sa ia manatu ole manai ia le fina unga le na fai nei ia mafai na malama tangata ia malama le tangata wana ia se me fa pe wana ia se ma le fulia fa mai ia takta fualo malama le fa fonga ina umai le pisa le to ia foi se pisa ma se feloto le ngai wa le fa mai ia la to loto lenga ia laudi ia la sto va ai me u fa ia laudi ya e mana ia mo to ainga pe mana ia mo e mana fa na mo lu mana ia Samoa ele mana o mai pisi ni se laudi ia wasau mai u ka fanga laudi ya ele nei mo oto merena tato fi na u fa tangata ta mai tato tangata e a oina le se sa mo e o se pu se matua tato fi na langa mele le fai nei laudi mo le fasa o le fa ve vesio le tunu ia ai fai ela to nga fa pena yo mela na leo tato lo nei ia leo tato va ai le mata tio me io o lisia ia afa pe le mo sasina ele le uma mo nu o Samoa ele le uma mo nu o Samoa a le nganga ile ia final le fionga ia te sili a wa nei peita to te pe me ia ha wa i me sinu nei pe wa o pu le to tele o tangata ono tupe ia wo nei tangata moni no fo tafanga le mena nei le mamma wa si sila tu de pa ono fa taina me fila te fie mai la woni fa sa la le mai dunga i ia le mea tato bava ai foi ma tato tiro ia mo lewa amata na fai fo taua lewa amata na fai fo ia au pelo ia mal mena na mai tanga tanu ngol pokalame e tau su e tu intanga mo la to wa intanga to amata na fuli le tunu le la bar le tunu fa longo i tala pe pelo ma report pelo ia me mon ia mal fa maoni le tala no ai tato ia le no ai tu lava sa o ma me sa tala no le fiong te sili tano tato wola le matanga i le soli fa va so tu la fono ma na ia le fasilina fia tu la fasala la so si le fia fa opunga le soli fa vai o le soli tu la fono la so lo ai matanga fasala la de vinga o le soli fa vai soli tu la fono ia no tanga ta valea e le malama tatano mela lea o te ta waila tu o tanga ta valea e le malama ia ele malam le pu soli fa vai soli tu la fon ia na paun mena wata vai ni pese me ula ele fainga al mato senga al sunga sa vea pese me ula vinale i finale e karango mai fuwa wa malam tangata na me pero la le ia ole portaun unga na ole pata tunanga ni afiafi ala ngang fa malone na tatanoa malo lava le angre dei patu tuina lava oi le mamano le tunu ona lava se mei nei ia le faina su atu te mai tai Maota ia pena foi ia au nei ia ale ia lo afionga e fai masuia nei tamaha matina matua fa tai foi nei to ina to mafuta ia ia se le ni na atu foi o tu atu fa popolta to ipu ia moro si la fia ia e torus fun male di ma fer tupe le lo avel tato i va fe male fionga te sili male fionga le hero ia le wali ma fe le wa avele le lima ferto ina wala fa mai ya so ki le fa so ya fa ta ya to le fo wa ya ngol va kwa ami ye tu urona ao ya ku ma le au ko inga va ku le la lo lang kusi sa ye e fa le por kalam
Ya, le la we o le umana ave ia na moli mai te le la vale fa tai ia pe fe ona isa no po i lunga por kala me le fie nei ai mo toi mo moli atu ia le a fa tai te le lava ia ale afionga i le te sili le sunga atu le epa sai le mali le ngoi ia tu sai foi ia male a fe foi o ia isina me alofa a o le o mouni la tongi male a taringa ya la le pule ai no muli tele mai ia le a fo ia le pastai ola le saka o kilo o me lo ko inga ave lo mo ia la kulo ko me fai ko a ia le lo ko sa fo lo e wale il me na ma ko ai fo yo na pu le tato ma tanga le fine ia o le sili ia ma le whawhetai, ia ona o le amana, ia mai foi, ia o le sunga ia tui le epa, ia ma le tōwha ia le pule, ia tusai foi, ia ma whainga mea lofa, awa o te taua uia o whainga mea lofa na iai le aso na naku. Ia le punto whaawau nei, ia o le apionga ia tui le epa, ia ma le sunga ia tōwha ia le pule, o le tuai le whawhetai tele lava, ia i latou malava o le pasenga o le Maota o Viiga, Maota Samoa Viiga o le Atua, ia pe ona iai, ia whainga mea lofa i le aso ana nafi. Ia Atua i fo i male aso, ia i le wha moe, ia e pe ona iai i umanuia mea le aise mea na wha le tonu, koe pawalea e iai le, wa uia te utole po, e iai le hawheta la, lena tu le taringa ia le pule le aso na nafi mai se tasi o le mau ai la ia swafa ai na sa tu le tofa ia le pule o ke wakula ia la o umona fa o popo ile sulfi tu afele na ave mo sulfi tu afele va se la ule na ave mo ia wa ngalo la ia te o le pisili ia le pule ia e le swafa ia o la una na watu le se vendil na ile aso na nafi e whaktai lea ua mau ia le ko ina mai ia ta le stupe na mai nei le sona na ki le no tano vatu i lunga o le messenger ia inga ia sila fia ia ua ko i le whaala ula wino tato mea lofa to le forma ai no ia i le aso ana nafi e whaktai tele lawa i le tato tunu ia i le whasoani fo i le wha moe o le HRPP ma le pulenga o le HRPP ia awa fo ia le tau mawhainga lava ia o le te tūwha te singa ia awa lava le whina wina ia o le ami o tonu ia e te tonu o le vaenga whakupawhai le HRPP i Samoa nei o le atu le whakupawhai tele e mese o tina mtama ia o tupu mai o le tātou o tunu, ia o le tua matausi, ia e le ngasta i le nā o le lau tele o le vānga whaapai le HRPP. Wha mā lo lava ia le whaapatai, ia i lo tau alofa tūnoa, ma lo alofa tūna i tū lai, ia e pe ona iai i le wha moe moe o le HRPP, le na pai ngā tau sala online i le aso ana nafi. I le sa wha ua winga le FPP nei sunga ia tu epa tai lava to le po ia ono tu dano le na e sa ufia watu e po se fa tai ia mal mako siva la le nga ia le aso na ia le fa o mai ngi se va mai pera la lusu ka la li tet no mai ki ngai wa la ki ke la manga o kupi yo va que ya sei se isha solmiba yaso sa ka va pe ya se vidia ko le foi mas se do sukala ya malole sa no i lo fionga i le ata no te sa fa fonga fo i le malo le atunu o isunga i fa fianga ngam faltua ya me se fo yo tamama tina matua o le la veloa o tupu mai o le atunu o esa au i le tatou wha moe i lau saunoanga ia au te pore o le alama o uma o na wha mau i suafa ia o si tamalna ia o le tau wha ia Fatialofa, Pouvi, Fatialofa, ia malona falitua
ia se iuli fale ula fatia lofa e papa au e Wellington e New Zealand ia alto ina lai Samoa ia wafio faatali mai ia la wafio nga ia nana lo e loa ile ava ela na feta na mo tato posiba awa umalava ona so tai mai ia ona opa anga mo Samoa Viiga le Atua ia la na vai fi tu si lalo ile tato le tio ia lato le lato ma au ia le lava wa uma ona o laulauina o lato suafa ia se tasi fo ile si afe nana e fai mai ai ia o le afe mai ile o le tuangane na o le tamaita i o prices langi aien ia e lana i o i melepone ia na wa isi ona tuangane ia vai fo ile le afe tala ia fatasi ai fo i male afe lua se lau ale a fionga i lea sa atu i lau fionga le ata noa te sa mai New Zealand ia lilo fotu manu ma le faletua ia baby ia o lea lava wa uma na manino uma na mea uma i lea ai lava masisene o pa u i le tatou whaasaralaunga e se i manala wa fionga le ata noa na e tele o maua mai ia lea wa uma na whamanino uma pa u lava le tala e le whaititia le nganga whaatai la wa fionga i le ata noa te sa ia o le whaamaupopo mai fo i o le tatou i tū i lai Samoa ai me se fo i lai o walo mo le whaatinoino o le tatou tausala ia ia lea li e ui ai la le i mana ia mai tatou tausala wa pe mai fo i le internet o le mo te fia matamata mamatou sisiva atu ia ua anu e ui lea ia o le Viiga i whaafo i le Atua ona o le tamao ainga ma le loto alofa sa mai i le tatou au ainga ia umfai e ona tatou tu fatasia se le ni la poa ia pe o la tau mai tau atu i fala potopotonga ia pe ia o tatou wa le top fa mai e nga mo ni kamano on makongu ai wi le ata mo te sa ia ona va ia tu le taimi le la fa solo le afo le sfulu lua ia te o tauina ia lo fa atu fo i maava atu ia ona o le tele lava fo i o tatou malo ma le tatou ma le kele fo i o fesili tole afo ia le afo i watu ai ina na o atu ia la ia i tatou wasolua ia to e fai ai fo i nisi tatou tala tele te alo fina ngalo ia uma ia tatou tala fo ma tatou tau mama ai le ne yaso ia fa tai anu ia o le tatou anga ia to loi tatou tala fo ia i le nei foi tula o le po tatou talafou o le nei o fiafi au ina tu le lango mai a miti efforts mo na alo i melepone i Australia Paula Banks masina le Burton i Christchurch i New Zealand ma pafangu le ala misa i melepone i Australia i e tautonu voi i o taunu umalmanuia le whainga malanga ia pafangu le ala misa i melepone i Australia ia e whamese atu foi ia i tulanga na iai le tau whainga malanga ia e tulai mai ei se pale tonu i se tasi fo i o alo ia e te tonu ala wha maafana whanapea ia le anganga o le Atua e lausunga pangu le ala misa ia to ai male ai ngali ia e tusai fo ia male wala upa ia le Atua ia ai o tātou tarafou le nei fiafi wa tapa ai na nei le presidente o le asosia fo mai a Samoa le Samoa Medical Association a Samoa i le fionga ia tau le usu mai tapu titi la mese le opisa o le komisia le aupainga luenga le malo le PSC ina ia tutusia i lalo le ofo le malo le utala noa mai ai i te tongi a launi matu uma moa le to konkarate o miliona to mai i te whaia to mai Samoa saunoa tau le tapai te opo tusia mai le komisia le tonu malo ia mai moni ma na uma miliona mai le PSC o le a whaia ma whātau ni uma le PSC mea o le a maadie uma iai nei o le tulanga o iai o mea sa maadie uma iai i le lima i le fiti te tanga taluai o le a whaia awa o isi fo mai e o mai lava i te taimi nei o roa tu mantea i o lato tongi sa iai i le lima i le fiti te tanga taluai o isi ate ni mole te ka tau le lea i sumai o te iti te o wha o poponga i kontorate o po mai o roa
whaapenga luengai na le tu mau I whale mai I Samoa o le mau matau te pulu I leona te pulu pasene I o lātou o taimu. Le whaamaunia mai le tamai te sui pule whaatoni le kampani zango lea sa le whaatoni le Ina ya Maria Miki Hanta. Ole ana kuku kea o lele la ko wa lele a mata mai whaleolo anga I pango matoi po I mai ai o le asolua na te nei na amatai whai ngā malanga le Samoa Airways mai whangali I peita ai na sa ai mo atu e le pule o le Samoa Airways na whaalea ngai ai se whani o se tasi o ana wa lele o atu malunga na whaadia o le talo e ama le Samoa Airways I le lua mai aso tanu ai e le o saunga le mu whangali o na e le o iai o lo o iai patu le no whanga e tūlau e le iai whana o lo o iai se pou umi lava o e whaalawe nai ia le taunu mai o le tūlau e ele ai me se ai o angai o te tau o na angai kia uma sao no le taitai o le whaamalolo na mo tai o lo ke mana le mo tolu to tama o le tuangai tu le ngoi o lo yai bi poti engineer o le malapa ne le fangli o lo pa li ai e pu tele le malapa ne le e le sa o le mu me o le feo ai o ba le e feo lo lava nisi o tangata na manlua ina woso se pasi na malanga I se pasi o tukulele ai le taina le vangu le taia o le aso tona I le aso ana mafi e feo lolo na manua vai malima ma kua mai le afia I ngokua o le pasi ina ua ngawi sa no fwai ina ua tupu ia le whana verave na ta ua e se moli mau sa ia I tonu I le ano kwanga I le taimi o le whana verave e fōninga mai o le moi o le ave pasi I tunga o le foi uli na tifai o le pasi I tua ma lua tuai lava so se piki aku o lo paka I tua ma le awala ma taria mai ai loa ia le pasi ma le pasi ma pape ai o na tu ia le pasi ai manu I lona langona e ono la vevea ma madiri wai tangata I le paala velave sao no le ave taavali o le van na fia na iai se whale tonu o lana taavali lea na se mai ai mai ve awala ta ia ta tuua lea taavale mo se teimi pupu la vapitai e toi fo iane ua matua I masofa lana taavale wala vea I le pasi e whiololo lava I la tau na whaatoktope atu I whala mai matotua matoe te mai ai tua I le aso lava ana mafi ta ai o fa mauni mai le minister ma o mtiute ma o le sui pale mia ko le tuana io sempre con il pasio o leva o no ko sauni ia lana matanga wenga e fa pipi ma fa o nga loa le masini a fa ata o pusa o loa e tau mai I le wafu peitai e le tau mai le a fa ata o pusa o loa o le container x-ray unit lea e wha moe e wha tuina ma fausia I le wafu I matau tutai. O ke topo le tausanga taruai na pasi ai e le pāle mene ia le wha tauina o lea wha ata pusa o loa. Ma sa iai ia le manatu e taunu mai lea pusa I le masina te nei o Iuni a lea wo mai I le masina o Iunai e te tawai o na taunu mai lea masini ai le I wha ngai o ia lava le fale e wha atuai. O lea wha atuai o whai tio inai ia le malo ona o le wha mua o ta upu e wha mautino ngai le toi wha fale ina mai o fuala au ma vai la au wha saina I te tonu o Samoa ai meise o le tele o isi e wha sa o na au mai ai sao mai lava ona o le tuai ona wha pipi ma le wha ngai o ia o lea I tu ai ngā masini I te tonu o Samoa nei. Nai tala nā utu pātasia, a wāre whakonga mai le tātou o tunu, ia manuia te leina lava, ia pūpanga o lo tutoi, ia me se ai, ia le anga iatu le teimi o pai ngā mālu ronga o le nei a whiawhi,
pa man le fo ile tu ile lu sui fe au manga we ngai le so tai au ia ai fa so fo ia o le nei vai ngore fiafi Ma lo whaafitai tele la wafionga le ata noa le tele sa Crichton mo tātou talafou. Longo whaatutuila le whaafonga anga le mamalua le atunu au e saunoa i me o tupu le atupu tau tupu mai si o tātou tofi o Samoa. Ia tau iaina i anga le leile atua pule tele maua lo soifua ma lo ina. Ia tātou te mafu taipea. Ia wale longo puia li ina le mamalua le atunu. Ia me lo atu fo i fai ngā malolongo le nei po maua se fai ngā malolonga fi le mui la wafionga le ata noa. Ia me se fo i le faletua ma le ai ngā lii. Tātou toi wheiloa e fo i le tātou porkalame i le aso lua. Pe apu le lofa le atua i momoli atu i ailo so i fua ma so mātou wola. Ia o se tala atu lea i la wafionga le ata noa te sa. Pe i se si mea e te toi fia sau noa ia au lo o maua pea lo wavanoa. Tātou whaatau whaai. ia tai a en u ai wa mai Atua o mai Samoa nei e poi vai ngau le fiafi e sa te tele tu poi mo la no pai tu ina mai e pai foi na tanto fa so e fa con mai e tanto no inicio nai telepo como pai tu fa sia ia wa poi le longo pui le ina o le tanto tu no o la pa au so se to le nei lo rang ile nei poi vai ngau le fiafi ia famia tu foi ia le malolonga o le nei po i lau sunga anu malolonga tole po ia sunga ia mau se malolonga topi le mu i le nei po ala whai ai le lofa maleanga le rei o le atua i le aso a tae au ia e kamalulua tu po i le atunu se kule tau tamari i lau ka konga mai lafo i nu le ai ngā ai mori te le atulava lofa anga ia ele ngato lo sunga anu lo pionga tole po ia ka pena po i fa fonga mai ale tanto tunu i le nei vaenga o le fiafi tatou toe wheilua i le taea o le asolua o le vai aso nei lava ia mo le nei temi paso pa a lau pionga tole po ma lau sunga anu manuia tō whanga o le nei po paso i po ia ia mano lava le wa fa to fa mai lau pionga le atata norte sa ia e fa marua tu le wa la wa ai la u au na wa le val po sa mo ana la tala mai ia sa e ka ma fa sa u au Australia ia na ngana tasi e manuia fa nga marlong ia fa tu tau po wo tato le fiona tesa ia e se yo tu taia o se da fo mo se le le final ia ona pa tu foi le se e tau mawhai se mai inu le whiunga le te sa ia e whaasoi fuia mo nei po so i fuia tanoa ia o le tātou po kalamina mo le neia fiafi le mamano sa tātou atunuu malo lava whaafitai le lango mai whaafitai foi mo le tāpua inga whaafitai mo tau whaamanuianga ai mai se foi o tau finangano whaalia mawai foi manatu nei le tātou po kalame tātou toi whilo ai foi le aso lua pe apura lofa le atua i momoli atu i aile tau soifua whaafitai lava i lunga le YouTube whaapea fo i le Facebook ia e meise le tapua inga mātua i Maota Malawa ma le lave loa o Samoa o e o loo whaafonga mai tauia ina ia maua se whai ngā mālolonga file mui le nei po maua fo i se miti le lei ia e manui ai fo i whai ngā mālolonga le po ia aua le mawhauwhau leita wa e le mwhai ai o na moe ia ai mawhauwhau i le alofa whai pea o le atua tātou te momoe whaatasi le nei pō ia tātou tālo sia ia le whai ngā malolonga le mamalo le atunuu tātou toi ala whai tai au o mua a o fōringa pea i tātou i le lii a whai fo e se tala wa le tau tamali i Samoa i lau whaafonga mai whale le whale o le atua lau finangalo i mangalo ai le au nanga le Maota Samoa Viiga o le atua a ia manuia lava le nei po Samoa whaasoifua ia. Olha.
songai momoa. Sia ya keriso le sinile ole nei mafutanga atama matine talabo e poto mai fa le mama